อุ้ยด่านนี้ไม่เจอนาน
มาสวัสดีครับไม่ Sound ได้ resumed. Microphone DE activated. 21ครับถูกต้องครับ มาถูกทางแล้ว 20เลยเราต้องรักษาสิทธิ์เราพี่ เราต้องเช็คสิทธิ์เรา อ๋อ อันนี้ไม่มีใครเต้นนะ ปีสเพลด่านมันๆนะลืมไอ้นี่วะ เจ็ตเมนว่ะ
มาครับมาสวัสดีครับผมเปิดเสียงเลยแล้วกันขออนุญาต Spicy game, interesting game, exciting. แต่มันยังมีเสียงเพลงอยู่เลย Freeze for ส DFM. วัสดีครับเกมวันนี้หนูโล่งมากส่งงานเครียดๆไปหมดแล้วเหลือเราสอบไฟนอลอย่างเดียวครับวันนี้นะครับขอบคุณครับขอให้เป็นวันที่ดีครับผมขอบคุณนะครับนำเสนอข้าวหมูแดงหมูกรอบโอ้โหพี่กินอันนี้ไปดิข้าวเหนียวไก่ย่างดีดิวะ เอ้ยไม่มีน้ำอัดลมกินแล้วไม่สดชื่นเลยมาแล้ว been written. One more, they go down to lower, and that's where you don't want to be because it's a full string of games moving forward from that point on. So, DFM, let's see what they've got starting things off. Yeah, starting off on the attacking side as well, which they haven't fared too much, but you flip it to the defenses, and they're one of the strongest teams at the moment with all the games that they've played, so it does make things quite cool for me to see. Well, if they can get the lion share rounds on their attacking side, make that defensive side a little bit easier, because you come in towards this veto as well, the map veto as well as the actual agent veto, and you should have that prep ready in what's going to be a bit of an A walkout ป for ระสาทกลาง DFM. เลยเฮ้ย GE should recognize this pretty early as well, because they got technically 5 in mid if you consider Crystal at the top of nest. Kind of somewhat here that interceptor, so instantly the screen มา up ไว there, จัด just ที gonna อี set camp, ครบ set 5 แล้วอะ camp บอ on มยัง site. ไม่วางเลย 5 versus 5s, it's going to get scrappy. As soon as the smokes go down, Well, everyone Ui. coming back up, but there goes the pop flash. Set up He สวยอยู่ wants นะ blood. It's gonna be Odd. Patman to find 2 trades, and เรียบร้อย Crystal เลย as well เหลือพี่ take ซี one คนเดียว more down with him. Seth's สถาน the การณ์สิ้น only หวัง one left, and he was สถานการณ์ all สิ้ the น way down สถาน middle. การณ์ สิ้นหวังเลย So much time. อันนี้ it's คือ not แบบ even no planted for him, hope mate. There's just no no way hope that he's for going to be able to DFM get in towards this one and find it. โอ้โห Just going to get taken out ที by เดียโคตรสวย Batman เมื่อกี้ for the สตัน 3k ซ้ายแปดปาด in พร้อ the มออ pistol. ก ผมว่า Global จะ Esports, email they will get เมาแปดหาย that 3 pistol round very importantly Full because clean if ครับ you think GE Quack about the Zeta game too, they were a bit absent in those pistols, Oh, yeah, sure. and they still come out on top in the end. So you think if they're able to accumulate a couple of freebies on the back of the pistols as แบบนี้แบ well, บ the things should be looking pretty good for them. โอ้โห Again, these ของ sort ส of แกน rounds อะ too. คือเดดแมนหมดเลยตรงเนี้ย Not 3 คน really DG ป่ะ much นี่ that you need to think DG แล้ว about ครับ when ผม it's just a full 5 versus 5 ผั on ด the เม่น site. ยิง Free อย่างนี้ entry เครื่องติด into it for DFM. Cess on the Astra always ช่วงนี้ you would ผัด expect เม่น it's แบบ going to อัน be นี้ด้วยดิ lurking around, or if it's not him, expect it เครื่ to อง be EV ด้วย Kaide. So we'll see how แร those งจัด things sort of แรง change จัดแรงยาว throughout the course of this map. เฮ้ย Definitely something to keep our eyes on. เฮ้ยทำมานี่หว่า Again, GE not one of those teams that you want to แสดงว่า lose momentum เขาได้ยิน against. เสียง F but นั่นน่ะพวก One นัก other แข่ง thing อะ that I have been wondering about is this ให้ไป double วัดมุมส control, แปมอะ the Astra Omen specifically. Yeah, instead of opting for the Viper.
Bit of a different look to it for sure. If you didn't have the veto, right, I would definitely say there's no reason not to have the Viper. But they go for a little bit of a different style with Frost saying veto is kind of the best agent in the game right now when a Yoru exists. So it's a bit ambitious. Don't get me wrong. Speaking of the veto, cheeky plant here potentially. เราไม่ได้วาง เน้นมาเมื่อกี้ เป็นเรื่องเลย Down on ค the ม ground. More kills coming เฮ้ย through. จี Yep. Not much else that really. Well, Cess, interesting little journey up mid doors. Well, I mean, a caller, right? He's just going to be lurking around everywhere. These sort of rounds, just look for some little impact that you can do. If you got the plant, it would have been nice for Yatska. You got Patman, who is technically nearing out onto the from the shadows, but you have Autumn, who would be the quote money man, แอบ right? เจอ The แอส hunter ตามอง in หลัง this เลย one นะ with the outlaw. รู้กันอย่าง Go for นี้ as many kills as he possibly can. Because we have seen a lot of great impact lately on having an ult go into the bonus round, having an ult go into the 4th round in the half as well. You know, having Raze ults as priorities, for example, have been awesome. Although when Yudotan's in the server, they don't exist. So first round's done and dusted. Buy-up time for DFM. And now we get to see what this map actually looks like for them, right? First time, gonna be playing it in Kickoff. Not having a veto go there just yet. Pretty much just simple happenings all throughout for now. Flawless though, that's definitely going to be something that continues to snowball up for GE. Yep. They did, of course, see the Outlaw as well, so a bit of a priority on getting out the full shields into this round. Akame going to be down onto just the regens, so hopefully he's not going to be the first one going somewhere. But for May to fall first, that is not the player that you would want to see for DFM, who, by the way, he was kind of by his lonesome self on that กู lurk. ทำมิ่งนะ That's a bit of an มี interesting one ใคร for แดดเดิน DFM ต่อหรือ there. เปล่า As Patman will also take that full space towards the B window. This is a good read for Global Esports currently. Yeah, pretty much in control of the พอ whole โยกกลับหรือว่า map, ใครแดดอะไร the ได้ whole นะ pacing of how things have been going. Yeah, and I'm looking at this veto util around the site too, mate. Look at the chokehold at the mid doors. It'll keep you occupied for a bit. You've got bailout strategies as well. The กู crosscuts, ทำมิ่งจริง even Autumn, TP to get on back. You got these ปัญ double หา TPs คือ for a reason that you can Patman get a นั่นแห little ละ bit dancy around the server. As แคทแมนคือ Kaide คีย์แมนเลยวินนี้ starts to get a little bit cheeky with things, pushing to กู where ว the นโฮหรือ defenders เปล่าครั buy บ guns. ดูว่าจะรอบคอบหรือเปล่า However, Patman. One position you definitely wouldn't expect. He's got the Guardian, of course, but he's still going to make it sing. จบ And he also just got tagged up by Akame, so knows that there's another soldier here, but it is a 2 versus 5. The only way this round gets lost for Global is if they give freebies to DFM here. Certainly not what you want to have, but User joined your channel. unfortunate circumstances. You're down to 10 seconds, and 10 seconds left. It's a save. Or to maybe try it anyway. it's a prey that you can hold onto the gun, to be honest with you. Scans, pepper down, and finished off. Flawless bonus round for Global โบ Esports. นัสพอเลทเดี๋ยวนี้เขา so โหด clean กัน with ขนาดนี้ everything that goes through. โบนัส They เขาก็ already ไม่ kinda ให้ knew หรอ where he May would be, hay so gì vậy? dumping the utility Yeah. back there. It's, for me, it's very interesting that coming in towards your buy round as well, when you know that there's the snipers and the guardians in the mix and stuff, you should have the gun advantage, you got your util advantage that you go for more of a bit of a passive default, right? You're not going for an actual split anywhere, figuring out where this utility is going to be, because we're already seeing Yudotan move a lot of this Sentinel util around the map. We're going to have to see massive conditioning approaches User come forward disconnected from your that channel. for DFM, every แปม single แค่ round, เลย they เส้น are ดำนิด going เดียว to นะ feel ว่า like they have to clear so much util. They have to put in จดอันนี้จดเลย figure out where จดเลย the จดเลย opponents are playing อันนี้ from. ไม่ต้องจดนะอันนี้ For Javi, อันนี้ไม่จดใช่ไหม อันนี้ไม่จด he's ไม่ playing จ to ด the grave. That's จดตอน not ยิงพอนะ good of him. ยิงทะลุ อุ้ย Not fantastic, but you User know, joined your channel. decent Hello. poke nonetheless. Oh, Enough Batman. information for the rest of the ผม team ไม่ to ได้ just เก่งแบบนั้น rendezvous พื่อน back to the โอ้ย side, Batman. hunt down the โอ้ย final kills. Heyo! เอ็ดปะเนี่ย บอกแล้วว่าเครื่อง what it is, EV it ครับ says คนนี้ he's วันเนี้ย lurking เครื่อง again. EV โอ้โหยิงให้เป๊ปเปเลยคิดถึงนี่ว่ะ ใช่ นี่จบแบบนี้โทรศัพท์ดังเลยนะ At some point, says revealing himself at the end. Liếc cặp. There goes อ๋อ Patman, แฟนโทรตาม the predator on the server. I mean, we saw the damage he was able to do on the Waylay the other day on Bind as well, right? We know that he is absolutely hungry on this global esports roster. อ้ามคืนนี้ว่างเหรอ Maybe you would say a point to Ah. prove ขอความช่วยเหลือหน่อยคืนนี้ and a grudge yeah. match down the Good. line if ดี๋ยว you're able จ to บแล้วเดี๋ยว continue บ in อก on this middle จบ round เนี่ย as เราจะ well. คุยกัน
ดีเมื่อกี้กูไฟดับเลยมาช้าเลย For 4 rounds in a row for Global Esports, now wondering on DFM's side, when do we get to see DFM play? Currently now 11 kills, by the way. It's like 3-2 split. A lot of noise up towards cave though. Yeah, you gotta remember, double TP availability too. Autumn can get out of dodge, so can Yudo-tan, with a little bit of a delay on the TP, of course, by nature of the agent, but they know this is a split. They're holding them out from the caves because of Patman just being here. ยิงไม่หยุดครับแพนเมน อร่อยจัด Prepared and โอ้โหยิง down ไม่ with หยุด it as well. A little my wall bang, God. a little hit here and there. That's another โท flaw ร on ศั the พท์ดัง site. แล้วพี่เล็ก That โทร doesn't- มา มีคอแล้วนะ Autumn ตอน has นี้ said it. It's too easy for you. Maybe it's too easy for GE. DFM have another Sorry, rifle call round not go เมื่อ their กี้เล็ก way. โทร Time มา to pause. เจสันโทรมาต่อ Time for Voice to Has to be. have a chat. เจนสั I น mean, I knew that DFM hadn't played Tạm áo Breezeแล้วครับ in quite the long time, but Yep. แสดงว่าเอาจัดเลยเนี่ยว่าแบบนี้รีบดูก่อน 13-0 แล้วตอนนี้ เฮ้ย ปัดเป็นยิงอ่ะ หมายถึงยิงกัน13-0 ยิง แล้ว 13-0 ไม่ใช่ อ๋อ ไม่ใช่สกอร์ 13-0 นึกว่าไม่จบเร็วจังเดี๋ยวรีบสตรีมแป๊บนึง ตามเอาปั๊บไม่เสร็จซัมติงเด้งขึ้นมาบอกโอ้โซมิดยูโซมัด How are you มาละ มิดยูโซมัด สักพักอินวีแมสเซจมาบอกโอ้ขอให้โชคดีในทีมใหม่นะ อินวีโทรมาบอกเอ้ยซีเคทตามกูกลับว่ะ แต่ตอนนี้อุด้งตะโกนบอกเอ้ยพัดเมนแบ่งกูเล่นด้วย มันอยู่คนเดียวเลย มันอยู่คนเดียวเลยกลายเป็นเอ็กซ์ตร้าเลยตอนนี้อุด้ง DFM. Now they're looking to do a lot more. best iteration yet. But definitely needing to see more. Off the timeout, though, you could assume GE might probably want to play a little bit more cautious this time. We'll see. ถ้าแบบ GE ขาด2แบบนี้ There's a คือ bit of a เจ party น mix จีนี่ revive from เมาจริงเลย DFM นะ here. Of course, May not getting a blade storm online as well would have เมาจริงเลย certainly เมา helped จริ the งเลยเนี่ย situation here. The B site though looking to be overwhelmed. มาแล้วครับ Confident to stay close, though. Still managed to find one, but down goes the rotations immediately. Crystal in with the Odin. Suppressive fire laid down. Autumn, meanwhile, moving into position just outside the skirts of this toxic screen. Yeah, the investment of the dimensional drift here might be quite nice for them as well, given the pilfering of the gun that's potential. ยิง This is a workable round for DFM. อุ้ย Close enough. Tracers do Map reveal ni ako positions, Odin, though, no? so down goes Yatska, but making immediate to trade. Hey. Still, though, Upgrade pack, everyone's already on site. They hear the spike going down. They have utilities. They kind of toy with that as well. And there goes Autumn in for it. Flash is sent out as well. Kaide is pinned down. ตาบุลเลต And there's no chance at escaping from DFM. GE will continue my to God. dominate. It's a bit of an onslaught here on the server, to be honest with you. Couple of flawlesses, the ace, 3 surviving here. You've got Cash ตี for ไม่เข้าเลยงั้น days. เหรอ DFM, they do get the plant there. They look for a couple of the challenges. A couple of those fights, you know, played singularly as well, right? When you got that toxic screen going up, you got the Odin spam coming through. Yatska tries to push a little bit deeper, but betrayed by Tracers. See it here on the replay. Crystal just immediately peppering him down. Just feels like, from a viewer's perspective at the moment, it's a lot of coordination and a lot of good early calls going Global's way. So, that buy in the last round was to just ensure that they could get a proper one here, and it's going to be backed up by a significant amount of ultimates as well. So, if there was ever for DFM to get around on the board, it would be now. นี่ไง And they start off by taking out อุดร Yudo. ธานีครับ พูดถึงหน้าดูด Quick นี่ and เหมือนกันนะ furious. เฮ้ย Still โกงไป though, needs to clear out as much as possible. Cosmic Divide comes in. ยังดูดบาซูก้าเลย Player advantage, no pit for Kaide. แต่เอาจริงแล้วมันน่าจะคล้ายๆกันนะมันก็ลอยมาเหมือนกัน Push for a bit เอ of อโปรเจกต์ไทม์ vicious Ủa,ถ้า- plays if you want ถ้าดูด to. มีดนี่โกงจัดเลยนะ ไม่ต้องกลัวเลย Keep Oi. here and there. Oi. And Crystal How will be able di- to find Oi. one. Oi. Batman having snuck up behind. Just Kaide to Whoa, work around cut. the smokes.
Tess Neo is will still cut so again, yep. far away, but there Oh. goes Kaide. A quick double, gunned down by Javi at the end. Says, you've got to go fast, mate. คุณ Where do you think he's coming from as well? Tied by the drone, revealed in the โอ้โห open. พี่ซีดกี่เปอร์เซ็นต์พี่ซีด Position อะ he's played before. Một He vàng knows it lên. all too well, and Một vàng Javi lên. will trace him right Một on the vàng. top of the box. 13-0ไหมเนี่ย Batman falls. เฮ้ยเกมไว He's first in the server, but by then damage already done. A shrouded step behind the opponents in the chaos, getting away with a double as well. A 4 versus 5 conversion at the end. ปูด้งกำลังแบบว่า Do get เดินคิว through. เลย See it here on the replay as well. Just gorgeous things to come from him. Cess again inactive in the server. It feels like currently. Calls are going a little bit problematic. The positions and lurks being read. I mean, we've got 007 for Yartska and 07 and an assist for Cess. I think Batman still hasn't died yet at all. No, just once. Just then. เดี๋ยว Continuing เดีย on บก็จะ now. เป็นจังหวะ Okay, มันก็จะเล่นจังหวะ recon เดียวอย่างนี้ a ต little ลอด bit เลย later นะ than would have liked. Still an ทำอะไรไม่ได้ opening แล้ว for ตอนเนี้ย DFM nonetheless, in with Hunter's Fury พอส as มอง well. ว่ะ Autumn trying toพอ play สมอง spoiler around the back of boxes, but May will ต้องหวัง continue พึ่งเม with วาย his แล้วแบบ hunt. เนี้ย Marked down by Dimensional Drift now โอ้โห as the combo Ui, gets lời called. Dead Manจัด Paranoia out, Unotown จ with บ the เล kill. ย เชี่ย จากเหมือนจะได้เปรียบกลายมาเป็น 3-3 Or maybe Ngộ not. chặt. Missed the window of Ngộ quá. opportunity. คงจัด ทำได้ไง Cess to feel the pressure here. It is a good angle for him. Angle that he นี้ต้องมีอย่าง should be ต่ำหนึ่ง able ครับ to find frags from. ประเทศ At ไม่ least ได้อาจ one, มี if สอง not two. หนึ่ That ง would be the best scenario Nè, nè, yet. And he hopes Song. for it. Hunker's down. Does เป็น manage to แกม find ให้ what's พีซีได้ needed. ตั้งหลัก 1v2 แต่เจ็ด now. อย่างนี้ And an ที angle แรก that's มาหรือ all เปล่า too clear. Akame lines it up Mừng hả? perfectly. Very important though for DFM เป็น to เรื่อง be in the server Đây in lên, this đây lên. game, to be present and not just fall over. So to be able to find a round there, ถือว่า good. 7-5, the best มาเกือบไว possibility. เขาเลือกกันเราที่ The A site yet again. ตาเป็นหน่อย They're ตา able เป็นหน่อย to get in. They're able to get these plants down. It's the post that's betraying them. Maybe it is just a bit of a position for Cess to not play away from the team, to be a body that is able to shoot with support is going to be Oh, wow. important as well. Oh. But you're still เป็นเท่า gotta ยัง try ไม่ได้ and break this ยังไม่ economy แย่ of นะ GE. เมื่อกี้ดูจากคำพูด And one of these rounds, Yang may especially the ding way lên the nhiều. G has been rotating across the map. This time around, though, DFM, very different approach. A slower one right บน now. เวลูกนี้เห No งาเล fights ย from เอ the เมน get-go. เล่นยากจัด Yartska pushed up through mid. GE looking for a bit of เฮ้ย control through เฮ้ย main. อุ้ย Will Ui. dispatch of autumn. พี่ซีด เนี่ย Oh, there goes a quick exchange,คนนี้ surprisingly enough. And not deep Yasuka enough to แปลกๆ reveal if 08เมื่อกี้เห็น the แว veto บ utility is ตัว completely ยิง in ของ the ทีมไม่ใช่ side. เหรอ Now they know that it's on the B ตัว side. ยิงของทีม Unotan has to get out of อุ้ย dodge. Ooh, can't Ui. find Kaide. TP took a little bit too much time. May Javi still on the May site, pha. though, looking to anchor, but there goes May with quick movement. นับสองหรือเปล่าครับ หลังมายัง นับ ไว แล้วก็มาเลย จัด Red. อ่ะ Oh, Huh? May! That's a Huh? sinker. เป็นเรื่องอย่าง What a มาก hop from บอกเลย Pat. อุ๊ยนั่นนี่นานๆเห็นเมวายยิงพลาดอย่างเงี้ย Goes เนี่ย Crystal to do some initial scouting while Pat ช่วงต้นปีที่ผ่านมาเมย์ Devin มัน invests towards ดูแบบ back B main. ไอ้นี่หน่อยนะ เออ Oh, Paranoia. Ui. Gonna miss its mark. You Ooh. expect Patman to TP up at the top. It's good Angkat. identification from อากา Akame. มิ In an individual duel ยังไง that should be สงสัยหน่อยไหม very สงสัยห capable น่อย of ไหม finding. I mean, look at the low HP in Pat. โอ้โหไม่สงสัย As ด้ soon วย as smoke dissipates. Here's the drop. โดดลงมา There เรียบ goes ร้ the อ kill ย as well. Kaide simultaneous as soon as it happens. A second achieved for DFM, looking for a bit of stability, confidence to go their way as well. It's kind of feeling like at the moment for me, when you're playing a double duelist lineup in the server on a map like Breeze, you're not just trying to dive in towards these sites as well. Yartska really has just been shut down at every turning point. เฉยเลยเมวาย A couple of them through smokes, a couple of them in the back. เอาว่ะ I was talking about that economy a little bit earlier as well นับ for สอง global นะ esports, ถ้า right? 7-5 นี่ก็ They ไม่แย่ still นะ have จริงๆนะ another purchase here. Usage once more of the ถ้า intercept up. 7-5 นะ Zap away that util in towards the mid doors. You do have not a lot of space identification in mid as well for global, so you got to look elsewhere right now. เอาว่ะเปลี่ยนจังหวะ Autumn's TP about to fade. He only has one, mind you, so when that is gone, he's either ออกสไน committed ออกสไนมาคอนแทคนี่ว่ะ or then without. ไม่น่าละเกมเลยช้าลง And he's holding in the elbow, so he is committed into this deeper line. Yeah, with an operator could be effective still. Keeping things competitive. มุม out เป็นแพท towards เป็นมันอยู่ middle ข้างบนหรือ DFM. ข้างล่างวะนะ Yeah. Not feeling safe enough to really creep on up.
Well, a minute mark on the line. You've got nil information as Crystal, so you want to use that drone, see what other space you can find, see what positions of your opponents you can garner. อุ้ย Or just to โอ้โห inform ยัง you ได้ time to โอ้โหได้ hold หนึ่ the ง position, hold the ground. โอเคแล้ว Shorty goes diving in. And there goes DFM into sight, streaming through with Hobby getting gunned down as อุ้ย well. Autumn getting กลับ set มา up ได้ with เฉ a ย slight โอ้ย flank แพท while มันยิงไป19 ตัวเลย Pyramid เฮ้ย makes use of the toxic screen, snipes them through. ดี 2 kills to his name. เป็นเล็กทำหมู6ไปเนี่ย Autumn so far away though. Has to skedaddle on over here. Operator from the flank. Perfect cosmic divide. Maybe not Patman. Takes out Cess just from behind it. And remember that flank I just spoke about? ขึ้นบนขึ้นเป็นลิมิต Have ป่ะ a ขึ้น bit เป็น of ลิ an มิตแม่งเลย idea ก็ได้ is ไหม made that this can be possible, but you're caught with the knife out. Patman getting the right timing again. ลั่น Experience is มันเหมือน worth its มันเหมือน weight ภาพเลย in รู้ป่ะ gold ใน in the Patman อะ server at the เป็น moment. ภาพแบบ Patman is showcasing that he ถ้าพูดถึ is งเคาน์ just เตอร์หนึ่งอะ reading Spirit you อะ like คลิป a สเวย์อะ damn book. อ๋อ เหมือนแบบตอนอยู่กับทีแบบเขาเรียกว่าดาราเขาเรียกว่าอะไรนะส Micro ตาร์เยอะ decisions on them. เงียบ We just gotta see ใช่ the replay พอตัวเอง again. ออกมาปุ๊บ As soon as the cosmic คนเลย divide goes down, he Yeah. manages เหมื to อนได้ step ได้ away, ไปแบบ even ได้สะสม finding ประ an สบการณ์จากตรงนั้น opportunity มา to แล้วมาใช้ step ไง on through. มัน เกมนี้ Find มั the น shot คือ on ไอ้นี่ด้วยว่ะ success. I mean, รางวัล ง่ายๆ ข เลย ขยัน happened ว่ะ the other Right. day. I ผม can't ด้วย เพราะว่า remember แพท the เมนตอนมา exact เป็น players บริ that กรร did ม it, but I พ know ยายามสเต็ป as อัพ soon ตัว as เอ the งขยัน cosmic จัดเลย divide was ทุกคนบอก deployed, someone died. แล้วพอมันข Immediately ยันจน as สุ it กงอ started ปุ๊บ to come into คนมา existence, แทน you gotta be aware of แม่ง these มัน little มีคนเดียวใน bits ส เรียบ กอ ร้อย ร์ that happen in ออกคน these ที่อื่น moments, but there's so much that'll be going through Sess's mind in that จริงไปออก situation. ดอกคนที่อื่น ใช่ Now it's going to be more of a rapid approach towards this. อุ้ย Absolute อุ้ยดูยิงดิ Shot วันนี้ทำอะไร from ก็ดีอ่ะ He's looking for even more as ข้างบนจริง well. นะมุมนี้ Shrouded มุมนี้ได้ stabs. เปรียบ Oh, This, God, this this is is his home brilliant. perch. จบไปว่างก็เลยรีโหลด เป้าแบบ Just looking Yep, for that- it. Sets up the smoke, reveals, and he holds it Oh, alsoพี่ clear น้อย with ครับ Hobby. ตัด The บทไซด์ perfect duo in tandem. Now for Yuno to finish it off. It's a flawless round yet again. What's that? 3 flawlesses we've got from them so ดี far. ไม่โคตรกลมกล่อม This is เล an ย ถ้าสกอร์สูสี outrageous ผม start ผม from ว่า Global มี Esports มี in a map 40 that I was ไม่ really ไม่ดูยั expecting more ยั from สึกะ DFM. ครับ But I แอบ also หลับหรือไง highlighted earlier, Quack. I say that the percentages that we've seen Yasuka from DFM so far หลั on บ the ยาว attacking เลย side of Kickoff have not been sufficient enough when you โอ้โหดูลาก compare ไป that to ยิ the ง defenses. เห็น They are up there on เห็น the เมย์บอก defensive กูงง side, but they are just not able to get a roll on attack to try and 5,200 lead, เลย to try and gain advantages, Song. to hold. 1,200 Global Esports are doing Hello, a Batman. very good job How are of you, bro? punishing you at choke point รี entries ฟอร์มอเล็ก and in trades. มาละคิดถึงมากตอนนี้ Evolution ส out. เตตสเตตหนึ่งพร้อมไหม Mid, quick from DFM, but what do? You smoked off. Do you meet Jason? stalled. เกมมีดีด้วยนะ Crystal. As เอ้ย Asuka นับหนึ่ง gets on the board. ไปแล้ว There are also multiple X's on the map outside across mid doors, as well as Cage. เดินไปอย่างนี้เลย เอาอะเดินแบบถอดสมองไม่ต้องคิดอะไรเยอะยัสึกะบอก Since his position is already known anyway. นี่ไง Thanks to นี่ TP, ไง it looks like we อุดม just ค pull ม off second. นี่ก็คมเหมือนกัน Akame ผม left. คือไม่ให้คุยเลยอะ Spike on his back. But at the end of the day, it is a 1 versus 3. พุทธด่านนี้ก็ดีเหมือนกันนะไอ้ We'll try เนี่ย to เวโต้อะ creep on through anyway, บางที listen for whatever วาร์ปเข้า tells ใส่ he เร็ว can. ใช่ ใส่เร็ว It's a เหมือ bit น of เล่น lady จังหวะ luck that แรก needs to ปุ๊บ come to his เอา favor ตัวเอง here. พับมานิดนึงแล้วก็ครอสคัทหนีไปได้อะ A slight Hold on, reveal Theo. onto Yudotan. The Hold cosmic on, man. divide comes up as well. Akame ไม่ได้กดเลย trying to เอากด dance แล้วด้วย around นี่ไง it, but กดแล้ว Patman'sกดแล้ว just way กดตั้งแต่ too ต้นแล้ว swift. What is he ตอน ended นี้ on เพนเมน here? ไม่กำลังแบบมั่นใจสุดๆยัดเลย 25 นะ kills. ตีเข็ดมันช้าครับผม Just at the end of the first half. 25 and ไม่ 3. ยอมดึงแบ I บ need ฟิลิปปิน someone ส์เก่งๆรวม to be ติดใจเกาหลี the stat gatherer for me. I need to ใจ know เกาหลี what is the biggest เกาหลีกำลังขาลง scoreline ด้วย in a half of Valorant. I feel like that's gotta be up there. ติดใจเกาหลีปีช่วงนี้หนักหมด Probably เลยเกาหลี wouldn't be wrong. You would think that you would know, but What are you doing? Halftime. well, I can tell you one thing for sure though. ตำแหน่งทักลุงเจสไม่นะที่ลุงเจสกลับมาเพราะไม่มีคนลงตำแหน่งลุงเจสแต่เด็ก ถ้าจะหา IGL ยาก แต่ แต่ จ ซา ริงๆ วี นะ อ่ะ แต่พอจริงๆพอพูดอย่างนี้ปุ๊บซาวีเอเคก็ทำไม่เห็นแล้วนะ อุ้ย อื้อหือ 536 โอ้ย อะไรอ่ะ Holy crap 25 คิวอ่ะเพื่อน จาก12ราวตีราวเรา2 คิว ตอนนี้แพทแม่กำลังคิดอยู่ ขอสูสีหน่อยเว้ย เก็บใส่ตีก่อน ขอท็อปแฟกหน่อยนะท็อปแฟกโอ้ดีเอ็มแย่เลยอย่างงี้ บุกก่อนด้วยนะ
ก็ดูสภาพเมย์ตอนนี้เลย ไม่มีรอยยิ้มอะเมื่อกี้ Into the attack they go. Revealing area. I mean, I gotta say it obviously, right? DFM need the pistol. That should be said. GE do like this A site. That should be said. And it is the weaker side for DFM at the moment. DFM They are pushing over towards B with 3, so they can potentially have a bit of a rapid flank, although the TP was taken from Yatska to better back up the normal อยู่ดีก็ยิงเฉย CT approach. Autumn Oh. straight shooting onto a car mate. บัณฑิตว่ะ Look at the position that G are holding on to as well. โอ้โห Pat แล้วโดน instantly แงะ gunning down Seth, hears the footsteps and calls it to the ดี team. ประเทศ Oh, ได้ Javi นะ though, ก่อน get gunned down. เฮ้ย Yatska in with เข้า the ทางหรือเปล่าอ bandit. ย่างงี้พัด กลับ เป็น มา 2-2 Yudotan still alive, however, Udon but now down. getting shut down. It's เข้าทาง just ฮะ Crystal left. โอ๊ย It เอา is ละ such a โอ้ long แล้วไหล range โผล่ classic too. Tries to อ้าว go for the wide step out. แล้วโล Manages ด้วย to take down ด้านอก Nate. ผมไปยิงคลาสสิกมาใหม่ครับ 101 Yep. HP. Singular Harry Potter here needs to sling out some good magic Wait. to be able to find this one as Kaede gets off it. What? How do you win that? ไม่ต้องยิง On หัวเลย 1 HP. วันนิดพี่ You needed that round as DFM. How? No freaking ยิงไม่ way. โดนไงเพื่อน เอ็นเมนบอกไปแล้วสถิติผม He got off the spike as well. It's a classic. วางเป้าพลาดได้ยัง 1 ไง HP against long range ghosts. โอ้แพท Replay, please. เมื่อกี้บัณฑิตยิงยังไง Wrong team. นึกถึงคำพี่เลย unbelievable Oh my god. Okay, yeah, we saw this โอ้ one. เหลือ คิด หนึ่ง ต้อมมันไป I mean คลาสสิกมาใหม่นี่หว่า Ridiculous. กีตาร์บอกยิงหน้าได้หมดแต่อย่ายิงหลัง จาก พ วั อน นั้นที่ยิงไม่โดนหมดแม็กกับวันนี้โหดเลยอะ ไอ้ยิงเฮเว่นไหม Bit of a buyout Mac. for DFM. ยิงหน้าได้เลยขออย่ายิงหลังพอ Gonna be able to ไป do สั่ง it with มา the คลาส Sheriffs สิก as พันตัว well. Tags and trades. There's the first. ไปแล้วครับอุดร But no trades to come out as May falters on the side into the crosshairs of Autumn. This is going to be a bit of a quicker one on the back of this utility if you want. But the Marshal makes you second guess a little here as Global. They don't need to overplay their hands. They don't need to waltz into a trap. เป็นการฟอร์สบายแปลกๆนะ They can really allow กล่าวจบเลยไง DFM to slip up here. คือกลับแบบเขาเรียกว่า The ซื้อไปเลย right อะ call. ไม่ถึงปืนมันแปล เอา ก แบบไม่เอาแบบไม่พลาดนะ มันดูไม่มีปืนกลเลย It's ให้ปืน tactical as กลอยู่ well. Since Cess is the only one left. มา on เช the ล same ให้ปืน side. กล อ๋อไปถึง DFM วะ Little slight bit of Okay. intel gathered เนี่ย here. มันฟอร์ส Big firefight as ปืน well. แม่งไม่หวังผล G เท่าไหร่ will just คือ have ถ้า their way with ผมคิดใน things. ใจอะ It's up ถ้า to เล่นส match ติง point เกอร์ now ต้องเล่น for the เล่น team. ได้แต่ในไซส์ไงด่านนี้ Yeah, มัน did กว้าง not think มั้ง this ทางยาว scoreline เยอะ discrepancy was what we will be seeing between GE and DFM in map 1 of the day, no matter แต่ what ตอนนี้เป็นไง map it เรีย would บร้อย have been. Because we saw how great the start to Kickoff was for DFM as well, right? ไม่ยอม Very ไม่ยอมฝึกส impressed ติง with เก the อร์ game นะ against Gen G, although we've seen some falterings there. I think in their game 28 against ตัวไปแล้ว RRQ, 28 ไปแล้ว RRQ 30 เลยไหม is always สัก going to be a 2 คิว bit of อะ a beast, but they had ก some อยัง showings แบบ on their defensive side of ก น่า อ จะ ยั เป็ ง น ขาด ติดค่าเฉ Word ลี่ยที่สูงสุดที่เคย you มีมา probably แล้ว want กัน to เนี่ย forget about the 10-2 สำหรับ half เราอะ that เพราะมัน was seen in the 15 beginning from 16 ราวจบ RRQ's อะ just demolition on that attacking side. น่าจะไม่เคยมีละ There we go anyways. See if ยิงเป็น DFM are ล้ going ม to be able to have a little bit of depth in this เหมือน map แม่งมา of เสมอเลย Breeze. As I tell you, they watch back that previous round. เหมือนเรากดแรงไว้เราแบบเจอเสมอแบบ Yeah, they'll be kicking themselves from the result Wait. there, but you Nah, probably hack. have to rewind the tape a little bit เล่นอย่างงี้แม่ง further in the series to pick น่า up จะ where ก you ด went รีพอร์ต wrong. เวลาเรากดแรงใช่ไหมแล้วจะมีไอ้ท็อปแฟกเลน่าที่แม่งยิงสัก30 ตัวจบเกม ฟิลนั้นเลย Long angles. รีพอร์ต trying ไม่ to ถูกเลย find ว่าจะแฮกหรือเสมอ shots ไป here and there with ลอง hold นี่ไง off. The มาดู Marshals ดิว่า coming วินนี้จะได้ through. ไหมแคมป์4แล้วนะ Cutting down GE B4 as they อย่าไปก่อน step on through a DFM. little bit too exposed. Courageous smoke out into, well, another smoke, but Yeah, still. a bit too ambitious from Patman there to try and force his way in with Shroud of Step and not expect that your opponents are also holding inside of the smokes. But as they all start to fade, so too the chances of GE in this round. 2 versus 4. You got the flank. The other side of the map, เนี่ย of ถ้าเป็น course, เงียบๆ being อย่างเงี้ย held ไอ้ by หนองชิม Cess. แม่งดันออกมาเช็คแล้วเมื่อวานโดน Where he แบบนี้ finds the รัว space, he will try and hold it. And with 30 seconds to ๆดัน go ไป now, ถ้ามีดีฟอลผมว่าได้อยู่ don't นะ see a way in which GE are going to be able to break into this B site. ได้ That จริง is the ๆให้จริงๆ territory. เนี้ย4-2 ถามว่าดันออกมาเช็คได้ไหมตรงหน้า B ดันได้นะ แต่ One enemy remaining. แต่ก็ดันถ้าอยาก May ดัน will จ go ริงอะ peeking, of จ course. ริงๆอย่าดีกว่า Waiting for the smoke เพื่อน to ได้ แต่ หลั ว่าง อย่าดีกว่าใช่ถ้าเพื่อนได้หลัง Here they are คือถามว่า picked มันอยู่ up. ที่วิธีการเล่นไง ถ้า A ไม่ได้ดันมา Not นี่เลือกเขาเลือก really เอา A any ดันเลย remaining เอาตัวเดียว moves ดันมา left เขา for ดันเคลียร์แล้วก็ Javi, ไม่ต้องดันแล้ว B other than to hope for kills here and there, but way too many targets on the other end.
Another round out for DFM, but มันถึงก็มีตัวห้อยไว้ตลอด Oh, เป็นกันในคน absolutely. ดันออก It มา is a massive mountain that you got to try and climb. You got to do it flawlessly. ถ้าเป็นผมดันนะผม And ดั if น you're just โดนดัน playing เอลโบด้วย percentages as ดันมัน Global รวบ Esports just wait เดิน for เรื่ the อย big alt rounds to be เขาใช้ A completely ใช้ honest A with ดัน you. มา Build them all up โอ้ and then โห break เข้า them แก๊ป down. เลย I'm talking about one of the sites around the map to absolutely overwhelm your คัดน้อยไม่เป็น opponents. ผลนะ If you want to just throw this map away for DFM as well, you can always reset from เขา a อยากจะปั้น massive, สถิติแพทเมน massive scoreline difference. Losing the close ones generally feel a little bit harder. เอาอะไรเล่งวะเนี่ย เนี่ย They're ไป gonna แล้ว go หนึ่ out ง guns blazing anyway. ไป and ถึง attempt 29 that ยัง way. ถาม The player Sick advantage, ball. the scan of 2 in towards mid, you feel incentivized as May that you'd need to find something Ooh. here. Ooh. Not just break Ooh. 2 Lang. early, Jeopardy. rewarded for ห it. ลังแตกอะดิ Still Gap might have bit gone 1 through though, so G Yeah. still looking for their opportunity into the A site. They actually นี่ไง trench on โอ้ back โหยิง นี่ไง ยิงไม่หยุดอะปั๊มส ยิงไม่ห ปั๊ ยุ ม ดเล แต ย ก onto Cess and เพื่อนไม่ได้ Akame, who have the พัดเมนบอก information, เข้าทาง just trying to hold on to the right angles, but เรียบร้อย Crystal ตั้งเราไปหมดเลย เหมาหมด out wide, and GE โอ้โห คลีน ถ้าเป็น ชี สั ต ก ว่ะ ถ้าเป็นสัก12-11นี่แพทเมนน่าจะยิงสัก40บวก บ้าจัด เกมเลยวะเนี่ย งงเลย เหมือนแม่งเล่นอยู่คนเดียวเลยตอนนี้ บ้าจัดโดน เดื ยิ อด ง จัง ลืมของเลย นี่ถ้ามี3แมปที่ แบบนี้ เผลอๆทำลายสถิติอัดปาร์ตเลยปะเนี่ยแม่ง อุ้ยไม่มี ลืม ไม่มี ด้ อ่ะ เลย 3แมปอะนะ ไม่มี แล้วถ้า2 ไม่มี แมปมันทำลายสถิติมันทำไงโคตรเวอร์เลย น่าจะเป็นเบสเพอร์ฟอร์มอนซ์เอเวอร์ เปอร์ฟอร์มอน เกินไปดูดิ อี ที่ โค สุด อี แล้ว โค ปะ ยิง เพอร์ฟอร์แมนซ์แมตช์เนี้ย น่าจะสุดแล้ว ตอนนั้นเมย์ก็เวอร์แต่ก็ไม่ขนาดนี้ปะอันนี้มันคีนเกินไง อันนี้เกมมันขาดอ่ะ ตายน้อยด้วย อืม แม่งเป็นสโมกด้วยประเด็น คือหาตัวได้ยากถ้ายิงกัน อ๋อตอนนั้นเมย์ทำไป519แต่มันหลายราวไง ตอนเมย์อ่ะ อันนี้มันราว นี่จะ ราวมันน้อยมากเลยอ่ะ นี่น่าจะเกินนะผมว่านี่น่าจะเกิน500เหมือนนะผมว่า500อ่ะเพราะเมื่อกี้ครึ่งแรกมัน500กว่าได้มาเลย น่าถึงนะ เลยเหรอแต่คิวบาเดสน่าจะโคตรเวอร์ เวอร์ เพอร์ แน่ ฟอร์ น ม อ อน น แต่ว่า แต่นี่ว่าเอฟเลคคอมแบทสกอร์น่าถึง500 ถึงผมว่าถึง ยังไงก็ถึง แล้ว เพราะว่ามัน หลั ได้ งๆมายิงอีก3 ตัวอีกเมื่อกี้ ใช่ มันมีแบบช็อตยิงเยอะอยู่อ่ะ เมย์ทำไป519เมื่อกี้มีคนบอกว่าแพทแมนทำได้516 แล้ว ตอนนี้ เกื ถึ อบ งเขาสรุปแล้วเหรอ แต่เกิน500อะ อ้าว เวอร์จัดสถิติ 516 516 ที่ยิงกู ไม่ 3 แต่ต้องอย่าลืมว่าที่516คือโอเมนนะ ไม่ได้เป็นตัวหน้าเดินไปยิงด้วย ผมรู้แล้วทำไมตอนมันดีเฟิร์สคิวน่าจะเยอะของเมย์ตอนเป็น7ตอน519 โอ้ย32 ตาย 5 เอ้ย เป็นเลยกำลังกุมหัว unbelievable ถัดมาที่อินดี้โอ้ ให้เวลาน้องหน่อยนี่ ตอนนี้ต้องให้เวลาน้องห มั น่อน ย คนละโลด้วยเอ้ยแต่แพทแมนมันก็เล่นอินนี้ได้นี่หว่า ตอนนั้นที่มาแทนเปเปอร์เล็กคือแทนในฐานะอินดี้ไง เออ แต่พอมาอันนี้ก็เป็นเฟกแล้วเนี่ย มีดูอลิสด้วย แต่หลักๆ น่าจะคอนโทรลเลอร์ป่ะเขามีไวเปอร์กับโอเมนซะส่วนใหญ่ โอ้โหเบียร์เล็ก บอกแล้วที่อยู่ทีที่มีสตาร์เยอะบางทีมันเลยเงียบๆไงออกมาตรงนี้คือแบบคนละคนเลย อยู่ตรงนี้กลายเป็นสตาร์เองเลยตอนนี้ ผมยิงคีนจัดเลย ยิงดีจริงอะนะไม่ได้อันนี้แบบ มันดูแบบ ต้องให้เขาเหมือนกันนะ ดูมันยิงดิแบบโอ้โห ดูต้องดูเป้าคือตอนเขาวางเป้าแล้วเขาอะยิงอะเนี่ย ดูดิเขาไม่ได้แบบลากอะเก็ตป่ะไม่ได้ตึ๊ดๆอะแบบค่อยๆบรรจงอะเนี่ยดูดิโอ้โห
ยิงคล้ายๆตอนหนุ่มๆเลย เฮ้ย แต่ต้องให้เขาหน่อยวันนี้ให้เขาหน่อย พี่เอ๋ยยิงเยอะกว่านี้ อืมหนุ่ ผม ม เล่น ๆ กับพี่ ถ้า เอ๋ย เล่น นี่ ACS 800อะพี่เอ๋ยยิงไป ได้อยู่ยิง 90 ประตู ยิงอย่างนี้มันไม่ได้เกินมนุษย์แต่ของพิมมี่มันไอ้นี่ แต่เพลงนี้มันเกินไปมันจิก เอ เกิ อน ถึงบอกอันนี้ยิงคล้ายๆตอนหนุ่มๆอ่ะไม่ ของพี่เอ๋ยนี่ ACS 800ยิง90 ตัวนะ นี่ถ้าเกิดช้ากว่านี้นะ บอกเลย แต่3 แม ไม่ ต ได้ ช์รวมกันนะ แอดเป็นไม่ได้เกิด จะเป็นชื่อไวเปอร์เดมอนแทน อันนี้ไฮไลท์ทีมด้วย โอ้ยดูไป เออ ยะ เมื่อกี้มัน ขึ้ ตัด มา มันตัดไฮไลท์ส่วนตัวชัดไม่ไฮไลท์ทีมเลย มีคนตัดไฮไลท์ให้เลยอ่ะ เอาไปลงเลย ดูคิวเดย์6.4 อ่ะ คิวเปอร์ราวต่อราวนี่คือ ตีได้1 ราว 2 ตัว โอ้โหโคตรบ้า รางวัลคนขยันให้เขาหน่อย โอ้โหเพิ่งเห็น เล่นไป5 ราวแต่ละคนฆ่า1อีกฝั่ง 053 คนนะตอนแรกอะ อืม หนักอย่างมาก แอบรู้สึกว่าวีโต้ก็แสบนะแบบเนี้ย มันหมายถึงมันสามารถ cross cut ตัวเองขึ้นไปมุมสูงได้อะเล่นแบบว่าไฮกราวได้ แบ เล่น บ ได้ ดิ ไฮเล่นไฮกราวได้หมดเลย แล้วด่านนี้ไฮกราวมันโกงอะเก็ตปะ บอมเอไงบอมเอบอมบีมีหมดเลยไฮกราวอะ ใช่ คือบอมบีโอเคถ้าบอมบีเป็นวีโต้บอมเอก็เป็นโอเมนเงี้ยคือเก็ตปะมันมี2 ตัวแหละ ที่ต้องระวังหมดเลยอะแสบคือด่านนี้ไฮกราว ดู แม่งแสบ ดูช่องอื่นอ่ะ ได้หลายอารมณ์อ่ะ ดูช่องผมมันได้หมดเลย New ได้วิเคราะห์ record for the highest ACS ได้ฮา in a single map ได้ดวง อ้าว ได้เจิม ได้ทุกอย่างครับนี่แหละ ข้อดีของการดูเป็นหมู่คณะ เป็นเซต จวัน DRX เนี่ยว่าไง 516 หัว DRX ว่ะ ได้สวนได้แทงสวน สงสัยวันนี้จะเร็วอ่ะโอ้แต่ว่าคู่2น่าจะไม่เร็วนี่หว่า DRX T1
ขึ้นแล้วปะ ขึ้นละในอยู่ในทูเกเตอร์ละไม่ได้มาดูตอนแรกอะแต่รู้สึกได้เลยว่าโดนเฟิร์สช็อตรัวๆเลยเนี่ยว่ะโดนแต่ละช็อตแบบเซอร์ไพรส์อยู่อะมาเล่นแบบแคบๆบ้างดีกว่า DFM บอกขอเอาคืนหน่อย จะได้หรือเปล่า พัดมันบอกไม่ใช่ปัญหา ไม่ใช่ปัญหานะโอ้แล้วดู On Yoru, แพท it's เม a นบอกว่า very เดี๋ยวจัดให้ใน popular วันนี้ approach. Nothing เว crazy เล about this comp whatsoever. Yatsiga just had a pretty horrific game on the Yoru though, so he's going to have to pick แต่อู himself ด้ง up เล่น by วีโต้ the ทุกแตกจริง bootstraps. ว่ะ I think it's Yeah. a map that they Instant have, lock you know, already been pretty familiar with, so I think DFM should be quite ดู comfortable. ดู here วิ on ธี their การ map. เล่นของวีโต้ Yeah, หน่อย the เนี่ย GE คอสคัท comp ยังไง is, อะไรอย่างเงี้ยแต่ด่านนี้ก็ is ค่อนข้าง also โกง something นะ that เร็ว is อยู่ being very much GE like at the moment. We're โร going เท to ตหลากหลายยุค be แบบนี้ seeing พี่โต้ Batman back onto the waylay. We'll ใช่ get and to see that once again. And with how he's fragging right now, I can't imagine if they was doing that on พร้อม Omen. แบบน่ากลัวอยู่เหมือน Waylay กันนะ might ผม be he might be เล่นในหอ approaching. ง่ายด้วย Oh, พี่โต้ absolutely. He's just ใช่ gonna คือ double ได้ the เล่น kills. เล่นเสร็จ He's ตัวเอง gonna go ได้ even กลับมาฮอ faster. ให้กลับ It's มา a really power ได้ถูก promising ปะล่ะยังไงก็เอาตัว game รอด for ได้ GE so far. But let's see how this plays out as we send it back to our casters. รอดูว่า Quack จะเล่น and แบบ Komodo. Thank you very much, Desk. Yeah, back ไป here เล่น with Quack ไปเล่นหน้า Komodo. ใกล้แท I นโย mean, รู้ this ยังได้ one, เลยเหมือนแบบว่าวาง DFM วาง really วาร์ need ปกลั to บ show มา up. ยิงเสร็จแล้วก็เทิร์น That's หลบนิด probably นึ a ง bit แล้ว of วา an ร์ป understatement, but if they didได้ a อยู่ bit เต่า of a มัน watch and research มี onto เวลาให้หลบ bind, perhaps, for That's GE it. against I'll do it. VaporX, this is their bind comp. They've just put Same it on thing. Pearl. So I'm wondering right now, are we getting a very rare chamber Yeah, in the 50 composition now. for GE as far as Yudotan is concerned when we've got Haven? And are they pushing Veto on every other map? I'd be very interested to see if they do opt to do that. Likewise of when Teo came to the mix last kickoff, we've got just Teo merchants. Do we right now have Yudotan as a Veto merchant? ทีฟิสตัลราวดีกว่าหน่อย Hopefully not. I don't think. I believe Yudotan is flexible enough to play other things, but right now just going on the offensive. Starting off on the Scan good side as รีโหล well. ด GE โอ้โหกลางสนามรบ immediately taking so much control over mid. รีโหลดโหดจัด Yep, they are not scared to take fights whatsoever as the chokehold is popped Lab over on at the the B moon, side. The rest of the utility as well just zapping away as the clone was sent in. Autumn on that call took his gate crash to back this up. So Yatska would very much like to find some good timing against Autumn right now, and I don't think he's going to find it. Immediate decapitation. As GE will hold player advantage. 2-0 Squeeze วะ in B. สอง Space ศูนย์ครับ 2-0 สงสัย เหรอ วันนี้ไม่ใช่วางของยาสิกะ rotations for Patman as ปูมา well. อร่อยหรือเปล่า Needed, expecting a พี่ยัดกลายเป็นพี่ยัดลู่แล้วนะนี่ ค่อนข้างวัดใจนะมุมเนี้ย Yeah, you're not seeing anything Kung niya towards ship A,มาได้ main or B, so Yeah. you're quite clear that these guys might be taking time to Yep. re-clear middle. GE is quite aware of this. Oh, As ship Yudotan is ma, prepared, red unfortunately goes Lloyd. down to Akami's Don't hit. pistol. He was very committed there. 2-3 No bailout strategy, so he's done well to find one. And you Do got to that, remember, I'll Javi make it has in pushed all the way through a main. Now Patman spots out where หลัง Kai รู้ is. ตำแหน่งสอง You don't รู้ need ตำแหน่ง a สอง two คนแล้วอ big ย่างงี้ few boots Hey, here so as happen well to as GE. Yeah, Got Lou. advantage, got this flank. They can come on through. Although, as I say that, what do I know, ไหลเข้ามา right? แล้ว Patman Oi. finding the line into the site does have a bailout scenario, พี่ but he does Ah, die. Quickly read. Javi down thankfully as well. does arrive at the right time as well, though Akami now trying to stick the spike Right, down. right. Meanwhile, GE just looking for the angles. Let's get Autumn Bien, Mala. involved in this fight as well. Pop flash right off the top. Ow. Close Ow. range though, so Akami still has a chance, but sooner rather than later, maybe running out of ammo does have the chance to reload. Still though, ไม่ยอมนะ unfortunate circumstances as Bye, Javi guys. managed to get one through his dome. กำลังคิด Yeah, it อยู่ gets ว่ามัน close จะ at ดูด the จัง end. หวะ A very วางบอ workable มเลยหรือเปล่า scenario ใช่ for ตรง Kame ส to ตัน try and piece that Yeah, one kid เหมือนกัน together. GE gifting him a couple of 1v1s in the เพราะมี mix. ดาวอยู่ Doesn't ติด get ตัว the หน้า job ดูดแบบดึงอ done, อก so มา we อะไรอย่างเงี้ continue ย where we left off for Global Esports on แต่ the เลือกจะเล่นรอ last เพื่อนไง map. Good ideas เกือบไป to เหมือนกัน begin on this map as well, right? I really have a feeling
that the game plan from Global Esports is to always on the defensive side push somewhere. They are always going to want to try and find some space in one side of the map or in the middle, and then adjust because of this double TP comp that they are running. It gives them ไอ้ such ที่อยู่หลังตรงไซด์บี flexibility ตรงที่เมื่อกี้ที่ almost ปีน be ขึ้น everywhere all at once when they need. Give คือ or ถ้าคุณ take จ่ายส like กิลไปตรง a หอ 4 โดน second, ทำลายหมดเลย 5 second window for some running. เมื่อกี้ที่มันวาง just แตบอยู่ Doing it again. Up towards A main. ไก่ตื่นเลย โอ้ย อุ้ย Clone look from cool. Autumn Ui. as well, and he does find one Dude, through the let's do it. smokes. Yep. Oh, He's playing weak side at the moment, but he can get hungry for the kills as well with the TP to get out. Do like the GE push A main as well. You recognize that it's just up against the pistols at the moment. As long as you recognize where the gaps are in your own defenses, you should be all good. That's why you can see some rotations from Crystal over towards back of spawn. Just make sure that there's no water pushes to come out. Autumn looked for a flank for a couple of seconds, so they are picking up what gaps could be coming into play. หรือต้องทำลายไปแล้ว I wonder if DFM are going to get another situation where they can try and bully their way in here, get a plant perhaps. It's สงสัยครับแอ gonna ด be เมน difficult though, you'd assume. เวลานี้ต้องมา and already quite aware. อื So ม does confirm at least just a little trickle of information. At the same time, though, got ต้องรีเพย์ Yudo, ว่ะ got Crystal right around the corner. They do get the plant. Sharpie โอ้ from Pat. คมปัดคม We'll give him ไม่หยุด that. ครับ G still feeling Ooh, comfortable. yang with the oh. go ยังไม่หยุด in for ยังไม่ the หยุด big challenge on the ไม่เคยหยุด duel. ยิง There they all go down. แอดเมนบอกขอกู้ได้ไหม จะมีอันติ Ball's แล้ว round to come out from Global ลั่น Esports ที่สุดในชีวิต in ขอกู้ได้ไหม our บอมอยู่ไหน wait for the bonus essentially after the pistol round does very narrowly go their way in the end. DFM, time to showcase what you have prepared for us on this map. You decided to pick Pearl into this veto. Yeah, they did take that previous one against Gen G as well, but that was a Gen G that wasn't looking too familiar. 13-10 at the end of the day in that series, though, from DFM. Right? Challenged a little bit. Some tape to watch to figure out how things go. It was the attacking side that they started off with the pistol into the bonus on the เออ third. เห็นป่ะอินเตอร์เซปเตอร์ตั้งหลัง Slight little giddy up from Gen G, if you remember, Yeah, but they did lose the half. บอกเลยว่าแซด So จ้า we'll have to wait and see on their weaker side ของดี of Valorant at the moment. This attacking side into a 3-stacker. Oh, มันเล่นเล่นหลายจังหวะอยู่นะ มันเล่นสกรีนเสร็จไปเล่นฮอ G เล่น wants พา to วเวอร์ prevent them ใช่ from breaking through, but แล้ว unfortunately, ส two กิล players ที่ will สาด go จ่ายมา down. เพื่อไล่คือโดน Autumn ทำ with ลาย this หมดเลย outlaw forced to แม่งเล่น reload ง่ายเลย each time. Yeah, Autumn was the one that was spotted here. I think Crystal was too, perhaps, but it's the good settle from DFM. The player ไฟแรกอัด advantage เจ็บ now. กว่าจี You feel safe as Yudo Tan that you wouldn't get flanked. So that's a duel that was very needed for Kaide. Should be an easy close here for DFM. Still got all those players up. A little bits of utility still online. Akame possibly to แบบ drone นี้เหมือน in จะนับ through. 1 ไวครับ At least with numbers advantage, but we'll see if Autumn's Outlaw can do anything. Yeah, โอ้ to finish off พลังบอ Yatska. ดทำงานรู้เลยมา Can you play a little bit of Yeah, bait line and and switch D, and draw the aggro away from Crystal, perhaps, to get on in? โอ้4-2 แอบยากครับตรงนี้ Maybe waiting for a ยาก on. สโมก ปืนเสียเปรียบด้วยดูดิ DFM though elect to hang all the way back towards main. No reason not to play from there as well when you've got some Ui. recon availabilities from Akame. You've got the nanos that are going to chip them นี่ down. เป็น You've แบบ got the, จ่ายสุดอะ the gravity well as well. เป็น impossible อ่ะ So you just got a lot of win cons here for คือแบบไม่ประ DFM. มาทเลยยอมจ่ายดีกว่า Decisions ไม่อยากเสีย from ปืนด้วย Yatska. Clearing Oh, all the way sure. out back. So quite comfortable to just look towards the spike itself. Dude. DFM listening for the tap, waiting out the utilities, kicking off the recon, instant trades, instant kills coming through from Kaide. Yeah, again, there's no reason that you should be losing those situations for DFM in that bonus round when you do get the advantages and settle on down. This composition can definitely lead into some post-plant strength, which we do need to see from DFM as well, but that is going to be provided they gain advantages into these sites. They set themselves up for the post-plants, because if GE are going to give them a lot of challenges in the early game, are they going to lose a couple of these players that do make it more difficult to try and find closing in the rounds? ยังไม่มีอันตินะแต่ละคน Very แต่ close มี to a แค่ couple เกื of อบ big ults for DFM too. Hunter's Fury, โด lockdown. นออฟหน้าเอ สวัสดี นะครับ Pushing towards the B side, elevation for Javi. ต่าง Drone's going to ping him, so that should be the freebie ult. ต่างคนต่างแต่คอนโทร Or ล if ออ they ฟอะ want it, just do due diligence and clear all your corners first.
With how far you are up, get that มีโลก lockdown ไวครับ available perhaps and get the Hunter's Fury off the plant. Or just kind of waltz on through and really Yeah, settle don't care about the orb, sure. Wow. It's เอ้า fine. กลับมารวมนี่หมด Maybe เลยเหรอ they're handing it over. โอ้โห Okay, ดำอยู่ Kami will นู่ be น the one to pick it อื up. ม Hunter's Fury to play post in this 5 versus 5. Every single member แต่ of GE แต่ going มี to be คอน coming ฟิก from the ไอ้นี่ spawn นะไอ้ side. คอนเวอร์เจนพลาด Let's convergent paths possibly set things up. Hunter's Fury deployed. โอ้โหไล่หอ A ไม่มี little ใคร bit อยู่เลย early. เศร้า Convergent เลย paths clear เหงา out เลย halls. ไม่คุ้ม We'll เลย see อัน where นี้ the light speed lands. Unfortunately, Oi, two yeah, paths yeah, definitely. yeah. That will be Ma- the goal light for everyone else from GE. Now executing onto site. The trade's coming through from Yatska. 2-1 There goes เฮ้ย Autumn เดี๋ยว as well. 2-1 Yatska วางปิด still โอ้โห alive. Gets onto the diffuser. Now it's 1v1. Hey, Autumn Tom. trying to dance around it. He gets the kill at the ยัง ไอ้ โล end. ชุ่มนะเมื่อกี้ Very, very narrowly though, however. I think that was a bit of a misplayตี perhaps มือ if แล้ว I ที was นะตั้ง to จุ่มเลย pinpoint something from Crystal there. หน้า 2 ตี versus จริง 1, เลย you เล do ขสี่ see นี่เอานิ้ว from ไหน the กด spotto from Autumn how close Yatska actually was there. You go for the tap, it looks like the call was to go for the คิดว่า half เพื่อน defuse and a ทำให้ protection, ผม but ว่า Autumn นะ was เนี่ย also caught in a จั bit งห of วะ a มันปะทะ transition เร็ that ว he doesn't have the right angle. Would have been a very เดี๋ยวให้ workable DFM scenario เอ้ย for ให้ Yatska. DFM ให้ ถื GE อว่า ก่อ อ่าน นขาดอยู่นะ ใช่ ใน DFM อะไม่มีใครอยู่ฮอลเลย Chip damage from the Hunter's Fury as well, doing a little bit here to assist for the แต่ว่าสุดท้าย squad, ก็ but at the end of the ปะทะ day, ไม่ Valorant วันนี้ played อากาเมส on ถึงกับเต้น winning ไม่ออก rounds. เยอะ And DFM วันนี้ดูเงียบ are ไปเลยนะ sorely missing โดน them ดักไปเลย currently. แคปแรกได้เต้นตอนเริ่มอยู่ Oh, they are so close. It's unfortunate. At least the alts have come online. Some of them, yeah. But how much favor do you put into lockdown มีคนละ perhaps 2 อั being น the ติ be นะ all and end all to gain you entry in towards one of the sites? Can ไม่ยิงหน่อยเหร Yatska อ similarly do the same with the dimensional drift? It is a lesser buy ดู for เหมือนการใช้ DFM สกุล in ส this กิล scenario, which อันติอะไรมันทำพัตเทิลมันดูดีอยู่นะเมื่อกี้ sets themselves Yep. up with a bit of padding on their own econ as well. It would definitely be the time in the map to have a great start to the defenses for GE. Cause some worry for DFM, even more so from what we saw from the last map. Or if you somehow come สื่ away อสาร with กัน a ดีอะ thrifty-esque round น่าจะ here as คุยเคลียร์ DFM, อยู่ maybe be able to come out with a good attacking performance. ไอ้นี่กินแมว that ต we've ลอด not เลย seen นะ yet. Hoping for at least Yatska is just eager to find a shot with this โอ้โห outlaw. กินแมว 25หมดนะแถวเนี้ย Patman still sticking Ui. around. Oh no! Ui. Crosshair placement slightly thrown off. It's just going to be go time for DFM to bully their way Oh, into the lakasตี site ส as ปิดเลย well. ว่ะ And all of the arc pressure already established. They are in. Which means it's a really sticky situation for GE. At least getting the planter down, อันติป่ะ but at the cost of Patman's life. เขามีล็อกดาวน์แก้ The ดิ drift and cosmic divide available. Everyone else Yeah. arriving soon enough up Fuck towardsเลยว่ะ flowers. They ยัง begin ไม่ to วาง push ปัก up. เลย Lockdown though. Do you go in deeper? May prevents that from happening with the off angle. Slides on up, and it's gonna be Yatska Insane. landing down the final ไม่ง่าย shot. ครับแบบนี้ Not a thrifty, but you would kind of be, you know, seeing a little argument with two of the classics, but the Yeah, Outlaw nah. doing a lot of the เสียล็ great อกดาวน์เลยแบบนี้ตาหน้าต้องสู้ใน damage ซ้ายอย่างเดียวนะ onto the Well, minor I mean, shield. but and DFM some เก่งดัน GE โผล่มากเลย members นะ there, พี่ some regens in there, ทาง and มัน some เล็กอะ 25ers ผม that ว่านะ the Outlaw does ใช้ flourish ไฟ power against. เข้าสู้ได้ Sharpies from May as well. เล็กๆเลยอย่าง Effort เงี้ย by a committee for the team of DFM to get the job done there. I was talking about a scenario that would bring a bit of stability to your economy as GE. Well, now you เมื่อ got กี้บีท Nada. มันใหญ่ไปหน่อย Now you got to play for the full save. We'll see how DFM pilots this round at least. Up Yeah. towards middle now. Focal point on that, just Yudotan. Again, no way to get out of a sticky situation as อัน GE เอ be progressing up through A main with 3. พีซีดูแล้วว่าดัง Signal for DFM to push down Art. No. นี่ไม่ใช่ Hanging โอ้โห back. ถอยมาเคลียร์เลยว่ะ Looking to take the fight against the classics. Well, Crystal has just been ditched by his teammate. Two of them, in fact, or rather maybe put himself a little bit too far forward in a bit of a miscom. Hopefully we do get that patched up a little bit later on bikes. Autumn does well to get a คลาส trade สิกแม่ there. โคตรแรง There's an opportunity for Yudotan to get a freebie on a Yatska. This is where things could get a Wait. little bit wonky, my Oh, friend. เฮ้ย Oh, โห okay. เกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบ Gets it แล้ว at อุ the ด้ง end, but Akame is still able to take ทำชั่ down วนะเมื่อ Autumn กี้ now. With the outlaw that Yudotan just picked up, what can he do? Oh, if he hung around for another split second, he would have had that line with the way that อ๋อ DFM เมื่ peek อ around กี้ the corner. ใครเดทมันตายตรงหน้าเอนี่ว่าป้อมมันเลยไม่ทำงาน Yeah, the expectation that it's going to be a Oh. bit of a Good play end เออ up มันเลย for เดินไป DFM แฟง here. ได้เฉยเลยเมื่อกี้ But that's ก็เลย not งง gonna ว่ามันมี happen. ป้อมไม่ใช่เหรอ To look towards what they previously did, they were a heavier Good side. B-side team on the จ้าเอ๋ attack. เจอเพื่อน They had 5 over there compared to เดินทาง 3 มา at ทำไม B กิ๊กมายิง with เพื่อน their นักๆ plant นะ style. โรคหลอนแล้วอันนี่ Which does inform to how
kind of want to play things, planning towards the back end. DFM continuing to peek ได้เล่น on นะเนี่ย through. เป็นเล่น Honestly, this one you're just planning ได้ not to ปื lose น any more rifles. ถ้า as ยิงได้ DFM 1นี่สู้แน่ really solidify some of that economy. Try and string together buys on buys and afford to have a couple of losses here and there because DFM are going to have to really challenge on this map if they want to try and win anything ปืนมันตก flawless ไง on the attacking side. I know it may be a bad idea to just hold this gun for Harvey on towards the next round, but มันจะ again, เสียเวลาไป see เยอะ what แล้วว่ะ damage ไม่ทัน he's ละ be able to do. Playing safe for now up around the spike. Last player The movements, barrel Mấy thằng. spotted. ยังไม่ทันละ Yeah, and that's it. เดี๋ยวด้วย พอเป็นด่านเองได้ See เริ่มได้เขียน anyone peel away, Yeah. hold on to that gun as Harvey into the next round ผม where ว่าพื้น Yeah, อะไรอย่างเงี้ย couple ด่านที่มันเป็นแบบ ults ซอยแคบ play ๆ in มัน with เล็กๆ the เวลาปะ GE ทะ as ผม well. ว่ามันเก่งไว้ดี May เลย with the overdrive where needed if you do want to get a little bit jumpy in the server. คืออย่างบีนเมื่อกี้บอมบอมบีมันแอบใหญ่ไปหน่อย Equal scoreline, 3-3. Is this going to be a turning point for DFM to แล้วสิ really กาบอกอ้าวป้อมไม่ทำงาน see what they're made of in the server today against Global Esports? Otherwise, risk dropping down into an elimination run in the lower bracket. Okay, I just prowler, just fake. Scanning ahead. Guys, it's neon ulti, will be split A, fast split A. นี่ Split นี่ A, fast คือ split ทีม A. ที่คุยกัน อุ้ย No, no, I'm far. สนิทกันทีนี้ It's a good read though. มันเยอะ Good คริ recognition สตัล there แลบ from ไม่พักเลย Crystal. เมื่อกี้ Could ส be a กิล split มาทีแลบ A. เลยอะ For the moment in time it was, but now you got a bit of this mid-doors pressure Oh, from oh, DFM as แน่นอน Warden อยู่แล้วคนนี้ครับ removes Cess from และ the เสียสโม equation ก and ด้วย Pac-Man does well to not เอฟ overplay เอ็ม his hand. ยากเลยอย่างเงี้ย You gotta admire how they really calm เหลือ their แค่ nerves ยืนกัน down ดี after ๆ the นะ initial GE ตอนนี้ contact. Just long enough to find the shot. Now มัน extra โดนบังคับ information contact off of อะตอน it. เนี้ย Now DFM you อะ can definitely confirm it's going to be a split A. So Yeah. Pat โอ้แล้วดู just แมมมุมแต่ waiting ละมุม to strike while the ปึ้ง iron is ปึ้ hot. ง Down goes ช้าไปหน่อย couple play from อ้าว DFM, but Kaide and May able to answer พลาด back. พลาด At what cost พลา though? ดตีเบรก Their health incredibly low. แต่ Yeah. เจ็บหนักหนึ่งนะใครเด็ก Susceptible to wall bangs and also open lines of sight. And now you just need to not play this round essentially as Crystal from here on out. Wait for your team to come. Don't give May an opportunity for the 1 versus 3. He's going to try and do it with the time that he's got in his hands. There's the first, there's the second. This is why I say you have to play 3 versus 1 as a 3 versus 1 because this is what can happen. Crystal will now meet with May at this B site, but will he get here earlier than ล่า May ใจป่าวะเมื่อกี้ thinks? เสียสิ That's what it comes down to. Makes that relay bolt, of course. He just pops overdrive. เอาอะ Continues โอ้ to โห check บอก the angle. ไม่ทงไม่เชิงแล้ว Tough shot for Lee Crystal to Hui-chan find. pa. He's gotta โอ้ be และ so ลีว่ะ careful. จบเลยครับ I think that May has เวอร์ชันนี้ relocated into the สง link สัย for ปะ Crystal here. สงสัยดีเมื่อกี้มันสไลด์ไปขวา Suspects น่าสงสัยอยู่ แต่ไม่รู้ว่ายังไงไง Clearing holes. Gotta look long. โอ้แต่นี่ Overdrive เสียเปรียบกว่าคิด expired. เต้า Vandal in hand. ยากว่ะ Not planning ยากเลย for May, but it's an angle that he can swing out and Yeah. spot. เตะก็โดน Crystal's onto it. Oh, it just and it goes so perfectly. Red Bull clutch Oh, comes man. up มัน huge มู for ฟนี่ May. แล้วด้วยนะหลบแล้ว That ด้วย is นะ exactly Uh, why, my friends, คือ you รู้เมื่อ have กี้ to พอหลบ play แล้วถ้า very ถ้า careful บี in ลอง this ไม่ออกมา game ก็รู้ and แล้วพอ not รู้แล้ว give ว่าอยู่ตรงไหน player โอ้ยคิดเต้าบอกเกือบแล้ว อันนี้น่าจะไม่ระวัง จังหวะเซอร์ไพรส์ว่ะเมื่อกี้ เออ 2 คน ไม่น่าเลย 2 คนอาร์ตอะมือ ต้องมีใช่ มันเหมือนกับไม่ทันระวังอะเหมือนนะยังไงถ้าตัวแรกตายตัวสองคนเทรดได้อะเหมือนไม่ได้พร้อมยิงอะin the wrong spray, a little bit frazzled when May is jumping around with Ko coming down แย่ in the แล้ว art จี lane. แม So ปแรกอย่างโหด bit แบบนี้เหมือน unlucky จะ for GE there. Reset to the โดนนวด pistols เหมือนกันนะ now เนี่ย as DFM, as I said, แบบนี้ก็แอบกึ่งบุกอยู่
if they can ดันกัน do พี่ดัน really กัน well on this attacking side, they should set Buffet, themselves up for a good close on this map, given แต่ defensive ผมว่ามันกันอยู่นะ เหรอผมแบบรู้สึกว่ามันแอบ Running โร the เทต lead ไกล for อะ now. Trying to set on Yeah. even more, but there Body goesยิงไม่หยุดเหมือนกัน GE. Just หยุด pistol ยิงไม่ strings ได้ all the way up mid. เทพสงคราม steal a gun from Order. จริงไม่ได้จริง So we'll see what he wants to do with the Vandal. If he is going to be the one to hold it, there's going to be a ตอนนี้ question ถ้าเรา mark ตอน for ทา the รอนเดี่ยว server พอ to ส see if you want to consider dropping an Wow. ult Good here for game. GE as well. If they get another kill, absolutely. Oh no, Ow. but Yatsuko just mows them all ไป down. ตั้งแต่โค้งแรก A slight trade right at the end of it. High Still mod. though, Makeup's cracking มันด้วยความ through. มั่นใจอะ Just on him and already revealed by the decoy. Tries to slow him down with a relay. May stays on ท่าน top. บอกว่าจะเล่นสัก Tommy หน่อย holds the angle just as easy as โอ้ he โห walks เกือบ through. เกือบอยู่นะ Visibility, good มัน push มัน from สู้ the เลย Scut. Momo down, they line up. Easy as you like it, swatted like flies. Now the guns will be back for มีภาพอยู่ GE. This is an important one for มีภาพแบบ DFM. 3เหรอ Win พี่ this one, it's going to extend you on this น่าจะมีโอ attacking กาส side. นะไปเล่น Reset GE yet again. มี You'll เลย take อะ the half. You'll look to คือมันเล่นกันดีอ่ะ go further. คือว่าเป็น ตอน แผ แร น ก ที่นี้ ตอ มัน น แร ได้ กนึ เล่ ก น ว่ายิงกันไม่โดนที่ไหนได้ไม่ถนัด Did see an operator being brought out for GE as well. Doesn't feel like they've really required it thus far, but economy does permit it now. Yudo Tan to pick that up and hold the B Choke side that- by choke that เลยวะ himself. มันจะลงลิง Effort by ไอ้ที่ community ทำลายแล้ว over at the กับดัก A วะ site. Patman finds the kill, ไม่ลงหรือว่า courtesy ลงไหนวะ อ้าว of the ไม่โด supporting น ลงไหนไม่รู้แต่ไม่โดน backup of อง Autumn ศา as เหมื well. อนลงอยู่ Again, นะ GE ไม่รู้ว่า love เจ to ตนาลง lean ไหน these 4-1s, อาจจะเบี้ยวนิดนึง 1-1-3s มั้ย for the แต่ว่า initial แบบมันไม่โดน get-goes. เต็มที่อะกล้องไม่ได้จับเลยไม่รู้ Oh, DFM sees a slight gap in towards middle. Comes back into re-clear. Yudotan whipping the shot, so unfortunately it's a back off เฮ้ย the กระโดด line. ฮะ But GE will continue to push out a นี่มัน far. ลัคกี้นี่ว่า เอาละ Relay pulse as well comes ยัง in. ดียิงได้ And May Last thinks one to go for the that- chase because Lucky Kaide shot. has managed to sneak up Lucky aroundไหล the มา back. Barrel's been spotted. The first player goes down. Javi has to Haaland shut himself yard out, เลย but cannot do เท it. Which leaves the A site open and ripe Yeah. for the taking. Yudotan missing that op shot is really problematic น่าต้อง because เซฟ the ออฟกระบอก timing นี้ was ครับ found by DFM to get that flank and there was just zero awareness from GE. Committed by pushing in towards มีอัน Art. ติให้เล่นนะ There's no แต่แบบโดนเขา idea that ลื้อ anyone ก่ could อน be coming ไม่ from ได้เล่น main เล as ย well. You're just so vulnerable in that situation. Yudotan even popped the evolution here to get that health up that he did lose, so you no longer have access to that going into the next couple โห rounds. แล้วอันติดีเอฟเป็นเวลาจะวนกลับมาแล้วไง I mentioned that that was an important one for DFM to weather through. They have firmly found themselves in the driver's seat right now in terms of economy and rounds and future trajectory as well. Buys on buys. เอ้ยรีเลย์โบนี่มันโดนคันเซิลป่ะอินเตอร์เซป All เตอร์คัน things เซิล go กัน right for the Don't. end of the first half. เป็นโคตรโกง They might actually be looking pretty ทำ comfortable. ไมมันโหดจังเยเอ็มดันนี่ Yudotan will hold on to the operator for the next round. บอกแล้วโค้งเล็ก What do the choices look เชื่อผ like ม for ดิ GE? จริง You know, sometimes you want to combo a couple of these ultis off the rip as well, see what you're going to be able to ๆ do. ต้องเล็กอย่างหนึ่งผม You want to อย่า try งหนึ่ง and ด่าน deploy ดี the ผมว่าที่ convergent ไม่เก่งเพราะว่ามัน paths เป็นในยุค perhaps ของ in มัน the แบบบีมัน get-go, ถูก slow นำอ your อกมาค่อน opponents. ข้าง There's นาน not going to be really a บางคนที่ way เติบโตมาจาก that แอสเซน DFM ชัน can ที่ get นำเข้ามา out of บางที that มัน if ไม่ you ได้เติ are บโตมากับ caught. บีเลย And I kind of lick my lips if they did อ่ะ just ต้องให้เวลา play it ทุก towards ทามมิ่ง A หน่อย main ชั่วโมง at the บิน moment, but it's going to be more of a mid deployment for global esports. Revealing area. แล้วแกไหนวะ Not อ๋อ sure ลึก a เลย lot of noise. Maybe retake protocols for โอ้โห this แล้ว one. เขาเข้าหน้า Has to ไซ be ด์ an autumn already ซื้อ took อาร์ต TP over towards Secret. Unexpected by May. Hunter's Fury starting Tama to padi. rail on Ui. in by Akame as well. Looking to find some chipper damage. The flash in is gorgeous. The trades It's a need to murder. start to That's a come cut. out. This is where it gets a little bit upside down for DFM. It's going to be a flash from GE though, and that's exactly where Patman will strike. 2 down in the ground alongside Autumn at the end. Well, that's striking where the Okay, iron is hot, but not for DFM, who were hot. That one feeling a little bit heavy. GE at the right spot at the right time. Betrayed by pace, DFM there. แล้วปืนโคตรน่ารัก So อะ many ults from On Global time, as man. well. Nicely done in the battle of the scrap here earlier as well, right? Couple of content pieces ago. Everyone thinking that GE aren't going to be sharp on the aim. Everyone thinking that Farrell were going to be able to out aim them. People thinking that DFM are going to be able to out aim them. They are thriving in a couple of these moments. But DFM showing more in this map already as well. Can they maintain a lead on the exchange of the halves? So Autumn to be tested over at B.
marathon for the team to help him. Such deep line to take. It's going to take quite a while. Ui. The rest of the teams to piece together what is happening across the map. But there goes the exchange, and instantly DFM wants blood. They want to get that spike down. Patman, เมื่อกี้มัน Crystal, ได้หลบ two แล้วก็เป็น ultimates เรื่อ to ง slow Yeah. and remove health ตาม and วิ่งวาร์ป audio. มันไม่ดีอย่างนี้ Has to be มี an สองอย่าง angle ผ you'd มว่ามัน assume to ถ้า drop มัน them ถ้ามัน together คำนวณ here. มาแล้วถื There's อว่า the เก่งนะ first. DFM คำนวณว่าเหมือน And the ทำวิ่งวาร์ปจะหมดอ่ะ Oh, and Cosmic perfectly Divide. cover so much. The เกินไปว่ะ C's and everything ด้านนั้นก็ connected เกินไป too. แต่ว่าบางทีผมว่ามันก็อาจจะมี Set ค up นนับ ช่วงต้นเกมประมาณกี่วิเริ่มเล่นได้ Just playing around the end of Keep it Cosmic for the- Divide. That's exactly where DFM plants their feet down. Just Patman left, and down he goes. The final domino to 7 วิน fall. They have the right weapons for the right position he's as a well. bit- Doesn't matter if you're slowed, hugging the Cosmic Divide, Shorty's that close range, get that first shot out. And a little 7 ปียังพอ crossfire of the ลุ้นอยู่ Nebula ดิ as เพื่อน well should be ได้พกก็ good. แบบกลับมานะ The layering of those ults as well just does not really work out for GE. They can't get through it. That's why I mentioned the Cosmic Divide. Perfectly timed by Cess, in my opinion. No way that both of those ults are getting all 4 members of DFM. You just got to hold your angles together properly. 3 versus 1. You don't drop that too. 7-4. Last round of the half now. There will be buys for everyone in another extremity fight. Interceptor scares you away for now. GE hold the A main space immediately. DFM alter. Go to take mid. I've got a really good idea of G's intentions, so play spread thin somewhat for now. Gartska's able to get a bit further in towards Art here. Pop the เคลียร์เลย chokehold. Draw some eyes for Global over there. Oh, He's got the operator, so Patman does need to be careful as Autumn drifting for himself. Spots out some little information around. not enough though. Chokehold on the floor. You're going to try and bait this one as Kaede. Draw Patman to peek straight into the crosshairs of this operator. Meanwhile, May still continuing to อยาก check รู้ around เปล่า A main as well. มีแท็บอยู่ Time แต่ is ตอนนี้เริ่ม slowly อยากรู้ ticking แล้ว away. ตอนแรกก็ไม่อยาก เอาหูทำ นี่ไง Oh, the timing on that one Ui. is very atrocious and unlucky. ทำไมชะตาไม่ถึง It's gonna คาด end กับ in ทา an ม A มิ่ง split. เออ G calls it too clearly. Yudotan tries to track on it. He Ollie. does. Ui, Goes in khẽ. with light speed. It's a bait and switch tactic. That's the Cess spike. gets fallen. 30 Shadow seconds Sheep. left. Akami comes back through. Manages to pick up the spike. They go in. They get the sight. Shorty's a hand. And they're looking to hunt down remaining G players. But here comes Javi and Autumn from Flowers. 2 versus 1. It's all Play it. lined up perfectly. 10 seconds left as well. Yeah, baited. 10 seconds Just left. got to listen out for it. Slowly trying to creep on through. And it's just perfect enough for Autumn to find the headshot. Yeah, a couple of moments in that round for DFM that could have turned it in towards their favor. The operator of Yatska getting betrayed a little bit there. 5-7 นี่ถามมิ่งและสึกะ Nice โคตรแย่ ideas เลย from Patman to dash in towards main. Switching You've got some aggro being drawn and the secret play where the shorties take their pot shots, but you're not expecting Harvey to be at the flowers line. 2 versus 1 as well at the end there. Played nicely by GE. Going together no matter plan or fake. That round certainly could have been either teams at either moment. But I will have to say, 7-5 for DFM. If they're able to pick up the pistol on their defensive side right now and get a good start, we may very well see map 3 split. That's still a sizable if, though. Pistols so far have not gone their way. คู่ต่อไป DRX 2-0 ครับพี่วันแบบพูวิดเดอะเบสทีมไปแล้ว เจอกันอีกอ่ะ ได้อยู่ บัตสภาพไม่ค่อยดีตอนนี้ สภาพ บัตร สภาพสภาพนี้บัตน่าจะไม่พูดนะ แต่จริงๆคือถ้าบันเจอเกาหลีเองอาจจะระเบิดฟอร์มก็ได้แต่รอบที่แล้วก็เจอหนองชิมนี่หว่า เจอหนองจริงมารอบที่ ยาก แล้ว มากตอนนี้ ยากมาก โดนนี้บัตหลับ ดิจิตอลลาวต้องได้ว่ะจีได้เล่นง่ายหน่อย
โอ้ถ้าไม่ได้นี่ฉีกไปไกลเหมือนกันนะ เฮ้ย เฮ้ยอ้าวอูดาจะสึกะ Yatsuka trying to hold off back off the TP. ลืมเปิดเสียงลืม Does เปิดเสียง get a couple good โอ้โห dinks. เอาไป พอ สอง ดี Still though, ใช้ระบบแบบตัวเองได้ยิน exchange right now as the skirmish settles. ปิดตรงนี้ซ้ายหมด Spike gets planted. May has to just try to jump on in here with this shorty and be a little bit of a bait for the team. Oh, that's gonna be so risky as well. He does have the relay though. Oh, manages to do it. Says to add for cover มี off ซีด the top. เรียบร้อยครับแบบ Unbelievable pistol retakes coming through for DFM. ลูกซองใส่กล่อง Highlighted, เป็น I think, เรื่องเล perfectly ย in that situation though. The waylay, the Yoru are gonna try and get into the back. You just play that one as best as possible. You buy time for your team to get the rotations over. You find a kill. You find some extra damage there with that ghost against Patman. Good. Generally, these B-side takes for a comp like this are going to look a little bit more one-dimensional for GE. I definitely feel like they're going to have to play a little bit more of the playbook for the splits coming out into this เปิดสวยนะ B-side. อย่างนี้สึกะแม่งซ่อม Call ให้ it. That's exactly what Yatsuka was expecting. ที่ยัด Just around to DFM. Extend out their lead. Looking for a good start. Don't really want to see นอก too จาก much ต of ล a กแล้วยัง force up from ยิง Global ปืนแม่นอีก Esports here ใช่ with ไหม that plant down. Though they are going to grab something after the Buildup มุกพี่เอ๋ยฮะ into the scope of Yatsuka. คือรู้ทันว่ะ And well, Udotan is just โอ้โห going to be taking อ่าน it. ขาดครับ Anybody ช็อต want to นี้ have another go? สองหรือเปล่า So pick that up, Pat. Make sure it's not a bit of a poison chalice though. If that Pat. Marshall is พัดหรือยัดครับ drawing attention so much that เหลี่ยม holding นี้ it น่าจะ high. ยัด We'll see. Round should always be DFMs in this sort of situation. Anywho. Yeah, it's just going to be a slight stalemate there. Meanwhile, at the rest of the map, DFM not really poking around too much. They're very comfortable with their setup. Yeah, you shouldn't really Okay. see them give an opportunity to Global Esports. จะเป็นใคร Trying to get พัด back หรือ in. ยัด This line will be superior for Yatsuka as well. Sees Oh, out that the guy. leg. โอ้ Doesn't ย connect on the ไม่โดน shots. นะ It does draw a Don't, bit they of don't. a rotate from DFM towards the B โอ้แล้ว side. โหลดแล้ว But not too much that you need จะโหล to ดเหตุเลยต completely กใจ vacate A. โอ้ก็ได้เปรียบปืนก็ดี Almost. They do have the 1 star. Enough for Cess to just go off peeking. 2 headshots quickly เอา collected ไปสอง upon. Still though, maybe a plant. Kaide says no. Down A. หน้าวางเอาตังค์ก่อน หน้าหวังเออ Marshall คิดเหมือนนี่เลย Poison chalice or not. Doesn't really matter. The rest กะ of the เซอร์ team's ไพรส์ gone. เขาเฉย You weren't juggling this for everyone to hold it to die. If he gets another kill วางเอาตังค์นี่ around though, ดู for ดี the กว่าเย Global อะผมว่า Esports นะ side, could be okay. 10 seconds to go. He will need to meet his demise. เฮ้ยไอ้ผม Kame to seal fate on that one. 9 for DFM by around the corner for Global Esports to get onto the own attacking side. You're asking how it's going to potentially look for them as well. Are we getting a little bit more pacey to gain control around the map? Are we looking to really take these fights against DFM? You see the Outlaw here. You got to be careful on the long lines that you're going to be trying to take. You got to piece together where your problematic opponents are going to be situated. Bulldogs, Phantom. There's going to be a bit of workability here in this round for DFM. Scanning. Still a chance to possibly convert the Hey. bonus, especially with all the attention brought towards main. Stars placed down. Graph does ไม่ pop โดน off, ว่ะ but โดนหรอวะ Yudotan is going to be the one to land first shot. Yep, I'm back. we're just dumping an arsenal of abilities over at A as well for the retreat game. As GE come out on top, player advantage, all healthy across the board as well. Interceptor always going to be very valuable in those early fights as well. Removing the lights of Yatsuka's flashes and May's relay bolt, for example, always going to be quite good. Silence looms in the server. Cess is going to sink soon, you'd assume. ร้อย เรียบร้อย ไหล Down he goes. B side open as well. Kaede immediately into reposition, but can he really hold it off against this Oh, incoming สวยละ ช็อตเดิ onslaught? มเล Yeah, ย a little bit late for the rest of the Yeah, GE team to go and assist Autumn to get in here. The Bulldog starts to spray on down. Harvey takes off Okay. May. And it's Akame, who was the one that Yeah. was nil equipped towards this round. Managed to find That's Phantom the- now. Song. Trying to Okay. flick across. อ้าว So ไม่ far ดี so นะ good. อันนี้เป็นฟูลบาย Still นะ got a little bit more to อยู่ go. ดีก็มีภาพ Out the เยอะไม่ utility ดีนะ of positions อ้าว found.
แล้วพัดโล A single bullet is เก all ลิ he งไม่ needs. เจอ But มากซีที same can be said โอ for เค Pat. ไปกันต่อครับแบบ3แน่นอน ลองแล้ว มีสแกนด้วย อย่าคิดเยอะอย่าคิดเยอะ Time. ที่มาจากบ้าน There's at the back a link. But at that point, มัน unfortunately, คิดเยอะจัด not quite checking out towards the เหมือน pillar. มันมาปั่นป่วนหน้าเอป่ะตอน Maybe แรก we should have given Akame one of those guns to start off with the round. แบบ3อะไรไม่มีพี่เอ้ย Like that, every angle that he's winning it, really trying to แล้ววิน style on his นี้ยังไง opponents เนี่ย inside the server เกาะเล็ก as รั well วๆแน่เลย as what we know and love outside of the server. But falls over the second left foot at the end there to Patman. I was thinking about Halls. Certainly gave it a massive go though. No sort of angles. I mean, as long as you are holding it nicely and you got that sharp trigger finger, you get the job done. Bonus round though aside, great damage for DFM. Impacts GE for sure. Wow. Just going to go back into it again, but this time with an Odin ว่ะ thrown into the equation. That's one way to remove an evolved veto. โหแล้วฝืนซื้อกันมาด้วย Still though, a Yeah, little bit yeah. of you. คือ utility พอช set. นะแบบเมื่อกี้แบบเสีย4อะแม่ง GE ซื้อ not แม่งไง able ก็ to ไม่ pass เต็ม go. เลยอะ Could try an angle ถ้าเป็นนี่ for ไม่ a ม way อง to ว่า ครับ ว่าฮาร์ปไป แบบสาม maximize chances แม่ง in 50-50 that ไม่มีแบบ3อ่ะ เหมือนกัน A good old bait and switch in art as well with May มันตามอยู่ play นะ on the line. แต่มันก็ตามอยู่ด้วยนะ Kaide to peek out afterwards, see how it fares. โหระวัง More เป้า than มุมนี้ capable player. More than หมดเลย capable ครับ duo. แล้วมีเบรก Completely Destroy. tearing apart เข้า the entire GE เข้า squad. ค่ายชน Just Autumn left, who did have the scouting หมดเลย capabilities from before, but now แล้วฝืน shut ซื้อมา down ด้วย to the มันจะ Odin. แมป3ว่ะ Gonna be That's a an eco lie. around the corner for GE and a time that we might need to see the coaching staff intervene. Timeout DFM, เลย yeah, well, there you go. Exactly the right moment in time. บอลเข้า DFM, ชาร์จหน่อย they ช็อ set ตนี้ themselves up very How handsomely long? to be How long? able to pick up Katalat. this map here. The next buy round is going to be very crucial. You get through that, should be a shoo-in for that มาแล้ว third เข้าชาร์จ map หน่อย in เมื่อ this กี้ดูเหมือน series. ตอนเดินเออะไม่ละเอียดเลยอะโดนโอดินออกมาฉกอะ It's pretty crazy to think though that this was G's map pick. No, this is DFM's. Oh, DFM, excuse me. Well, G starting off on defense, but wow. Oh my god, I got that completely wrong. Still. Days for a lot of teams in Pacific in this kickoff. A lot of involvement of coaches as well. We'll see how GE recovers, if anything. Pistol round for now, though. For an eco. Dots and Myers cross some T's in these sort of situations as DFM. Don't overthink it. Zap away all the utility, Patman to go forward. You've got the double deployment, though, to watch for him as well. Immediately removed. Perfectly received. DFM โอ้โห completely setting รูมัน everything เล็ก up เหลือเกิน just as soon as G strolls through. Yep, just having the right pieces on the board หนัง that คน you ละ need. ม้วน As soon as you see all that 5 คน utility คนละม้วน gone, it's just the immediate pull away from เดี๋ยวจะ Art. เชื่อดิ Pick up that spot หรื as อจะ well. เชื่อจากฟอร์ม No way แมต that ช์แรก GE are getting through cleanly. ว่าคลีน Just trying to dilly-dally through. โหแล้ว It's ดู not มุม even a, double pistol attempt to jump through for a bait and switch. แผ่นท่อมมาดิสเปรย์ Shut down immediately by DFM. There's the 11. Here's the buy for GE. ความมั่นใจมาแล้วดี I'm very keen to see what they have to say in this very important แบบ round. 3อ่ะ ๆแล้วแบบ3สปินนี่ทางเล็กๆเหมือนกันนะ ผมว่า DFM ก็ได้เล่นนะ I don't have flash. I can Prowler. Prowler. อู้พลาด Nothing, go. Go back. Well, อุ้ย trying to get a little bit of the slower style up in here. Unfortunately for Wow. Crystal Oh. and for ว้าว Autumn. โอ้โห The bow and arrow man is going to get the job done. And that might seal the deal on this Yeah. round in and of Yeah, itself. ต้องบอก Yudo-tan ว่า low พอดิบ HP พอดี as ว่ะเพื่อน well. And with the ลงแหล่ง coffers empty, ปืนวาดรูปอ่ะ สำคัญนะ it's going to be difficult for a minute and อยาก 10 to try and control hold map these ไง guns โด and นเขา also to just try Hunter and find a Fully slip ว่ะ up of spots from DFM. It should
really B12. What Wong a tag key เลยครับ ultimate from Akame. โหเล่นยากจัด Unfortunately, this time Lightning does strike twice ก็ out จะเสี่ยง towards นะ middle. เซฟนะเวลาพอมี น่าต้อง Looking ต้อง for เล่นต้องเล่น other ผมว่าเล่นนะ avenues of entry เสีย now, สั but ก it's ห a นึ่ง little ได้ bit ไซ too ก็ late. โอเค Oh, the doors are shut at แล้ the วถ้ามุด moment. นี่ It's จบเลย past นะ midnight. It's ใจ past party time. แพทไม่ได้แพท แพทใจเย็น ต้องรอ แพ เพื่อน ท ทำ แพทต้อง Patman เอาเพื่อนหน่อย โอ gonna เค be swimming with the fishies if he goes through โอ here. เค โอ อุตส่าห์ เค ชม Davy Joe's locker. เพิ่งจะชมไปหยก เมื่อกี้ปืนมันลั่นแล้วไงเพื่อน ไม่น่าชมเลย Final two just trying to strut ปืนฝั่งเอ across มันลั่นแล้วก็เลยแบบ open, ขอสักหน่อย open stairs. ไม่ได้ต้องเข้า Trying ก่อน to hold เลย separate angles now, but มัน Sess ไม่ is ได้แล้ว already แล้ว signaling เขา for พาส the ซีฟ rest of จ๋า the เลย team to get on through. ได้เปรียบ อัน 5-3 เป็นบอกรู้สึกแปลก Still has shock darts and everything as well. Not to Yeah. mention May. I wonder how you feel about a cosmic divide here of Harvey. We've seen some shockers โอดิน before. ก็แอบแข็งแกร่งนะบอมเมย์ I don't know about Pretty this hard. time. Just gonna go down to the guns and the trades. Simple and clean and effective. Akame does walk away with the 4K at the end of the round. ใครเดี๋ยวเต้นเลยว่ะเต้นว่ะเต้น Outside as well. Hey. 12 No. found for DFM, 6 map points to try and Alomdi, put this tingin yan. away and put GE in the bin where they just put you in it last map. He's dancing in his seat. You know, I didn't actually realize that everybody else on the ที่ team หมุน can เป็นดีนะ also DFM เนี่ยมันเล่น join in on the festivities. I thought only ต่อให้ Don มัน with เกม the ตึง skin ก็มูด could, ดี so- What's happening to my beloved So there you เรียบ go. ร้อยเลยเจอฮันเตอร์ฟูลี่ดอกเดียวแบบ Emotes. Heard it called cartoon shooter before. I mean, Oh, right. Culture shock. No, I'm kidding. โคตรเหงาเอามาแล้วว่าเต้นแล้วว่าเต้นแล้ว We love hey, it. we're watching. มัน We're ตื่นแล้ว watching. ดิ Show us more, เต้นแล้วไง Akame. We might be watching you guys push us into a third map in Mood split deal, right now. Unless GE have Ah, then you six did them, oh. occurrences ๆตำนานไปนะ of a comeback to play for. Well, very difficult, no matter which way you slice it. Yeah, just gonna look for a last-ditch attempt down into B. Very clear and true. May already positioned out towards back halls alongside his teammates, but Crystal We're managed not- to snipe down We're one. not clearing corners, guys. Come Why on. are we Yeah. not clearing corners? Komodo is so upset. The lockdown does go โอ้ through ไม่ though, ไม่มีอะไรเคาน์เตอร์ไงทำอะไร and ไม่ it ได้เล forces ย G to hang back. So It buys time, but it draws attention away from Patman. He has to be the one to find the goods here. He's got Watch me. Yeah, it's not the greatest gun. He's already been read by Oh, Kame too. oh. Chef's kiss. Cosmic divide up too. You're just gonna have to go and swing, hope for the best. Relay bolt gets sent out. May continuing to hold, but he's low HP. In goes the Odin. Akame continuing to stand. He looks for another, but there goes Autumn and Hobby all of a sudden with a Phantom Spring. It's not a round that gives you massive confidence though in GE's Well, that would capabilities happen. to close these Well, rounds. that Though. would It's a be dime a me dozen lack that they're lit, man, gaining innit? advantages on this attacking side. The right reads and rotates. Tandem plays for DFM have Anything been getting the job มี done comeback a แล้ว lot. And again, it's มี six comeback ปะ times, right? That's 1 out of 6. โอ้โห You got to hold on to all of the weapons that you Like that. possibly can. Any ultimates But that you yeah, but you invest know. are gone แบบ to นี้ hit the chances later เป็น on. แน่นจัด You're okay that that one does go by the wayside of DFM DFM. too. You have provided yourselves these situations to afford some slip-ups. You buy everything that you want back in to the next round. The Op for คอสมิก Yatska, ดีวาย the Odin เรื่อง for เล่นได้เยอะเล Akame, ย of which is at this a site. GE wanted to try and keep on going. Alongside May as well on the A side. เอาอ่ะ GE คอนโทรลออฟ suddenly wanting to back off. And if they do that, they go into the scope of Ooh. Yatska. เอาไป We เจน have พลาด seen him miss a couple so far. Put him on a pedestal though in this situation. Should เอ๊ะหรือว่าจีเจอบอกดีบีอีกแล้ว He's got the TP set up now as well. เฮ้ยแมวโดนแล้วเนี่ยโอ้โดนพอดี Okay. ไม่ Prowler ถึง does the thing. the shorty's already been pulled out early by Ow. Yatska. Reads him. Absolutely. Well,นี่ the วัน rest นี้ of ออ the ท่า team เวลา though วาร์ป trying มา to ไง pick up โด the นทุกทีเลยนะ pieces now into sight. Oh, what an escape strategy from Yatska. Just into the drift. โอ้ Insanely close. Kaide Fun. out towards the top, managed to Oh. find the angle, but Crystal out for the Oh. trade as well. Where Wow. is Akame Oh. slowly arriving What soon me? enough? He's crouched, he's crab walking through. Pat instantly me? domes him. watch me It's another watch me real neck biter though, isn't it? GE just scraping by. If Crystal doesn't win those fights, it becomes super difficult for Patman. Way too close. Too close for comfort for sure. เหมือน But วัน within นี้ the ออท่าแม่ง scrap, จังหวะวางไม่ค่อยดี GE เล do ย hold โดนตลอ on. ดเลย Just this peak right here, straight on towards Kaide. Can you really scrap for 4 more rounds?
Well, you want to know the problem? They have to. That's exactly it, Chief. And all of a sudden now DFM wants to take a couple of peeks. Now you got to think better of committing to that fight by himself, even with overdrive. The rest of his team, ทัฟบายมาเนี่ย couple without ดี weapon. ซื้อไม่เต็ม But I เอา like วิน this หน้า initiative from Akame. Just needs to be very, very careful that because he is committed here, he doesn't get away with nothing. That's true. Half buy as well for DFM in the round. Slide off angle, no support from the team. Gonna get prowled out. เอา He แล้ว is ไงแล้ว stuck. กลับไม่ได้ด้วย Does เป็น get โซ some ว่า damage at นี่ the ไง end of มัน the เล่น day คน on เดียว Harvey. ทำอย่างนั้นน่ะกามิ ถ้าคาเมะมันเป็นโซว่ามันกลับไม่ได้ Let's see who's on the site. Rotations. Let's go. โอ้เหงาเลยวิน as นี้ well. Oh, and potential big ult. 30 seconds to go. Do you give the gun away as May to a teammate here, to Yartska, and go for the overdrive? No, he doesn't. He's quite have the time for it. It's going to be a Yeah. slight bait and switch play with the light speed going through. Refract as well. May continue to hold the angles, but unfortunately goes down to Yudotan. The entire site in tatters. เวเลนี่เหมือนอินดี้เลยอะ Don't fancy Kaide's เข้ามาจับ chances ตาย at a depth game with มาล่อ Abaki. He's up all night. Get Bucky, man. He's going to do it. Up all night to get Bucky. Just watch. Still waiting. Gotta hold that one for Darby, I think. Oh, yeah, you're right. And then there were ตัว three. รู้ They're ว่าเตรียม halfway. หันขวาเวเล DFM, ฉีกเป้า Okay. หา again, ข่าว not a situationข่าวเสร็จ right now ส that ตูเลต you ได้ are ด้วย massively มีแฟกกลับไปอีก phased. แต่ที่เขาใช้สตูเลตไปก่อน Sweat on the brow เนี่ย just ถอย yet. โอ้ฟิซีแบบ That's true. เวอร์อะอะไรวะน่ะ เดินช้อปปิ้งเลยแบบเพลิน So not a Man, full yeah. believer in the comeback just มัน yet. ต้องโฟกัส But ตัว we'll แรก see เสร็จแล้วมัน after หายไปแล้วมันแบบ upcoming full buy from DFM. There are Sia stillจังหวะ layers to go เป้า in กระ this ตุก map. เรียกว่าเป้ากระตุก And the timeout กูถาม deployed แล้ว in ว่าต้อง here เข้าวัน for นี้เป็นงั้นปิดไม่ DFM. ได้เนี่ย Maybe they were dripping a little. Just a little bit. Just enough to call the timeout. Some of these early engagements, if they do go DFM's way, they get away with one player advantage, or you remove one of the pivotal members of GE in a specific execute, can be closing things up. Heavy lean towards the A site yet again for the 1-1-3, but also not having the Killjoy utility to be the backup of the weaker site, just Cess over towards B. That is currently where the angle is for Global. A little bit worrisome, no? Nah, if you're going in towards a bit of a mid-bully play here right now for Global Esports, Kaide's util can shred you. You can also try and find just the kills with the crosshand. That is absolutely gorgeous. He finds three. That should be the map ๆ หม for ด Kaide. เลยครับ GG เลย Where DFM needed it. โกเน็ก มาใช้เคลียร์ของ Incredible มารอเลยรู้ทัน Absolutely paints the canvas red, and now, even with the spike down, I'm not sure how you can recover. มีแต่เมาส์แบตหมดครับที่จะช่วย Place ที your ได้ bets วินนี้ down back into B link, but that's also ใช้เดี๋ยวนี้ยังปานีนะใช้ just a พัน little เด้า bit นะ telling. ถ้าใช้จัดนี่บอกเลยไม่ต้อ Soon งเล่นนะ enough, ตู and Odin, a full army of DFM soldiers just marching all around you, Sets. แมปสาม ไปกันต่อ อ่ะตอนแรกคิดว่า2แบบง่ายๆโอ้แล้วตอนนี้โมเมนตัมมาตกอยู่ที่ DFM แล้วไง ดูคลึกคลื้นเลยคลึกคลื้นเลยแต่ละคนWatch me ห้องน้ำก่อน
DFM เรียกได้ว่าแบบเต้นได้ตลอดเวลาจริงๆแล้วเจ็ตเมมไม่ใช่คำตอบอะกลายเป็นนีออนแทน
เออ เอฟว่าไงเอฟสปิด สปิด ทำไมผมรู้สึกว่ามันจะสูสีวะ สูสีด่านเล็กอ่ะมัน ผมแอบรู้สึกว่าจะสูสีว่ารอบนี้ DFM ได้สู้อ่ะ สูสีดิ ไม่เหมือน จ บี นี แน่นอนใช่ตอนบีมันยังมีแบบมีอะไรให้เห็นนะเหมือนแบบว่าสิ่งหนึ่งบางอย่างที่ของ DFM อ่ะที่มันไม่พร้อมอ่ะอืมเห็นคอมจีแล้วแอบรู้สึกตียากเลยไม่รู้อะน่าจะต้องหนักคอนแทคดูลิดเดียวเล็ดเข้าจะไม่ใช่คำตอบน่าจะต้องคอนแทคเฮดทูเฮด ดีชนะ3ดีเป็นชนะ1ไปอดีตไปแล้วเดี๋ยวก่อน อืม โดนหมด DFM on this one was against Team Secret and it was 13-2. I don't even class that, really. I feel like Team Secret are just really slow to start things and DFM นีออนน่ากลัวกว่า pistol
ran for 10 in a row on defense. We'll see if they can do something like that here. พอดี เฮ้ย Probs ไม่ not. เห็น เฮ้ย เหรอโอ้แล้วมันเวเลย โอ้แล้ว Right เอาสอง through the ด้วยไง smokes, he sees them by the foot. โอ้ย อุ้ย Back เอาละ towards garage ทำมาดี GE. จัง นี่ทำมาดี Timing นะ on เนี่ the ย dark cover as เอ well. อ Completely วันเว stopping ตรงนี้ Jax. เดินมา Global มัน trying ไม่ to เห็น get back เท้า in แต่เรา towards เห็นวัน this เว one. ย์ You don't need to do anything too unorthodox here as DFM either, of course. Especially given the positions right now. You can see Kaede marking the end of the other side of vents. Yeah, see if this bandit is something that you want to trifle with as global esports here. There. Dissipate on the nebula, try to get on the line. That Hello, is a shot and a half through the corner of the wall. Harvey down one. ทำอะไรก็ดีไปหมด Be a lot of damage. Apart from Akami, still got Cess. Not to mention Yatsuka just arriving. Looking for 8k in the name right now. Dare say you won't even find 1k. 30 seconds left. 30 seconds to go. G still stuck inside. They managed to take down Akame, but now slowly streaming down into hell. Yatsuka spots them out again. Paranoia is already sent. Just needing to connect the shots despite getting stuck. They get off of it. And that's exactly when DFM presses the issue. หมด Really clean pistol round from them from the rip as well. เฮียโคตรค The ลีน fact that you do get the 2 kills from Yatsuka should give a little bit of individual confidence for the guy too. Maybe feeling a little bit disheveled from team performance so far in this series. So if this is the time to step up, take control, what a time to do it. Not a lot of answers that this GE comp is going to be able to do with mass deficit situations like that one as well on this attacking side. So they're going to have to get a little bit funky with things and forward some slip-ups to DFM. Challenge for a couple of advantages in the early game that we know that they love to go for. Really build up that bank. Spraying through the smokes for now. They hear some footsteps. Right, spraying through the smokes. Now หรือ Crystals. ว่าจะเป็น DFM ที่จะเข้าไปเจอกับฟูลเซน Never mind. It was other เป็น utility ไป that ได้ put them there. ตอนนี้ Either way, though. Could have been Slow finished off by the sting. enough. You're absolutely DFM มัน right. โหดขนาดนั้นเล Scary ยนะ position. Still scary no matter what. ไฟพาวเวอร์ไงเพื่อน Classics. ชุดนี้ Gets the buy up. Still trying to go back up towards Mail, though, and he's already spotted them. Has the paint shells lined up. Plus Cess, once again, into garage, hiding inside the smoke now. Yep. Whoa, what? Flipping the map. Okay. Go on through to CT. Kaede อ้าว already พลักหรือเปล่าครับ แล้วใครเด็ก as well as Yatsuka. สอง Able to take down the 1v1s right now. ไม่พลาด Continuing to go off. Go pop off. เฮ้ย เฮ้ย โดนด้วย Judo time. See if there's going to be any ตัว extra ใน liquid ซ้ายอะนะ damage that he can throw into the mix in this เมื่อกี้มองไม่ round. ทัน Stolen Bulldog Don't at the hello. moment. But is he going to be able to bite on towards them? No, he is not. Hame for it. We saw previously Yeah, I as think well these Bulldog. players come out in the Nongshim Full Sense Okay, game, right? When Full Sense was trying to flip the map. ปืนถูก We saw Nongshim get the better of him once with X-Ross playing on the site. I highlighted with our good friend Chobra. I wanted to see in those scenarios if you flip in the map, อยากกิน anyone ข้าวมัน who ไก่ played on site อยู่ดีก็อยากกินข้าวมัน แต่ ไก่ มันจะทะลุวะได้สิ there was that adjustment that came through. So I am wondering for DFM, are they going to be maximizing situations in this series where Global do look to get a little bit tricky with it in the back งี้ถ้า line? DFM Because ไป they เจอ are ฟูล going to เซน try ที่ and ใคร keep ช me นะ past you. They are going to try and Full set play เนี่ย this different style of split that is, เจอท่านเดี๋ยวต้องท่าน I would say, unique to them globally จริงเจอ currently in DFM this ดีกว่าเจอ map, GE นะ just by นั่นดิ nature ไม่คิด of เหมือน the กัน ความ comp รู้สึก that they play. We'll So see if it does GG น่าจะ happen เหนื่อย at some point. For now, though, จี tension ตอนนี้มัน drop แต่เราชอบโดน DFM นะ ไม่รู้เป็น ต ไร อนนี้ตอนนี้ It's จี good มัน stack แอบ plays แท็กติก there ไง DFM ผมกลัวว่า as well, to แท็ก be ติก honest มันปั่น with you. เอามันจะไป Very ปั่นป่วน forward line ฟู for เซนเนี่ย Akame, เนี่ย however, เจอ will the DFM นี่ gun แหละ barrel betray GE? ยิงสู้กัน No, will Yeah, not. Double swing yeah. together. You don't know what's around the corner. May for the paint shells and for the fight as GE all relocate together. Yeah, reaction's quick enough. GE still slowly but surely building on forward. Off towards ramp now. They've taken heaven. Spam's going through into screens all of a sudden, and Pat still continuing forward with the journey. Oh, this Good is going to day. be so Hey. ambitious from Sense if he sticks this over towards Nice. the tail. ไม่เนียน Crystal ดี reads นะ that ดิจิตอล and เชฟ pushes. I said you got to be aware of these Nice. sort of things.
เฮ้ยเกือบ They มัน don't know มี exactly นี่อ where ยู่นะ Yachts บางคนอาจจะคิดว่าแบบวาร์ปเข้าไอโบ is. The penny will drop in a mere second as Pac-Man แต่เพชรเวนมันอยู่ will drop CT Yachts อยู่แล้ว for a มันก็ flawless อาจจะแบบเฮ้ย round for ไม่น่า global ป่ะ esports. Those are the ones that you're again kind ถ้า of ไม่มี okay อ่ะ with as ไม่แน่ DFM. That's just your bonus round. You play it as a bonus. With this round being what you put your eyes on โอ้ towards. มันโคตรอาร์ม I เค did ม see a glimpse of an อา operator ร์มเอ being มอาร์ม purchased เค up ม by Yatska. อย่างไว To see อะไรมา value ฟับอยู่ from ข้างหลัง that immediately. 100%. Nice, Pat. Nice, you do. Oh, there's a good response out from GE, though. We'll see how they work their way around an incoming operator. I hope there was a nice Harvey as well at the แล้ว end หน่อง of that คิม one. เจอ for RQ Autumn, พี่ว่า because ใคร he just named every other player. We didn't get the tail end of that one. Here's that operator that I mentioned. เออ though. อาจจะเป็น Prowler RQ not able มัน to โค go ตร to มันโคตรเดือดเลย DRX ตอนนี้ น่าจะ off แชมป์ put Yardska คิกออฟ line the challenge to RQ แม่ง Coney โคตรเดือ but ดเลยตอนเนี้ย missed. Operator revealed in มัน the ไม่มี rounds แชมป์เลย now. เรา3 โซนแล้ว Yeah, are we fake coin? อันถือว่าที่ 1 เป็นแชมป์แล้ว ที่หนึ่ง They're both watching that one. Close enough for now, though, but look at the lurks, Pat. น่าจะมีผลนะเรื่อง Yeah, you position have to break the haunt in that situation. ค Good นที่ awareness เข้าสาย from บนน่าจะแบบ Akame as well. น่า We จะได้ do สี see ที่ดี some กว่า very ดีกว่าต้องไปรอ sneaky ดู lurkers on Vipers เป็นไป when ได้ it comes to the ใช่ map. Big It's one. split. I know อืม everyone ไป should เจอพว have ก an เฟน idea ติ of ก the player in mind on ที่ that มัน one. ลง We'll ไป see later. สายกลางครับ Operator again Oh. going by the wayside. โหดื้อจัด Why are we knifing out Pat? Hey. พยายามอย่างหนัก Still, though, at the same time, you hear the evolution going through. They'll start Base putted to him. wonder. Oh, Maybe funny. going for the kill. ตัวกระตุก Olaroos though trying to draw attention to the B เมื่อกี้เห็น site ป่ะ when that's not the ที่มองไม่ทันก็ ideal เหมือนจะเห็น scenario ไม่ where เห็น global esports Oh, want ห็น to ใช่ไหม try and finish that one over towards the A site now where Akame does sneak in ไอ้วอลนี่ towards เหมือ the นวอลให้ site เขาเลย Play this จังหวะแบบเนี้ย individually it's going to be a bit of a challenge as the curtains may close sooner than เรีย global บร้อย think ตำร with วจ this ล้อมไว้ main หมดแล้ว flank. Yeah, attention brought away with Akame shooting against them as one. There goes Hey. May. Unfortunately, shot down with game pick. Hobby flicking to อยู่ the ดี back. ๆก็ So ได้เล่น good little reaction. สองสี่ Can ส you อง stick งงเลย it on? ง 2v2. งเลย วินเนเบิลนะ You know, ออทามเล่น on โอ้โห 30 เทียบ HP. จัด โอ้แล้วออท่ามา He's แบบ got the นี้ right ไม่ระวัง position. แน่นอน Very narrow focused are these DFM แต่ไม่ members ได้วาง going เปิด to rafters going to site Autumn. เปิดปะวะ Gotta be salivating on เปิด this one. Gets โอเค the จบ initial pick. And down towards Javi. Just Dope. continues Ui, to ao anchor lá, ao. around the site. Kaide managed to take him down. Does have an idea of where Autumn is. It's not playing it for Autumn though. Kaide's playing this perfectly. Stout Dope. for time. Yeah. Clicks at the right Yo. วาง moment. ปิดไง โดนคัน Just เลย enough to stick the defuse at the end. DFM up ถ้าวาง 3-1. ก็จะชนะ จบเลย วางแบบ That 2v2 goes very differently if Harvey's able to find the kill วางนี้ไม่ได้เล่น in the smoke วาง for ตรงนี้ต้องซื้อ sure. ใจ I mean, they would have won it, right? Unlucky that that one doesn't pay dividends on the efforts that Global Esports had to try and dig for to come back in towards this one too. อืม Trying to draw the attention to that B site for the team to get in towards A. That's where Maeve down the ramp. Quite crucial. ให้ยิงสแกนเฉย Cut off Crystal's rotations. As mentioned, Spike not planted for any sort of favourable spot for Autumn. Try and close that round for 3-1 Global. A buy permitted here for the attackers, but that's it if this one falls. DFM will certainly go on a bit of a run on the defensive side, you'd assume. Ooh, อื hello. มเดี๋ยวเสี สะ ยง ดุ้ ปื ง น เลย นี้ ขนลุกเลยเสียงนี้ Just Boy, aware for no. now, trying to piece things together. GE still เอสยาว biding their time towards A. May holding on to this this nade rather for a little bit. I was going to say has a C's nade combo if they do want to do so with Akame playing towards this A side. We've also got Kaide rotating over now because of the forward line that Cess does have in the garage with that judge, which is going to be a bit of a challenge point for Global. Crystal, no prowlers. เอาว่ะมันลือบี Unless เม you're น sending in the clone first, it's going to be a bit of a challenge to get in here without taking any damage. Oh my goodness. ยังไง Surely ถ้าเดิน enough ถ้า Autumn. เดินสดนี่โดนนะ Just go off Ui, swinging together. ow. They managed to take Dude, him down. so Yatska he though don't. arriving onปื the นจีน site แดง with this big old นี้ boomstick. Unfortunately, not quite ยัด landing ยิง the ส shot. ไน Will ไม่ค่อย pop จวด flash เลย twice. แตก Just วะเนี่ย to buy time, dodge around the bullets. Kaide out from heaven. ดูดิ GE ไม่ยัด still ยิงสไน breaking ไม่ค่อยจวดเหรอ through. May arriving on the site, able to take down a couple as ยัด goes ยอด down in. รอดมาได้ไง Pat, แบบ long journey all the way through spawn. And that's enough time for May to take down all the players. Yeah, this layering But is what we looking had pretty here, atrocious a from lot Global not Esports at the Do they- moment. It's almost do feeling they very not- one-dimensional. ดิ้นอยู่หลังซ้ายจ The น way เพื่อ the นมา DFM need to counter it. Even if you do disregard a couple of the ghost bullets from the Oh, operator, there's no way that vel Pac-Man avevano can lì. win this round unless he finds the kill onto May, and the job is just done already. DFM
You get on by with the 4th round. I feel like we need a bit of a coach chat at the moment as Pac-Man does find May at the tail end of that one. ถึงให้1 เม็ดนะ Such a perplexing thing to think about. You know, clearly not exactly a competition issue or anything like that, but ปืนไม่เป็นใจว่ะเมื่อกี้จัดอะ definitely needing to tighten things up for the side of GE. They will still continue through though into the upcoming round of half-pipe. It's a good awareness on the half-pipe as well, knowing the money situation of DFM. Down to the lighter shields and a couple of lesser weapons, so the drift going in first and foremost is going to be good, but can you get past this HO to bring the spike in towards the side? Nightfall will push DFM back at the ramp to situate a bit of a scenario for GE on สปอร์ตบายมาด้วย position. แค่เอาไล่เฉย as well, dishing out some good damage. Paint shells ขอ are วางแบบปลอดภัยครับ ramps. PE บิน 5 นี้ versus 5, no pit in play for Pat. ยันตีหรือเปล่า He's trying to do things up the ramp and he's rewarded for it. Akame down. Oh, good. ตี Common หนึ่ง still ที pulling through with him. Spawning out the clone now. Oh, Spawning out the man, oh, early oh, inside oh, squeeze, and that's Stun exactly where they code. tear them apart. จัดแต่ช็อตเนี้ย Out for May ปิดปุ๊บ insisted. สตัน May was already ปาด down really early on, เล่นนิดเดียว remember? ดูดิ Right, try Not to- much you could do here with that weapon. So an upgrade and maybe tail between your legs to get out of here. You cannot get through that divide. It is job done. GE ไม่ให้เก็บปืนด้วย with the round. ตันโคตรสวยเมื่อกี้ Saving it for the upcoming rounds. มีคนแกล้งฮะ มีที่ให้เล่นแค่แต่ไง Incredible way ถ้า to ใครอยู่ break ก็คือ through โดน though สตันนะ nonetheless. Pat The problem is as Frontier, well, you no. wanted to see a little bit more upgrades come on the side of GE, hoping for the Vandals or Hey, Phantoms die. that DFM are holding on towards. You don't want to see Harvey hold on to the Stinger. Sawi lai lam So na ni. maybe you just throw that off the edge and upgrade yourself into this round, because this is a moment in time for global esports so they can stabilize a little bit on their own attacking side. They are able to break through DFM in this Oh. next one. KGE มันสวยเยอะอยู่นะเนี่ยเรื่อง It's ใช้ just ข gonna อง be the two guns that DFM will be equipped with in this ตั้ง round. แต่แมปแรกแหละ Opportunity to see which คุย way กัน a ดีอะ showstopper can go รู้ as สึกมัน well. เป็นทีมที่ใช้ See if there ตี is ใช้ the ของดีมากเลย idea to play around the likes of the Vito Interceptor. Starting things out a little bit quiet for now. Yatsuka Oh, peeking down middle. Just needs to make sure he doesn't go for another jump spot, so the dark cover timed nicely. A very passive approach from near everyone around the map if you do disregard Yatsuka's forward position, but it is still passive to a degree. He's not going to be too silly enough to overcommit by himself, so get out of there. โอเค Green ครับ pastures as ใส่มาคนเดียว Akame, he's going to find Batman Batman ไอ้มุมเนี้ยแม่ง by himself. อาจจะต้องฟาดพีก Has been doing that for the past several rounds now. ประจำเลย ติ๊กเกิลมาเช็คข้างบนโดนข้างล่าง In addition, if พี่พิมมี่อะโดน does บ่อย decide to go repeat. นี่ไง นี่ไง อย่าง วาง เดียว เป้าข้างบนเท่านั้นแหละ อีซี่ลาวอันนี้ Need to see Crystal go huge here. ไม่ต้องอะไรเลย มีปืน2 คน Tide 8 looking at him with a pistol and maybe a promise. Does reveal himself in this push towards the A site now that May might find the wrong timing for, but as soon as he hears any information, he is going to be in a potentially unexpected seconds left. เป็น position. เรื่องเลยอย่าง Should นี้ be good for Crystal Well, as well. how Unless like- Crystal how goes through yeah. the fence, so he's going to be counting his lucky They stars len. if you have watched back this game that this one has come into play, but the audio 20 วิ cue will give Akame all of the awareness that they need on the DFM side. All the traps May laid mala. out เอา for ไม่ทันไปหมด DFM แล้ว to เพื่อนน่าจะแจ้ง sprint อะว่า through. บีเงียบ Akame เลยเว off ลา to จะหม the ดแล้ว third. 10 seconds left. Soon enough, hearing the spike planted as well. ไม่รู้ and เสียง May, สลิงตอน unbeknownst ตรงเว to นได้ยิน GE, ป่ะ should be good for Ui, the kills. oh. Does go in for a Good good wall bye. bang. Automancer's back. One enemy remaining. Down เรียบร้อย GG ว่ะ GE. ตียากอะ ตี ใช้โยนรู้ตัวเดียว Number 5 ต้อง for คอนแทค DFM ให้ได้อะ Road to Level Effort by the pushers that they don't go too hungry for as well rewarded. GE going straight in towards their crosshairs. Patman and, of course, Yudotan over at the A site. Bit of a leaky tap that you need to seal up. Sometimes the rounds do just happen one at a time with delays in between. Enemy. Good rewards for DFM as well. Still, ตื่นแล้วดี yet เอฟเอ็มอะ to have a need for a coach intervention, it would seem. Coming into the big old buy round for both of the squads in the server, looking a แล้วดู little วัน bit ติ better เออ stacked วิ for นดีไม่น่าพลาด DFM ด้วยดูว่าทางนะ 2 in เอ the ฟเอ็ ult มแม่งโคตร domain. พร้อม
ผมว่า DFM Oh, switching yeah. back a little bit though. May Oh. continue to ไปแล้วชีวิตครึ่ง toxic screen while you got Chess แค่เดิ alongside น แพ้ ข้ามมาก แพ้ไปแล้ว9-1อ่ะ 5 kills. Autumn ยังไม่ได้กดอันตีเหลือ GG ว่ะ DFM ได้ไปเจอฟูลเซน Garage as well. Mark It me. is the best start of the round you want for DFM once more. Yardscott, this timing is just before the gate What crash. happened? If GE เป็น were สกัด aware ไง of the 110 Lawของ opponent, could have Law potentially ของ found จังห him วะ in transition too. ไม่คอสโมกบีหน่อยเหรอหรือว่าหมด Putting G in a อ๋อ really หมด awkward position. Gonna go through with the TPs. Decoy out from DFM as well, though. Yatska continue to play around backside. Cess perhaps sending out Paranoia to slow things through, but it's just Ow. enough. GE managed to break in. Early pit, but it's the rocket that goes in as well. Now Harvey to Wow. try and pick Song up hนึ่ with งครั the บ slack. Stuck อยู่ in ดี the ภาพ back มา of sight. 1 versus 2 for the leader of GE, but just absolutely Oh. found by May. They were here to shut that จั one งหวะ down. นัวๆหน่อยเกือบได้นะ And now we Maybe are about to begging, I idea. think, a little bit right now for Global Esports. Cut This card. attacking side, a little bit woeful with the great reads that DFM are coming out with. Not being drawn too heavy for the early engagements as well, which is, you know, quite crucial for them, right? GE want the early extremity engagements, properly so. If you're not giving it to them, they have to adjust. And then it looks a bit sloppy. Not quite finding it just yet. Meanwhile, still holding out for a possible timeout, but now it's up 62. You see the veto utility and a Prowler going in towards main as well. You kind of feel comfortable that this might be a all-in scenario for GE over at this A site. So you've got rotations immediately coming over for Cess to be able to bolster up this one too. And then you can just go for a bit of wayward sprays through the walls that you can refresh and refresh with the dark covers หัว available. เริ่มบวมแล้วว่ะจี Actually ตอน a เนี้ย gap. มีความรู้สึกอย่างนั้น Draw นะคุณ close. Especially with the Nova Pulse going in. GE อารมณ์เหมือนแบบว่า the distance, ผ but นึ at ก the same กำลัง time, May เท still ยังไง watching รอบ for the นี้ angles out from elbow. It's a Kame to swing through all of a sudden. Magic pop Ui. on top, but โอ้ Pat ไป finds a quick double. It's not Get enough as song. Kaide comes streaming in. There is some damage from GE in the Bad round, play, but Yeah. almost เอา inconsequential 7-2 when แล้ว you เหรอ consider that พอมันไม่มีตัว the ฉีกเป้า situation หรือ is อะไรมัน still แบบ looking great พอเกม for มันอึดอัดอะ DFM. เปิดไม่ได้อะแม่งเหนื่อยอย่างเงี้ย Now have buy again to go in. ต้องรับก่อนนะคอม Look ถึงจะ everybody. เล่นได้ ถ้ามาบุกก่อน เห็นสกอร์แล้ว GG ป่ะ ก็ยัง Time to pause. ยังใช่ไหไหม ยัง คือ So คอมมัน it รับ feels ดี like for ของมันรับ camp of Global Hey. Esports, Admin มันระเบิดฟอร์มแค่ not going for ด่านแรก the game plan that they'd seen so คือปก far on ติ this อะ map in ถ้า the มี big start ถ้า last มี two เซนติ times. เน They ล were ใช่ไหม wondering a little bit as จะ well ไม่มี in สอง this veto สโมก situation. นี่คือเป็นเมตาเก่า อืม 1เซนติเนล2สโมกเนี่ยสปิดเนี่ยเป็นเวอร์ชั่นสมัยแบบรับจ๋าๆเลยอะซึ่งตอนเนี้ย GE ทำอยู่ แต่ไม่รู้จะรับได้หรือเปล่า ตอนนี้ตอนบุกก็คือเดินแบบทหารราบตัวดิทหารราบ ใช่ โดนสแปมโดนตายโดนโอ้โหกว่าจะเข้าไซต์กว่าจะได้พื้นที่เศษซากชีวิต มันทำให้ฝั่งตรงข้ามมันไม่ต้องกลัวว่าจะมีเกมเร็วอ่ะมันยากมากที่จะเป็นเกม มี เร็ว พี่เอ๋ยให้ GE ครับ ยังไงก็ต้องคอนแทค เรามีนักวิเคราะห์อยู่2 คนสบาย แล้วปัญหาคือไม่มีเหมือนไม่มีโอเมนด้วยแทนที่จะมีแบบตัววาร์ปเขาช่วยเข้าไซต์กลายเป็นว่าเป็นแอสตาไงต้องรอดู ไหวไหม เห็นคอมตอนแรกก็แอบรู้สึกอึดอัดแล้ว ตอนบุกนี่น่าจะมีปัญหา The adjustment going to be an operator on this attacking side for Autumn. A pit immediately in แล้ว towards วิน mid ฟู and this บายเขา composition จ่าย as อันติ well. ตรงกลาง Are you เลย investing Prowlers to เหนื่อยอีก figure that one out? Clone to try and get in. I feel like it's just going to be an untenable situation of space that GE แล้วนักวิเคราะห์ให้ sees GE to Control be that able to bad have to with look me. to the Don't other call sides of that the side. map, and we've already seen tendencies of DFM that they don't care. They won't push too hard unless you reveal essentially all your players on the other side of the map. Prowler's going into the A Yasuka, side that'll find Patman, by the way, off yonder, as Yardscott is going to be here on B with Cess มันนักบีมาว่ะ on the op line. ใช่ไหมนับวีไหม Oh, I'm lost. trying to peek into จังหวะที่ต้อง an เก็บแคสต้อง actual ออกไป swing ปล่อย from Autumn. And Right, A the drift as now, well. This has to any almost like be go time. You Yeah. have to Right. play on the space that you Yeah. found right now. เดี๋ยวนี้ทีมมันเริ่มคอนโทรล They of course คำนวณ don't แบบนี้แล้ว know ถ้าเจอโยรู้อะ How many ร้อย players เปอร์ might be on the ร้อย backside เปอ of ร์ B? เลย
Grabs until the drift comes in. มันจะมีเวลาหมด Important ของ to มันเลย have a vocal player right now coordinate a play for global esports. Drift in, see everything that is there. That's a good โอ้ย siege โดน by จับ the way to try and finish ยังไง him up. สแปม And ส it's แปม to spray the body ตามตัว for เอา the เว้ย drift. May and Akame, the เอา A ตามบอก players, which GE should know. สแปม Now ส see if แป they ม can มี get this done. 30 seconds Should be left. clear as day. Only 2 left. Plus you got the angles covered, so a save, a full save for DFM at this point. 2v5, too ว่ะ difficult. 75ผมว่า75 And at the cost ไม่ of มี just ภาพ the เลย drift 75 for GE ไม่ as มีภาพ well. เลย Now มี hold on to มี everything else that they require พี่ว่า to try and 84 make this a 7 to 5. อยู่ที่วินต่อไปอ่ะ So it ผม was ว่า nicely done. 84แบบว่าการันตี สกอร์ ได้ 93 วิน But again, ถูกทุกคน how many more are on the flip side 84 DFM for this half? วินนี้มันแง้โยรู้ได้แล้วไม่ใช่อันติจีได้ Change things up to see ถ้าไปตี where the คัมแบ็กเลย vulnerabilities might lie for DFM. แต่เราได้ I พ don't ก really นะ think in this sort of round ต่อให้ there ด้วย was anything too exposed, right? A situation where จะ Yacht's ไป on the อีโค operator, ราวสอง okay, เอา maybe that one's looking a little bit silly right now with the amount of missed shots that we can count. มันคอมรับอ่ะเนี่ยผมว่ามันรับอยู่อยู่แล้วแหละ But แต่ it's แค่ a ว่า good จะรับ bait and switch and then ตอน just นี้ the ต้องบุกให้ได้มาก no-nonsense ที่สุด drift on in. Some standard things in Euro comps. GE gets rewarded. เฮ้ยมีอันติ2อันติ Buy back in. เมคเพย์ได้อยู่ผมว่าได้นะวินเนี้ยถ้าไม่พลาดอะไรนะ Absolutely. With เล่นดีๆอยู่ที่ตัวแรก several อะผม traits รู้สึกอ here ย่าง and นั้นนะ there. Not quite able first to kill อะ purchase ถ้า up จี it, ทำได้เร็วผมว่าเล่นง่าย I think. Actually, Habi, you need to epic. A couple of light shields here and there. You're going over towards this โอ้ A แล้วตา side. You นี้ know it's ที going เป็ to นไม่มี be สไนด์ด้วย fade เขาจะ raise. ใช้สไนด์ไง We've not really seen off the rip C's nade combos either. Not feeling too pressured to be able to deploy them to catch global with the toxic screen that generally goes up. Really focused on towards a bit of a ramp spot right now for Autumn. If May peeked out, there's the backing up of GE to start to get those sprays down though onto him. มีวาย I wonder if you're going to แอ try ดเมน and take this as a dry fight, Patman. That would be ill-advised, but he does win it. คิวได้ก่อ So น an advantage for GE. Space that he is very hungry and finding and very well rewarded for. Might even Ui. look for Akame right เก็บ underneath. 4มาแล้วเพื่อน Trying to spot for it. ตีมาละ Kai's close by as Ui. well, but unfortunately goes Kill. down the Yeah. ropes. Autumn finding Ui. the shot in, and all Hรือว่า that's M left is just Cess. Job's done. 75ดิ เลื้ พี่ อย Recognition at the moment, it would seem for GE that DFM are not We going need to be Pat Pinเลย playing ครับ into a lot of แบทเทิล these ชนะหมด extremity positions. They're going to be holding back a little bit more. That one's going to be a bit of a มีสุดท้าย freebie from ถือว่า Patman's ตรง adventures. ได้อยู่นะ ถ้าเงิน DFM จะได้ประมาณ 2,400 เลย ตรง The only That's real on reward Vintage. for Cess is going to be havingได้ a อยู่ gun ได้ for อยู่ the squad in the ซื้อ next ปืน round เกาะ as เล็ก well. ได้2 Not a คน lot of value พี่ with ซีด the ให้ปืนเมย์เล่น the shadows พี่ already ซีด online. ซื้ออีกกระบอกหนึ่ง Hold your utility sure, see what you can do to try and ที่เหลือ ซี ซื้ ต้อง อได้ ease the พี่ซี last ต้องเก็บให้ round หม of ด the อะ half. อาจจะต้อง You're เล่น gonna ช็อต be กันคนหนึ่ง forcing in no ผ matter มว่า what นะ for DFM, but พี่ will ซี they น่าจะ win ไม่ได้ the เก็บอะ Phantom or not? อ๋อยังได้ Position revealed. ยังเหนียวอยู่ เอาละ Still got a little bit of time to go. ซีบอกระเบิดไม่ระเบิด Team ที่วะ starting to corral around. ซีบอกชิบหายแล้วโดนล้อมหน้าล้อมหลังเฮ้ย Like รี the บ slight Mike. awareness as well from Autumn to hang around just a little bit เรียบร้อยครับ over at that A side in case there ไม่ was ได้ the เซฟ TP to try and sneak a งาน defuse, เข้า but round gets done in the end. You drop the gun as well, so a little bit เมื่อกี้ lighter load PC for ต้องอันติ DFM ว่ะ coming into the last round of อันติ this หนีไปเลยเหร half, อ but I still อันติ do เซฟ feel like they ไปถึงหนีถ้าหนีไปลงเจอมันนะ would have felt like enough on the ลงใกล้ defensive ๆลง side ใกล้ๆ at, ทางออก you บอ know, มเลย finding 7. Now I start to wonder if this goes 7-5. Is it enough? ดูแพทเมนเลยแพทเมนแม่งเดินเปิดเลยปีนี้ Really is the thing that you want to think about, isn't it? เนี่ย While พี่ the ซีด final จน round หนึ่ง plays out, ให้ปืนเมย์ secondary op being brought out by Mojave this time. 75ครับ Solution on โดนเมย์ถ่าย line, ปืน but นี่หว่า no พี่ซีด showstopper on the side of May. You'll not care about the rest of the utilities at the moment as Kaide is spotted in towards mid. And ultimately, Artska could be a bit of a bailout strategy. เมื่อกี้ Get that ตา drift online. ตาที่ได้บินสไนแงะ B สไนแงะ A This เอา is สไนแงะ A certainly a แล้วก็ round that you're going โด to น try and ตอน dump ที่ everything ตรง in กลาง as แทน global esports, and you want some answers for the Japanese หมุนไป side. เรื่อยนะคนนี้ Passiveness over at the A side again, not contending with the choke itself. Does continue to นี่ keep ถ้าแบบไปเอ coming หน้า at หน้า me เอ invested มันจะ though. ออกดันออกมาปะวะ นี่ไงแพทเมนไปแล้วนะไงดาวเดิมที่เลื้อยเมื่อ มัน กี้ เป็นไวเปอร์ Slowly ดิ gonna move เออ through แต่ไวเปอร์มัน barrage. พออ่านออกไง Oh, I don't know if they were spotted just yet. รอให้ It's a bit เพื่ of อน a bait มา play โซโล่หรือเปล่า to sneak Yatska in to do something นี่ very large. TP
expire as well. Oh, it will in just a second. อุ้ย That's why นี่ไงดันละ they're looking. เห็นปะ And well, that's อ what ดใจไม่ไหว That's exactly where G will says- press in and execute. ไม่ Seth มี getting ไม่มี hit by คือเลือกแบบดัน Nightfall สดนี้เลยเหรอ as well as trying to shoot out the haunt. he just ran into the open before the smokes had even gone down. He's very lucky to still be alive. G. แอบแปลกใจอะมัน กูยังไม่เสียบายด้วย PC จะไม่เสียบาย20 วิเอาละ เอาเสียแล้ว Now Cosmic Divide up. เสียแล้ว ทำไมบายไม่โดนอ่ะ บายเร็วไปอะดิเขายังไม่เข้า Perfectly, but นะ it doesn't quite land on เตะ him. ไม่โดนบาย Yeah, Lucian will just continue to push through, hunting down PC frag จ่าย by frag. And from what we've seen so far as well from PC GE, เป็นคนมือ they ไว have นี่หว่า had these calls to go เป็นท่าเลย flip the map to go end over at A. คือเมื่อ That's กี้ why อันติ May ขึ้น was ปุ๊บ still ซีด sitting บายเลยอะ all the way deep in towards main, thinking that was going to be a possibility. But now, position เอฟ noted. แม่นเฉยจังหวะนี้ Imagine a bloody world. if แล้ว this was a 7-5 one ได้เล่น versus เลยนะเนี่ย five บอกเลย team DFM in this PE ว่ะ round. He's going to be finding some isolated kills, but Mr. Patman says no. แต่ผมแบบไม่เข้าใจ 7-5, ยัส some สิกะ recoveries from GE, but Quack คือ A ก็ A was ก็ไม่ 7 อินโฟ enough อะ for DFM ไม่ถึ from ง what we've เดินตาม seen ศพ already. นั้นเลยวะ I don't think so just yet, which makes more importance on this pistol round coming. It's a very, คือ very แพทแมนมัน tall ก็ไม่ได้แย่ห task. รืออะไรอะ One that they sorely need just to be able to push this all the way through. I mean, they made all that progress up on Oh. Pearl, but Eh. down towards Split. แพ้แรงกดดัน Feels like Yaska's แรง beginning ก to ดดัน fall ความเงียบ off a ไม่ไหว little bit. จริงๆมันก็เหมือนพิดิกแหละ เพราะว่า อืม ไวเปอร์อยู่เอตลอดมันก็คิดว่าอันนี้น่าจะมาหลอก แต่ผมแบบรู้สึกแค่อินโฟไงเอฟมันอินโฟมันไม่มีเลยอ่ะมันแอบเหมือนโยนเหรียญหัวก้อยอ่ะ เราก็ต้องทำกันแล้วเพราะมันไม่มีข่าว อืมเมื่อกี้ในตัวแต่ตัวยังไม่มีอันติ แต่จริงๆผมว่า ตยแล้วเพิ่งมี ไอ้ดูจากเกมที่แล้วอะเกม อ่า เกมของฟูเซนกับหนองชิมอะที่ อ่า หนองชิมเล่นโรเทตไว้อะถ้าเจอทีมแบบว่าเล่นแท็กติกเยอะๆก็จมเหมือนกันนะ ส่วนใช่ เพราะว่ามันถ้าเราไอ้ฟูเซนเหมือนไม่ค่อยหลอกอะ อืม ไม่หลอกเลย คือถ้าเกมโรเทตไวจะเจอเกมแท็กติกอ่ะเจอถ้าทีมไหนไม่นิ่งอ่ะเจอเกมแท็กติกค่อนข้างเล่นลำบากเล่นสู้ยาก แล้วคนที่แม่งไปแบบไปแท็กติกมันเป็นแบบพวกคมๆอะ ใช่ ไปเปิดเอา1เอา2นี่DFMเริ่มเป๋อะ อืม นี่ถ้ากันต่อนี่ไหลยาวแล้ว เมื่อกี้ ดีเลย เจอ ครับ เกมความเงียบไงเงียบทั้งแมป โดนกดดันอะ แล้วแบบอยากได้ข่าวอยากรู้สักทางหนึ่งอะเมื่อกี้รู้เลยแล้วเอาโยรู้เลยไปแทงไงเรียบร้อยเข้าแก็บทุกอย่าง At the same lah. time, ของกันจ่าของ GE ครับ has been stepping up to plate map after กันจ๋า map. เลยอะกัน กัน เล เลย ย เนี่ย On the ก็ถือว่า defensive กัน side. ไม่มีทั้ง กัน ไว กั เป น อร์ It's going to be มี more of an alpha ใต้ side situation, but it's going to be over โดรู้ towards โรเทต B. แต่ว่าบ่อย B แต่ว่าไม่ หรอ กัน Very นะ well just เอ B. อ DFM ผมกัน getting แต่ a ไม่ free กัน แต่ว่าไม่กัน charge. B นะ Not นี่ really นั่น playing ไง it. นี่ Oh, ผม เขา กัน ตั้ง Double ให้กันบี satchel. Shots not tracked. Not this ก็อย่าง time. ที่บอกว่า DFM มันก็เข้าแบบชิวๆนะ ไม่ไงก็ดูม่านนี่เขากะรีเทคไง Tough way to recover for the remainder. of ม่าน GE. ตั้งใจจะรีเทคแหละแต่ ดี คื เท อ ปแล้วทำไมเล่นก่อน 5 versus 2 คน 3, but วะ safe plan. อันนี้ก็งงเหมือนกันนะเพื่อน คือม่านอ่ะมันรีเทค ผมกันจ๋า ไม่มีคนช่วย Crystal completely smoked off. You don't just able to get one, but เฮ้ย again, utility not really favoring them. Crystal Ow. finding more shots, Ow. Kaidi Ui. pulling all the way นี่ up. ไงพวก3 คน Down รีเทค onto ก็ it พอ at the end. He's managed to wait. spot them down. Goes for the Wait, reload. wait. Crystal up for the hunt. Also needing to reload. They're both Ooh, running out Sunwon. of ammo. Just enough for Kaide to find the right opportunity. They knew exactly Look where up, he's Kaido in was goal coming about because it. he falls in towards the chokehold in that 2 versus 2, but you couldn't quite finish off the ตั้น kills. บอกอุตส่าห์ I ซ้อม mentioned คลาสสิกมา for a แต่ very, ได้ very ถือโบส specific เพื่อนน่าจะบอก reason โล that it was แล้ว a ก็ safe ถือโฟร์ใส่ประเด็น plant. There was เมื่อกี้ recognition สัง in เกต that จากการ moment รู้ from เลยว่าโล global คือมัน esports พยายาม that จะ they ปิด don't ตะเบด need ให้เร็ว to ที่สุด kind เนี่ย of take the fight over at the tower towards โอ้แพท Kaide, เป็น but they ช็อต do. นี้ไม่มีคนยิงสแกน There เล was ย an เพื่อน opportunity for them to just It's high guy, focus in but- the 2 versus 1 for the slight Oh. timing to get on Some towards good the football. spike, but instead trying to play on the lower HP ปืนพก stuck scenario อยู่ of ใกล้ๆ Kaide 2 คน in the ไม่น่าโดด chokehold. ลงมาเลย Crystal cannot allocate the shots to get the 1 versus 1. เกี่ยวยาก เพราะตัวแรก So ไม่ได้ยังไง DFM ก็ had ตายอยู่ the หรอก beginning, Global had the middle, but DFM had the end. ผมว่าแย่แล้วว่ะจี เฮ้ยเหยียบหัวใคร เฮ้ย Let's เหยียบ continue หัว on ไม่ this รู้สึกเลยเหรอ way. The end might draw near. Mario Crystal Overseas. though trying to เดิน thwart ตื่น it. ตื่นตื่น Out with the นี่ไง classic. คลาสสิกมาบ Kaide อก at the แล้ว trade. เอาไป2 Javi gunned down as well towards the back of the site. So เมื่อ pretty กี้เหยียบ clean หัวแบบเห็นได้ชัด plant. เลยอะ Minimal ตัวแบบ damage ไม่ได้ติดพื้น sustained for DFM. Spike planted. มีวายงงไม่รู้สึกเฉย And Autumn just has his selection on where he wants to try and navigate for some damage here.
Is it up through นี่ towards tower or มา towards ทีนี่ screen? มากโอสกูมาก Spotted เล by ย Cess and even just finished off ตี a very ตีตรงบีเฮเว่น clean ยากจัดอะ as the pickle ไม่รู้ round, กี่ชั้น the นะดู pistol round is doubled for DFM. There's a green skin. บ้านโอสกู I wouldn't know. Forgetting. Is it going to be a bit of a bonus scenario though for DFM to look to try and take a series here and continue a middle bracket run? Definitely going to be too early to tell, but we know all of those watch party goers are going to be very happy for them finding these rounds, having a 4-round lead. บ้านที่มีรูหน่อย One ๆนะ here that is going to ไม่ be รู้ว่าเกิดจากอะไร for DFM challenging straight ถ้าเซตตรง towards นั้น this ชอบ A เกิด side รู of ไม่ the รู้ map. เพราะอะไร It's going to be a little bit of a pressure cooker scenario for Harvey. Maybe อันนี้เหมือน even เมื่อกี้ for เหมื the อนเกิด guys รู over ป่ะเนี่ย at the tower side. อุ้ย Enough for the ropes Hui. though. Should help them somewhat. เฮีย There they เฮ้ย go. เจอเกมตีตุน Four kills. ไปตัวไหม Capture pad as well, laying out a trap. ฮัลโหล Sees อ้าว though. เอ้าแล้วหันหลังเฉย Oh, in the wrong second. I'm Yang seeing a wah. lot of mistakes at the เหมือนอยาก moment. จะขึ้นไปแต่ เอา ขึ้นไม่ แล้ว ได้โดน เอา ดึง ทำมา แต่ว่าเอา Out ทำ from ได้ the low อยู่ ball. โพซิชันอยู่ โพซิชั่นดี It is a good push, don't get me wrong, but it always looks like Kaide was aware of โพ it. ซิชั่นดี Yeah, managed to mind. slip in. Now holding the angle. All of a sudden, feeling the pressure to take Ow. the fight on against Ow. Olive. He thought to TP, กำลังจะ but วาร์ป that's เลย where Akami He goes. tried to fake it. ไม่ Just กำลัง there. จะวาร์ปหลอกกดหลอกด้วยเมื่อกี้ Awkward as heck. Crystal coming back through. But this is where things could get really dangerous with 1v1s. Ow. Crystal, Why? no! Are we switching guns? Javi ไหน now. เลย Walking on forward, looking for Cess. Oh, Where could he have gone? The Nightfall sent by โอ้แล้วพี่ซีด Akame เดินแบบ clears so มัตเตอร์ much. คาร์ดอ่ะ เออ ดูดิ เอาตัวรอด Got the จาก stars, มุ but you're มแบบ looking the wrong way. The barrel Proceed, Lea. revealing your location. ซีดมัตเตอร์คา You ร์ know, จ you ริง were talking about the watch ไม่ party. คือเมื่อกี้ Conversely, กดเฟ for กด้วย the ไง coaching booth รู้ right underneath us, I can only imagine what Frost is going through. ผมจะต้องเป็นเนิร์ดไดเร I ส feel ลิง like เนี่ย from the อุดร history ธา that นี we've seen ทำ in ไว้ the อย่างส coaching วย booth for Frost, the sentence แล้ว is เพื่อนแล้วเพื่อน probably, ล่ะ what are we doing? With some hand animations, that เพื่อนทุ่ม is ทิ้งหมดเลย a extremely sloppy round to come through from โดนยิงฟรีหมดเลย Global. ดิ A lot of those moments too. Having second, having third challenges on ropes, เมาเลย quick ของเข้า switching อะ weapons going on เป็นห around นึ่งบทเพลง corners. ไม่ใช่อะไรเพราะโบนัสลาวด้วยเมื่อกี้ เสีย อุ้ยว งในล่าสุดครับล่าสุดแพทแมนโทรกลับมิสคอลฮะโดนบล็อก อ้าว เบอร์ครับ ไม่รับเหรอ ไม่รับ เอ้า ชิบหายละ unbelievable ฉันสงสารพี่อเล็กเมื่อวานวะ unbelievable แอบรู้สึกโดนเรื่องไทามมิ่งด้วยเมื่อกี้ อย่างออทัมก็โดน ออทัมแพทเมนตัดสินใจไม่ดี เอาเรามาดูกันต่อ แก้เกมของ Frost But here we are. It's good usage of the intercept up actually there to zap out the poison cloud. So เฮ้ยเมื่อกี้พอสังข่าวโดน that's คันเซิล gonna ป่ะ be worth it ยังโคตร over แสบ there for Interceptor Crystal now as you've got immediate rotations from Patman and the rest of the squad towards the B site and well it's wrong. Everybody gonna have to มัน run มา on เคาน์เตอร์ over ไวเปอร์ towards ดี the เหมื A อนกัน side. ใช่ That's มัน where เอาเคาน์เตอร์ DFM พอสังข่าวเมื่อกี้ recognizes กูก็รู้สึก to อยู่ be มัน weaker ตั้ง at ไม่กด current ทำไม Fortunate though. เฮียโคตร Because แสบ this is gonna ด้าน create ไหน so มี many ไวเปอร์ gaps. ผมว่า GE ต้องหยิบเวโต้ตลอดแน่เลย ไปหยิบทุกด่านเลย หยิบทุกด่านเลยตอนเนี้ย บายก็หยิบใช่ไหม ใช่หยิบหยิบทุกด่านเลย อูด้งตัวนี้เล่นตัวเดียวอูด้งกับซาวี่อ่ะ Skedaddle เหมื on อนแบบ over เป็น and play on your own toxic แกนหลัก screen. ของคอม เหมือนไวเปอร์ KO มันกินเนี่ย แกนหลัก Chokehold เสาหลัก destroyed. เสาหลัก Should be a เจน little จี bit telling, right? 2024 Portal closed. ไวเปอร์ Well, it tells KO you that you all can't the go time fence. It's going to be a dirty situation. If you go by yourself, you're looking for a little bit of timing. The worrisome Ooh, scenario like, is just yeah. Autumn because he's got Bandit no kabok escape deal. route right now. 30 seconds Just a left. flash and an โอ้โห angle. เอาไปหนึ่ง Will be able to find the ถือว่าดีครับ first เอาไปหนึ่ง pick, but it's แค่นี้ก็ something ฟรี that แล้ว สอง DFM And, hiding. and we've หรือวิ่ง lost ไวไปหน่อยครับ our แพทแมน tower control and we're still knifing เนื่อง out. จากพี่อเล็กไม่รับสายก็เลยแบบ Perhaps, รีลุก no, ลน but it's still one that's been intentionally left open. DFM quite aware
these kills could go really ตอนแรก south โอ really มาไม่ soon. รับไง Kaide โอกลับ quick with the trade. เจอเขา Javi เบิร์นเลย though ตอนนี้ out with the sheriff. You can immediately see the switch up in positions as well from Cess. Not hungry enough to give a 1 versus 1 1-2 duel. นะ Gonna try and play ได้ this เล่น one นะ with ถ้า Yatska ตั a ดตรง little ใน bit ไซด์ได้นี่ได้เล่นเลยนะ to obfuscate the vision. เอ้า And also Oh. dealing with Ah, patienceนี่ไง with Cess not able to take the duel. แล้วได้เล่นนะ Down to it โอ้โห onto the spike ถ้ามี where สโมกสัก Yatska ลูกนะ was lying in wait. ตัว And then there was 11 for DFM. It's That's going a to look movement, to huh? be another uphill battle for Global Esports to try and get back into this map, just likewise of Pearl. ถือว่าเสียหายเยอะอยู่ Whilst the แต่ว่า evolution is going to be on การ the เงินก็น่า line ไม่มีปัญหา for ดีเว้ย Yudotan. We're waiting to see just what the evolution of a whole looks like coming in towards this one right now for Global Esports, because they had just felt, very below par essentially in the way that they've been ค playing ริส this ตัลไม่ map. ซื้อเกาะด้วยเพื่อน แล้วไม่มีใครเตือนคริสตัลเลยเหรอ I'm going to come close straight away. คริสตัลไม่ซื้อเกาะเพื่อน มีตังค์ด้วย เก็บไว้เล่นวิสุดท้ายอะ ไม่เมื่อกี้เพื่อนเตือนแล้วแต่คิดว่าไม่ต้องใช้เกาะกูยิงกับหัว ไม่แล้วใช้แฟนทอมไงหัวไม่ตาย นี่ไง Does not. The swing on out onto Yatska. But will it be advantages converted or not? He doubles เขา on เดินมาอย่าง down. นี้เลย ทำจริงกล้ารักไก่อย่างนั้นเลยเหรอ You definitely don't want to go back into where they ผมเห็นว่าเพื่อนเพิ่งโดนยิง Top mid น่าจะไม่เข้าประจำโพซิชั่นไวอ่ะ Oh, Yudotan had to be หาย careful สองเลยไงเพื่อน as that smoke did bloom. คิดว่าอาจจะว้าร์ปไปที่ Would have อื่น been หรืออะไรอ a ย่าง 2 งี้ป่ะ versus 1. for a game-changing scenario with the showstopper perhaps, but not quite the launching pad just yet. เอา You อะ can go on through ไม่เอา further นะ enough, 5-3 then นะ maybe, and 5-3 that kill นะ could have been it. It's 5 versus 3, and those are 2 advantage numbers for DFM, taking those as 2 versus 1s. It's good confirmation, don't get me wrong. It's a Oh, head spotted by don't Cess, hit. not aware right now. Harvey taken down. This is looking to be a See, massive Rob conversion round for DFM. 30 Might even seconds give left. them match and ตอนนี้ series เป็น3-2 points. เลย Autumn in with dimensional drift. A little bit desperate to look out for as much as possible. If Crystal can find the flash, but he wasn't looking the right way. May quick to respond, and now the flash goes ไม่มี out. โกเน็กด้วย It's just one guy against the whole of DFM. He เนี่ยคิด elects ต่อ to คำนวณ save แล้ว out for the up instead. You're up 5 to 12 ที่ไม่ซื้อ now. เกาะ That is ใช่ a ไหม lost in the source moment from GE right there. Oh. Taking battles that they did not to, and the dimensional drift of Autumn saw May, confirmed May, and Crystal just looked like he didn't hear it. I am speechless. Not quite sure. I'm kind of not right now because DFM are playing these rounds very wisely. True. They have, ได้เจอได้ ever เจอ since we DFM forget ถือเป็น about เลิ the กงาน first ยามดี map, ป่ะ I've been a lot more impressed by the way they've been Yeah. navigating majority of these rounds as opposed to how GE have been. Match point. I mean, And so I mean, this is the คือวิน team เมื่อ that กี้คว came รได้ into แล้ว this with one of the worst 5-3 attacking อะ percentages so far. Yep. They are on a flawless run on the attacking side of this split map at the moment against a composition of DFMs that is defensively strong. they just won out 3v5. เจอเมย์ไว They ล้ว won ง a 3v versus 5. They did. It's pretty incredible. They're definitely doing things right, but for most of us on the outside looking in, I mean, we can only wonder what's going on with GE. Meanwhile, for DFM, this could be the rounds. Up out for Yatska now. It's 7 map points. It's more than they had in the previous map. And whilst you're on this forward line with the operator at the moment, you're just immediately getting the puzzle pieces played, forcing Autumn off the line. DFM a lot of time to cook with for themselves as well. Make sure you're not burning the recipe here. Oh, well, things catching fire a little bit. Autumn managing to put it out. อุ้ย Back Ui, in with Autumn. double peek again. It's a helpful set of hands, don't get me ทำเยอะแล้วประ wrong. มาทไปแล้ว But I think a lot of people will be asking for GE, where was this a couple of rounds ago? Cess and Akame see what they can sneak in and find, as the spike is technically in a unretrievable position right now if Global keeps on going forwards. Cess does have the ultimate to pick it up, but you have to find advantages first before deciding to utilize that. Yeah, it's way too risky for now. Op still watching the angles though, Enemy remaining. and that will pretty much mean that this ตอนนี้ round พี่ซีสั่ง is ใช่ไหม done. หมดเลยครับ 4K for Autumn. ซี All สั่งซี shots สั่ง one ใน by DFM one. ซีสั่ง Yeah, all shots 1 by 1 at the end of the day, but it needs to be more of the team play, right? We can't Please just have sang me, moments of individualness because we saw what happens, and I'll use an example on the flip side of the team. The May show last year.
It cannot just be a one-man army attempt. It needs ท่า to เดิม be เลยยิง the ไป rest ทาง of ไหน the มีเป้ามันแบบ squadron ว่า also lining up together to laser opponents. มันแท็กกิ้งแบบ And we are missing that at the moment. Yes, you can say rounds by rounds. Don't get me wrong. It's always round by round in this game. But that's only your first on this defensive side. And we're eventually going to have a stacking of ults from DFM to throw into the mix as well. Okay, that's a good little start though. Quickly responding to Mace footsteps up ramp, but now where else do you go? Because DFM, that was all a ruse. Yudo Tan. Oh. Well dispatched Kai. Day and Autumn with the op yet again. ล็อกตื่นหรือ Making เปล่า mince meat of Cess. So this round looking a lot more of a premium tasting one for GE. Maybe in a flawless variety as well, which it will be. Very important for the upgrades, balancing of the economy in these tumultuous times. ได้ปืนพกไม่เสียวิน 5-3 วินนั้นน่ะน่าจะตึงอยู่ ตอนนี้แบบ Going up, สูสี but อยู่ at นะ the same เกือบเส time, มอแล้วนะอีก while วิน these เสมอแล้ว rounds go through, right, there are some timeouts that DFM can still deploy ults that they're still cycling up on as well. I mean, it's the latter for me, right? You shouldn't need massively a timeout to try and steady the ship at the moment, because for me it was just 2 rounds. เอา เมาส์เลยต้องการปิดเกมครับ อยากกินหมูกระทะว่ะผมโดดอีกคู่หนีไปกินหมูกระทะได้เหรอวะ แล้วมันเป็นคู่มันด้วยนะอยากกินหมูกระทะเฉยได้ปะได้ปะแชท อยู่ดีก็อยากกินหมูกระทะ แล้วอร่อยด้วยนะหมูกระทะริมน้ำไม่เป็นไรไม่เป็นไรดู DRX ดีกว่าดู DRX T1 ดีกว่า stepping through the round as it มันเป็น plays กี่โม out. งอะ Oh, look at the ults. How close they are to coming online for Yachts. ที่มุกกินเผื่อหน่อยนะหมูกระทะแล้ว As ห I มูกระทะ said, มันกินวันไหน Prowler ก็ out ได้ first, see if there's going to be anything on the closer line with that operator. You'll hear the interceptor to zap a little ไป bit หมด of เลย this ครับแต่ utility. วอลก็ยังมี So รู you เหมือ start น to เดิม get a little bit of a picture Look of at who Jangan may lah. be playing around ผมว่ามันเป็นเรื่องพิ things กเซ start ล to get ตอนไลน์อัพ destroyed. อะ And Autumn's offline as well. แต่พลาดไป พี่ พิก เ เซล Dawn Yeah, not พลาด quite. พิกเซลเดียวก็คือแบบไปเลยครับ Still alive. He และหลาย stepped out ทีม his เริ่มจะ turret ไม่ค่อย a แบบ little bit เอา early as วอล well. รู Team นะแล้ว trying to go เพราะว่า off ล of ง it, but ไอ้รูนี่แหละมัน unfortunately ทำให้ shot เกิด down ปัญ by หา Yudotan บางทีก็ now. ปิดไปเลยอะไรอย่างเงี้ย Getting towards ง่าย the กว่า back of this cosmic divide.ปิด You ห้า just ทุ่ม can't ส see บาย too much into sight. Yeah, the ไปไล่ timing ร้าน comes หมู out ก a ระ little ทะ bit earlier from DFM there that จริ it ง looks like เหมา both ร้า of น these เขาแล้ว squads นั่งดู were แข่ง ready กันด้วย for. ริม They น้ำด้วย do นะ manage to 2-3 find it nicely as Yatska TP deep in, whereby Yudotan, rest of the team hitting the shots as well, getting up those guns. And you would feel like in this situation that the job is still not done. 2 versus 3. We go around the merry-go-round for DFM towards this B side as well in a very long หรือ ride. ว่าแมปแรกเราเจอแพทแมนตบตาวะ Now look towards global here. ก็ยังเอาอยู่นะ ไม่ใช่หมายถึงว่ามันยิงจนช Too นะขาดไง hesitant too. อ๋อ แทนที่จะออกมา Make สู sure they're สี just เบียดๆ holding อะไรเงี้ย guns มัน up, คือกลายเป็นพลังยิง getting เนี่ย caught out of the Right. wrong timing. มัน This เสกไง should shift into Okay. a เสกเบียด bit ทุก of ราว a เลย retake. ง่ายๆจะแบบออกมา Crystal 13 for a 10 13 Prowler, 9อะไร Autumn เงี้ย for อี a กภาพหนึ่งมัน flash. จะดูบีท Harvey with a สูสี couple อะไร of เงี้ย stars as แต่ตอน well. ที่มาดูตอนนั้นประมาณ5 ราวแรกที่ไม่ได้ดู 10 อะ seconds แอบ left. รู้ But สึก this ว่าเหลี่ยม B-side แต่ละ does เหลี่ยมเขาก็ offer แอบ a ดี lot อยู่นะ of good เอาล่ะ angles that วิธี DFM การเล่น can ของเขาอะ hold for. So you have to make โพซิชัน sure ใน you การ do ตั้งรับ not แบบ overlook การ anything. เล่นคือมันไม่ได้แย่เลยไฮกราวบ้างเล่น Economy tries to go Ui. peeking. Player Hopefully trying to standing. walk Yeah. with 1 kill, but it's Let not me going to see it. happen today. Not in this round. คนเดียว Tess has put himself in the right spot for this มัน flood เด้า of หัว alley. ตัด I don't know though. โอ้ Stinger running out of ammo. Yeah, it's going to be quick enough Can't with peek flashes with your coming roll. through. Yeah, kadok Well with enough Tinjo for le. GE to put another round on the board. A good spot if there's no haunt. Yeah. Let's be real. No haunt. Throw 'em off. Maybe it's a better gun. Maybe it's a vandal or something like that. Maybe they overlook a corner. We've seen players not check corners so far today. But it's good for GE. They hold on in their one at a time step that they need เฮ้ย to แต่ go 4 วิงก็มี through. ลุ้นอยู่นะ It's ประ the คองประคอง upcoming ไว้ round though that I'm a little bit worried about. The upcoming one?
Not เลย every คิดว่า single ยังมีลุ้นอยู่ไหม ultimate is เพื่อน online just yet. ถ้าตามมุมมองนะสปิดเกิดเหตุการณ์ There อ was ย่างนี้ some มีอยู่ utilization as well in that one Very for new. GE2, right? Getting that cosmic divide in. ตามมุมมองนะ Unaccessible soon. Autumn getting closer towards the drift though, one away. If you need มาปะล่ะ to มา play ปะล่ะ that, I เดี๋ยว feel จัด like you're สไน definitely อ๋อ gonna ท่ามลั่น have to อะ have that ready. แต่ไม่ได้วะ อ้าว เออ แต่มันไปอยู่อุด้งล่ะ This one comes out ใช่อ๋อ for ท่ามลั่นอะไป DFM อยู่ที่ off อุ the ด้งกับเพื่อน get-go. Mid protocol. พอถ้ามองยิ The งตัดเปลือกไง 1-3-1 pit towards เปลี่ the ยน B มุกบ้าง side of อย่า the รู้ map ตัด as ตัด well วิ is นเลย going to lock out Yatska's operator potential. Dive back towards middle. Wait out the talk screen. Smokes. Perhaps I'm an approach all-out the dude. Prowler. เสีย Bit กลาง of ไว middle วินนี้ towards the veto util as well on this ตี B ลื้อเลย side. ครับ There's that dimensional drift coming in for Autumn because they are 1 feeling a little bit 2 problems 3 in this round already. How far up are DFM? The drift is not going to be เห็นแค่3ครับ able to find ก็ any kills. เห็น รอ ว่า พี่เอ๋ย โต้ เปิด ปั่น ร้าน ป่วนดูดิเยเวนต้องถอยเลยอะ ปั่น Just ป่วน enough นิดหน่อย information outside middle to start to perhaps worry about the And A it side. stays DFM ถ้า off ไม่อัน from ติ going นี่อาจ in จะโดน towards ได้นะ โดน defense คืบ more คลาน importantly, right? From looking Yes. for some different angles เอา to ว่ะ try and ซื้อ A find some ด้วย opening และ A 3 advantages. Haunt towards A Ama. main dodged, by the way. So there's a เฮ้ย good window not- here for DFM to get สแกน free ไม่เจอ ramp เมื่อกี้ control to set อ๋อ themselves up for a drift of their own แต่ into ยู this รุ A side. นี่ละ Yeah, start to worry about it. อุ้ย Kaide already sneaked up ramp, spotting out Autumn. Into the site Oh. though, out of the drift, and that's Oh, exactly where DFM GG. starts to execute. GG 3 players dead in an GG instant. เห็นแลมโดดลงมาในไซส์3 As คน I said, แต่ these หายหมดเลย ultimates, they could have been waiting for all of them, but it was go time on the dimensional drift, scoping out everything. Akame can even rip in the Nightfall towards the screens and make you have a bad day here if you wanted to. ความหวังของหมู่บ้านครับ Never อุด้ง mind กับแพ that, ทแมน guns at this point just not even Hưng enough. Song. Just Pat to try to Hưng do Liu. and lift up แต่การสิ้นหวั everything. ง He's got to 1 ต่อ work 4 around the Oh. pit. Right now, just trapped around Good elbow, draw, and yeah. as soon as he Good peeks DFM. out, Seth GG เลย แล้วมึงเอ่ยกับพี่เจอเป็นคนละที ว่ามีภาพ มาเลย ไม่มีภาพอ่ะ เจอว่ามีภาพกันเมื่อกี้ปุ๊บโดนเลย ไม่มีภาพ แต่จริงๆเมื่อกี้ใจมันเริ่มมามันเลยก็ดูดีไงแต่แบบทำไมงงอ่ะออท่ามกำลังสไนลั่นๆอ่ะทำไมถึงไป ให้อุด้งอ่ะ แล้วเมื่อกี้อุด้งไปจับสไนบีแล้วบีโดนไวเปอร์พิษกลายเป็นสไนไม่ได้ทำงานโซนเอแบบเล่นไม่ได้เลยตรงกลางก็โดนยึดอีก ก็เลยแอบแปลกใจ อันนี้แอบแปลกใจจริง คือถ้าสไนอยู่ที่ออท่ามเมื่อกี้ผมว่าได้เล่นมากกว่านี้ด้วย ได้ตัดกลางใช่ไหม ใช่ คือได้ทำอ่ะ คือเมื่อกี้ผมเห็นเลยว่าอุด้งมันแบบไม่ได้เล่นเลยอ่ะ ยูรุอิสระกว่าไง ใช่ คือตอนแรกกับผมแอบรู้สึกว่าเหมือนแบบถือสไนมาหน้าบีคิดว่าจะมาตัดหน้าบีถูกป่ะ แต่กลายเป็นใช้ไวเปอร์พิษแล้วโดนยึดกลางปุ๊บผมเป็นอุด้งแม่ง ไม่ทำอะไรอีกเลยทำอะไรไม่ได้แล้วเสียดายตัดสินใจอาจจะแบบพลาดกัน เดี๋ยว ไป มา หน่อย แป๊บนึงนะครับ แชท
มาแล้ว ฮัลโหลฮัลโหล เออ เห็นแมปแล้วเป็นไงเลยสปิดบายสองแผ่นที่แรก กูอ่านข้อความอยู่สปิดบายเหรอ แผ่นที่สามจำไม่ได้สบาย Spit ที่วัน by เลือก แป๊บหนึ่งนะ ขอคิดก่อน แต่ทีวันว่าบายน่าจะไม่ใช่ปัญหาว่ะทีวันมันเก่งอยู่แล้วบายอ่ะ บาย โค้ชเทอร์มิโกลเอเจนซี่เทอร์มิกับโกนี่ตำนานนะตำนานเกาหลี DRX 21 อุ้ยเอาเชื่อใจ DRX งั้นเหรอ DRX 21 20เลย แล้วถ้าวันนี้บัตมาล่ะเพื่อน ก็หลอกพี่เอ๋ย ไม่มา อืม เราเจอเกาหลีมันมีแรงนะ มันมีแรงฮึดอยู่นะ วันนี้คุณมินแต่หลบคุณยืนแล้วตะโกน Who is the best team เนี่ย Who is the best team เป็นโคเรีย เอาว่ะ ขอคืนนะ อ๋อคืน เอาคืนนะ Come on bro มาว่ะ พักบัตโหหนองทีมลงมาเงี้ยเหรอ สปิดบายบีสทีวันก็ยังเหมือนเดิมนะ ไม่เล่นอาบิสสงสัยจะไม่ใช่ด่านชอบ แต่ก็มีทรง20อยู่นะ อันนี้ทรงหมายถึงทีมไหนชนะ DRX อ่ะ โอ้ยหมิ่นซูเปอร์ทีมอย่างนั้นเหรอ บายมันก็บาย DX ก็ได้อยู่นะ ก็ตึงอยู่ใช่ไหม เปิดทีม เอาว่ะเบนนำว่ะรอบนี้ จริงๆ ตอนนี้นโยบายซูเปอร์ทีมอาจจะต้องพับเก็บไปก่อนดูจากโซนหลายๆ โซนตอนนี้ หมดยุคซูเปอร์ทีมแล้ว ไอ้ไมบีอาร์ไหวไหม ไม่มีอะไรก็มันก็ยังมีมันกลมกล่อมว่ะอันนั้นอ่ะ อ๋อ เอาว่ะมาแล้วสปลิตนะ2อินนี้2คอนโทรลเลอร์โอ้โหหาข่าวยับครับ DRX ต้องการข่าวมาก Then we maybe see that info game come into play a little bit I more. mean, I think that's exactly the game plan for a T1 who wants to start out on attack. You saw both Buzz and Izu dominating opening duels. Yeah. That's going to have to be something that DRX are on top of, and they've already shown แต่สเตลโดนก็เคาน์เตอร์โยรูได้ดีอยู่ ไอ้พวกจังหวะแรกชอบออกมาเล่นคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย Who is the best duelist in Korea เอาว่ะ อุ้ยแตกเอาเรื่อง เอาว่ะ เน้นเจาะจงเลยครับว่า duelist ดีกว่า รู้เลยว่าพูดถึงใคร Who is the best duelist in Korea นะ แต่วันนี้ถ้าบัตมันลั่นเนี่ยว่ามีลั่นเหมือนกันนะ อาจจะมีลั่นอีกรอบหรือเปล่า อ้าว อีนักพากย์นักพากย์ลองชิม แล้วทำไมทางภาคทำกันล่ะ ภาพแบบช็อตฟิลจัดช็อตฟิล100,000,000 โวลต์ ล็อกกันทั้งฮอเลยอันนี้ วัดหันมามองหน้าเลย เฮ้ย โอ้โหไม่ได้เลยแฮะ มองข้ามไปได้ยังไง เดี๋ยวต้องมีลั่นมาหน่อย นักพากย์บอกลองชิมเฉย This match is a rematch Pacific 2025 Kickoff Grand Final ตอนนั้น DRX ชนะป่ะ รอบไหน ไอ้ Pacific Kickoff ปี 2025 แล้วก็ T1 ก็ไปชนะคืนที่ Master Bangkok ไง อ้าวโทษลืมเปิดเสียงให้ Inside of the smokes with a frenzy. He Instinct does that- find one. Buzz though dives forward. อุ้ย He needs to be really careful here because of the susceptibility towards the tower play. Kha He's lên about to trời. start to fall on back. There's pings Alo. on the floor as well. He's got a guiding light, but he needs some teammates to be able to help him here. Yeah, can't quite find the shots for now. Just toss the bird, but still the team Oh. falling all around him. He's run out of ammo, and Oh. T1 gets their way with the sight. That is not the way that you want those Meteor. bullets to be shooting out of that barrel, unfortunately. Now, Marco and Hermes, Ben see if mới they're ao going to beเลย able to เป็น retreat เรื่อง things ใช่วันนี้เบนเหนื่อยอ่ะ Attempt at least. Hermes is Ê, so này, này, เห nhưng มื mà อน darn ข้อ low. มือจะอ่อนล้าไงไม่รู้ Mako, I don't know. Might have some positioning, but look at where Izu is. Does go down to Hermes. 2 from T1, doubled up. Yep, the fact that Hermes finds 1 on 17 HP, required. Elbow. Flash just gets sent over as well. Oh, and just as you mentioned it, เอาว่ะเบเดโอ unfortunately ว่ะ still goes down at the end. Mako looking for some favorable duels, but ยาก T1 แล้วแบบนี้ aren't giving up nada. วันที่พี่เอ๋ยไม่ให้ทีวัน One บัต shot. ตื่นครับ ยิง 40 Just ตัว one ต่อแมต shot. ช์ All right. เอาแล้วไง He's got still a lot more to go, and the spike's not going to give it up to him. So ใน this ทางอะไร round, อย่างเงี้ยเว unfortunately, ลา is going to be done. T1 should be taking it, but Mako's going to look to drag down as many Mako. bodies down with him as possible. Yeah, we all do sink in the end, don't we? So whilst the pistol goes T1's way, they won't be holding on to any of those upgraded pistols. โกะ Deep dive ตั้งแต่ into the ไม่สั่ง pockets for นี่ the ยิงได้ยิ่ง secondary ดี round. ใช่ We'll see who is going to be Oh. really taking some leads. Because I think when I look at this one, right, we are seeing already having occurrences on this map, already having game plans. ใครเป็นคนเลือกสปิดนะ I think for me, it's not so much as a DRX. composition. เป็น Any เรื่อง strategy เดิน and ไป such. ยิง I เกาะ think ส for ลิง me, ยิง it's ไป more เหวอเลย having your players really being a piece of the แท puzzle. นนี่มันจะ today. ยืนยิงตรงไอ้ Making นี่ sure we're all getting the frags, making sure we're Ken. all อ๋ going อ for the ที่ตรงแท่นยืน trades, ใช่ไหม เออ playing on the back Okay. of huge advantages, อย่างน้อยยืนยิงก็ not ยังแบบ dropping things, กระสุนมันได้กรอบปุงมา and following in the meme ตัว using กว่าส ults. ลิง Certainly not going to be dropping much today, not in this round as well. Izu managing to get out safely. Quick smokes though. Yeah, it's good timing on it. It'll stave off any further aggressions immediately. What could be a trap behind the dark cover. But as soon as it does start to fade out, let's see if Buzz is up for the challenge. Well, Kurt falls and instantly, well, not quite the perfect headshots, but he still gets it at the end. No, paints him a little bit like Mona Lisa, but hey, still a pretty picture in the end. You got the kills, so it's fine. We do like to โอ้โห see แล้วให้บัต when วางด้วย Buzz ดิเหลื is อ2 เม็ด smiling as well as when he's angry. So 2 players left for DRX at least. แปลกมาก Back to heaven. แล้ว เป็ บั น ต ระบบแปลก
แล้วบัสก็จะเดินไป Ultimately ยิ down ง hell soon, you would assume to be put 6 feet under, freeing แน่นอน Hermes, just the classics. ปีหน้าบัตมีอันติ ใช่ Flank บัสจะพ play ยายามหา coming ค่าแน่ on นอน out as well for the challenge of stacks. เหมือนสแต็กจะได้วะ Let's be honest. Was having a great time the previous series. Right now, though, with the Spectre, ได้ give 1-1 him the one. It is one more than, 0 and 8. So you take that. T1 going to double down here. Hermes going to be holding onto the Spectre for a fight right now to see if anyone is hunting him, but you would assume maybe even wanting to ditch จริงๆบั that. สไม่มีเกาะบัสเดินแรงได้เนี่ย Towards the next ตายก็ round ไม่เป็นไร with นะ rifles, which is exactly what he is going to ไม่ do. ทันแล้ว ออนตีอ่ะ Not going to beat เนี่ย him. กลายเป็นไม่ได้อัน Actually ติ wants an upgrade from the หมาย Marshal ถึงว่าเดิน himself, เดินไป so, ต่อให้เฮอร์เบสฆ่าตัวก็ได้อันติไง Oh, I wonder if he Land would have made Maybe it had he gone, not you know. turned around for maybe fist bumps. Who knows? yeah, that's a good point. ว่าเหลือ Disregard. 3 เมตร 2-0, T1. Good start on your opponent's map pick. That's what you'll take here, and this is the challenge now to see how the first gun round plays. Standard Viper walls over towards the A site. Freeing is going to be over here as well with the Vito, which we are, the Teho, which we are still seeing a liked agent selection from the guy that kind of put him on the map originally for our region. The abuser, one would say. I was always very impressed by it, but it was a strong agent. Now a little bit stronger with the buffs that have เขา come เล to ยหล the อกก kit. ลางนะจะทิ้งบัตรไว้หน้าบีอะ That's what this double initiator composition is about as well. T1 though. Yeah, not going to be seeing any over aggressions to go through a little bit of a main play. โอ้ย Guiding คัด lights น้อยหมด in เลย the ว่ะ hot flash variety to permit a bit of a deeper fight. And still holding on to the paint shells as Hyunmin as well, which is going to be very interesting to see how he wants to deploy this. You've got some timing on the wall before it can go back up. That gets Hyunmin back โอ้ on นี่ดู the ทีวันมันดู line. เนียบๆไงไม่รู้อะใจเย็นใช่ไหม T1 want no รู้สึกได้เลย business ว่าเหมือน in แบ the บ A การ site เล่นแบบ anymore, it would โค seem. ตรใจเย็น Blink Meteor to potentially be inserted for a flank later. Think better of that and draw rotation towards this B site where Marco still holds the paranoia and Bane, well, just a gun in his hand. And he's been pretty good with that thus far. Good angle to hold as well. โอ้ย Anticipation for now. ถ้าอยากรู้ข่าวก็ Hermes เก็บ comes นะ in to check, but unfortunatelyนั่นไง will eat too much damage, which would be very telling for Bane to hold just exactly. Mako as well off the garage. And there go the salvos, completely flushing T1 out into the open, where unfortunately they will meet their doom. Munchkin able to hang on by a thread. Gets the spike down at the very least. Special delivery as well, though, and unfortunately that's where he gets completely lit up. Yeah, there's still a little bit of damage, though, dealt in the round for T1. Bane, Hyunmin falling, a plant as well. So you get a couple of extra credits going into the next round for T1. I also do like the fact that DRX are not overcomplicating things on this defensive side, looking for too many aggressions early when they do have the mass advantages of weaponry and positions, and also utility that they're not really baited in drawing out either. Holding on to a lot of that. I noticed a bit of good timing for Bane as well to gather information off the Sky utility. So as long as you are picking up these little bits at key time marks, it's nice. เฮ้ยแล้วเบนไม่ซื้อปืนเหรอ Very nice. Well, let's see what T1 can. Yeah, well, เบนบอกยุคนี้เขาไม่ใช้ปืนกันแล้ว job done. มาสั่งอย่างเดียว Judge in the นี่ hands ต of ก the ใจ right นึกว่า player. ไม่มีปืน For T1 as well, I mean, this is the one that we were really curious about. They've seen what the defensive setups are. In fact, two of the players have been coached by Termi, so. Well, Hermes already a little bit susceptible in previous rounds, taking these fights in the vent, so he needs to be very careful on how he would navigate this one. Having the judge, you would assume, actually, is going to be a little bit more favorable in just holding that line. But a retake style variety towards the A site, well, you're hoping you've either got Hyunmin alive with you, and maybe even taking out some opponents to steal some weapons. 50 seconds to go. This is going to be an all 5 to A for T1. Freeing's utility going to be quite key as well as the opening shot. Ooh, crouched. Yeah, you do like to see that now, drawing out the utility nice and early, but everyone's getting caught with แล้วหลุด utility แต่ hand หลุด buzz. มาคนเดียว An ดิ inch บัส for the อะ life. They're also getting tagged down, as you mentioned. Yep, นี่ 5 HP onto site, sure, but at what cost? The rest of the team from DRX just hovering around, waiting for the right time. I mean, this should just be as simple as a flash in from Marco and from Bane, perhaps. Meteor overplays things for a free frag for Hermes. Yeah, it felt like he needed to, I guess, but
you know what happens. Buzz at the very least does have Showstopper, but he's way too low to use it. So flash from Mako lined up and now going in with blast pack. Showstopper ripped anyway just to try to force their opponents to respect it, but Mako just goes swinging it anyway. โอ้โหแล้วโกะ นี่ไง ร้านใหญ่ Go อะ alongside Izu. On the other end of the site, Mako will be quick to react. Izu trying to sneak forward, but he hears the tap. The pressure is on. Does get one tap off of his opponents, but the spike still getting stuck. He actually manages to take them one by one. It's a Red Bull clutch to knock it as a home run. Well, that is a Izu big, ไม่เดิน big ไม่เดิน play ด้วย from Izu to come through. ดีใจ A bit of a blunder at the end, but he does fall through the spike. Celebration priority, I guess, at the end of the day. น่าลืมป่ะดีใจ There อ are ยู่ worlds, there are universes where that can actually have some problems going forwards, but a massive 4K Izu and the clutch toแก้ให้ come through for Izu on the side of T1, where you actually think the retake is looking pretty sensational from DRX as well. They find all the advantages, they find the near เรีย spike บร้ defuse อย in the คั air. ด The only คัดโชว์ไปดี I guess way you're probably having the safeguard in that situation is if there was maybe a dark cover on the smoke to ตาย protect the defuse. Opening sit down though from Hermes เฮ้ย onto แปลกๆว่า Izu. DX He's been getting more and more confident with the mid peaks. เฮอร์เมสเอาให้ไว้ช็อตนี้ Where'd the gun go? Or เอาปืนไป Oh, ทิ้ง Izu เอาไว้ had the outline, wasn't it? Anyways. Not the start that you want for T1. แล้วทำเกมต่อ Izu ครับ down. Hermes maybe getting a little bit overzealous here as well. Ui. Marco's not going to be able to get any sort of quicker trade. That's that น่า gun รอมาโกะ gone. ไอ้นี่วะมาทั้งสองคน It's irretrievable. unsettling when you don't see anything from เข้าไปแล้ว T1. All of a sudden they just Bang. go on through garage, อ่า especially with the นี่ flash ไง that เจอคลาสสิก does, ป่ะ was meant to โอ้แล้ว slow them ซีเกอร์ down. เลย They still break on Nice. through. อุ้ยแล้วโด Nades น will break apart the โอ้โหโดนเบส formation though. So one into garage, one to try to retrieve the spike. You almost feel like you've got a TP out of here of Munchkin 30 perhaps, seconds although by the timing and the sit back onto the site, he starts to get it all Ow. done with Ow. Meteor, and they strike to try and fix things here, freeing though. There's that outlaw. It was Izu's. Wants the other gun, but Herd? No. Just waiting for the spike. Meteor should 10 have. seconds You left. never Ui, quite know có what's khí happening lộn on the vào. stage. 10 seconds left and now freeing. Beginning to peak. One enemy Shot's not remaining. quite perfect though, but the special delivery. Oh, He would have had a slight timing to be able to find him. Instead of Where did bringing he up that util, and Munchkin just grabs him. มันกิน A recovery Why, quack for T1 GG in ว่ะ that เพื่อน round. incredible confidence coming out from Munchkin. ทีสอง Well, ศูนย์ patience from them in that 2v1 as well, waiting for the dark cover to make sure that Hey, by no, the maybe timing going I'm on down, he's not Bionac pushing now, out from the alley because his teammate can't protect him on all of those Hey, lines, I'm right? From tower, from flank, from alley as well. Too many. A lot of util to potentially get the job done. 4 versus 2. DRX can't hold the fort of B. มันกินว่ะ Timeout. Timeout to come out from DRX. เมื่อกี้มันนิ่งจัง On วะ this defense. มาเมื่อกี้มันนิ่งจัดอ่ะ แต่มันกินมันก็สไตล์นิ่งๆอย่างนี้ตลอดแต่ไรอยู่แล้วนะน่าจะเห็น DRX แบบว่าเทคเอาพื้นที่สักทางแน่เลย โดนT1เล่นอย่างนี้เล่นยากนะเนี่ยโดนทะเลาะดีกว่า สปอนเซอร์เยอะจัดเต็มไปหมด T1 ไหม Favorable, but ร่ำรวย it ร่ำรวย does happen ต่อไป sometimes. น่าเสื้อหน้ายาว Sure, ยาว This ยาวกว่านี้ timeout. But the damage that's been Kiểu mấy done, bò. T1 Oh, begging a little bit for some coin in this round. So they're just going to be down onto a Munchkin buy and a Buzz Bucky. A single satchel though, it's not going to get you too deep into the side if you wanted to try and hop on in. yeah, have some more. ตั้งใจยิงขู่เลยนะ No, you may not. But corralled off, especially utility coming in, but also baited out.
They needs to be really careful that he didn't rejiggle on that line. Just spotting out the toes of Munchkin. You're not sure what weaponry is around the corner, what investments do lie here. Hermes. Well, he's going to give Munchkin a bit of a headache. That gun is retrievable. ก็รู้ว่ามีเสียง For ลู the กซอง next soldier to have at it. รู้ตั้งแต่แรกก็ไม่ใช่เหรอวะ เหมือนมัน ก็ จะ อยาก ไป ว่า เล่น นะ ของสลิง Trap อะเมื่อ as กี้ well. วางเป้าสลิงอะ Yeah, you got garage control as Marco. Always due diligence for the Omen เป็น players เรื่อง to ละ be pushing into their on this map on the defensive side. But what else do you do? Guiding light towards tower, confirming nil presence currently. So you start to formulate a bit of an idea that T1 are still up the guts of mid. You see tower control. You've got a bit of a to and fro trap up at the tower where required for Hyunmin and for Hermes. ขึ้นไปเจอฮยอนมินนะฮยอนมินยิงหนึ่งมีอันตินะ picked up the rifle, and that's going to be Izu. Slightly revealed now, and Oh, the especially timing. the Prowler play. Oh god, you're absolutely right. You have a Sorry, judge. You yeah. can't be bringing out utility in that moment. That You have to could be just now, roll yeah. with it. And Armageddon had to be layered down. 10 seconds to force a spike plant. ต้องให้รู้ให้ยอนมินยิงไว้อย่างเงี้ย Can they really push on through far enough to get Oh, it la fee. stuck? Freeing Oh, Hyunmin deniesไม่ได้ยิง every possibility. 2-2 ได้ Despite ปืน Buzz's ด้วย kills, unfortunately the round is over. วางไว้ Yeah, นะ but he will be getting that plan to get one step closer towards the showstopper as well. So you do get a little bit of a promise that you want to find that in the next round, and you should be promised to find it. Maybe a Viper's pit in the mix as well. So very close round at the end. Had the tail end fights gone a little bit of a different way. 5 seconds to try and get the plant down, freeing at 30 HP. Should he be finished off there? Maybe you ถ้า do ไม่ได้ get ถือ the ซอง plant ต่อ down and มี it หนึ่ง becomes a มี different หนึ่ง ball ศพแน่ game. นอน So nicelyได้ done บั at ตเลยแหละ least for DRX to be able to โดดยัดหน้ามาเมื่อกี้ well, not slam dunk that, but maybe you call it a buzzer beater. Either way though, next round up and now straight up through ramp. Confirmed information, of course, and Bullets looking to line up to a face. You start to get a little bit claustrophobic in the spot in the sight, you would think, for freeing. เอาละ Especially when this dark cover goes down. He ให้ได้ is เข้าไซด์แล้ว isolated. เรียบร้อย Still looking for the right position play though. Nightfall does get sent Yeah, through. you Unfortunately, he will have to just eat that. ต้องให้ยอนต้อง Teammates ให้ฮยอนมิน arriving ตาย all ก่อน around him, but ไม่งั้น not quite กลา the งไปนั่นเล opportunity ย that he wants. Hermes will go อุ้ย diving in, เฮอร์เบสลง jumping มา with the showstopper as well, but doesn't quite connect. นี่ไงจ่ายไปแล้วเขา Hit now บนพิษทันที T1 regaining some control over the site. DRX not backing down just yet. พลังเมทิโอเลื้อย ยากละ โอ้โห3-3 ยากเลย Trailblazers Well, been Peter. spent as well, so Mako, Hyunmin holding on to the utility that they have. Try to line things up, flash across into the pit, get some dives forward. We've already spotted out Stacks. โอ้โห He ส will แต็กเลยข้างนอกคน unfortunately เดียว deck. Where could the Wow, final really, two how possibly be? How? Izu tries to thwart it with a pop flash, but Bane triangulates wallbang through. แปลก DRX managed to Yeah, make the actually. situation workable. You think at the end there, TikTok, you got to get a wriggle on DRX. But they're very แต่ patient. ภาษี in trying สอง to ทีมนี้มัน navigate that ดู retake. เท่าๆกันนะผมว่า Paranoia used really nicely as well for รู้มือ mine. กันผมว่านะ เหมือนแบบ 2 cents. รู้มืออะ Unfortunately for freeing, Nightfalls, which is why he can't hear the วิดีโอ exit พยายาม of ดึ the ง dimension ไบเบอร์พิษให้นาน there. ที่สุดอะเข้าๆออก By the way, รู้ว่าจะโด I น was ลื้อ also kind of wondering for Hermes. Or maybe I'll get a little bit worried for Hermes. When How does he might he exit that don't pit with that judge? Does he get เสียทำไม่ได้ immediately shut down? Or does he find some damage? Did get the ladder, so nicely done. Good retake for DRX to settle the advances here as well. T1 need to find this round, otherwise they'll see DRX get the tied scoreline. It is possible, especially the half bite coming through. Stealth drone is clearing so much information over at A for the current time, but you need to get a boogie onto B. Oh, just enough for Ah, Mako to that's stay it, alive. that's Perhaps the Lord. traps have to stay away from the showstopper, but also Bane alongside Hyunmin. Just on the side, Oh. coming through เอา into ละ the ได้ตั้ง choke ได้ point. ตั้งตัวละ It's Meteor left, and unfortunately, he's not quite able to get back into the fight. Bane feels the rhythm in that round for sure. Showstopper of Buzz not getting the job done as well. Very low HP. Marco was โอ้ท้า left กัน with. ค่ะ The การ heal's good enough โอ้โห that พู he ดเรื่อง can หมูกระทะ send Meteor packing. 4 to 4. We tie things up.
But that was, of course, a bit of the lower variety purchase to come through for T1, so they should have the weaponry to go at it again in this round. Bane, I think I have the same sentiment as a lot of people and DRX fans at the moment. It is looking like a better oiled machine at the moment for them in their adventures going on forward with the changes that they're doing. And Marco, of course, every time we get cameras on him, seems a lot more happier too. จากตัว A lot สำ more รองเข้า animated. ออกแม่งกลาย Usually เป็น Bane, the big เกม vocal เล่นดี presence on the roster as well to get everybody situated. But if you do get everyone situated, it's gorgeous. ตอบแทนความเชื่อใจครับ แต่ตอนที่เหมือนเป็นที่มาเป็นสแตนด์อินมันก็เหมือนแบบมูดมันดีอยู่แล้วนะเบนนะ Bane as well, one away from the Seekers, which could be quite large to garner in this round. Stealth รอบ drone นี้ไม่น่า once หลุด more. เราเบนอะอยู่ This ยาว is a good looking round for freeing. โอ้ท่านหลุดแล้วมา He's โกะก็ spotting รั out บศึกห Meteor นั at ก the อีก moment, so there is รับอะไร a possibility to do what he does มา best. โกะแบบว่าอย่างนี้ดีกว่า I don't know. Yeah, he has been spotted. No fuel. It's hard. Not enough. It's starting to get red. Yeah, it's always He, 4-1. he needed that wall to, It's to like- get out. Come on, come on. It does draw a slight rotation away from middle for Hermes, by the way. So imagine if there was a bit of timing for T1 to waltz on through. It'll get re-picked back up right now. Because ultimately, T1 need to come out with a big decision. Where are we ending? Unsure, it's just for now. It's straight up the guts of mid once again. Slowed down by Hermes. Oh, he could drop Also. a pit right now and make things super interesting. วาร์ปไปเลย Whoa. 30 seconds เฮ้ Okay, ย Munchkin. เอาดีวาร์ปไปหน้าเอเหรอ Want to split up the forces. เอารวบนี่ไง Don't have to. He needs a way to get a paranoia into the back of the site for his team to get through heaven. รอพลานอนในไซด์ให้เพื่อน Hermes up around screens. Still holding on to everything that they've got. It's all down to the Ay, fights. di, as T1 just looks to waterfall down. 10 seconds left, and Hyunmin Ow. does not let them Yeah. pass. เกียร์ไม่สุดในไซส์ ชัด ไม่ มาก หม ครั ด บมีระเบิด Spike being tapped now ไม่ off ต้อง to ระ the เบิ swing. ด เจอภัยร้าย Fourth kill in the rounds. มาเสิร์ฟหน่อย มาเสิร์ฟให้เด็ก Much เขามีกำลังใจหน่อยกินโอ้โห Not at all. Doing the job for DRX to get it done when freeing cannot on the back of sight, pressured. ตาเมาส์เลยว่ะ Incentivize to go for a bit of a peak. Very late in the execution for T1 as well, and you really don't afford yourselves any space to pick up the slack. ใช่เหรอเบนชอบกว่า ทำไมมันสูสีจังวะพี่ Throw around as well if you wanted to, but really it's just the Ball. crosshair placement, man. Getting the spray down, get Ooh, the job man. done. 5 seconds to go. Man. Open plant, Man, attempt man, from man. Meteor, because you น้อง last saw him at บ the อกเบน elbow. ชอบกดเล่นกับ Think เท็ he กเจอ might ร์ still be จริง there แล้วป่ะ as เนี่ย well. เราไปดู You เท็ got กเจอร์มา slim แล้วป่ะหรือ pickings เรา on where you want to try and get. เท็กเจอร์มันจะมีความกดด้วยอยู่ละคนหนึ่ง เริ่มต้นมาดีๆแล้วตอนนี้เงียบไปแล้วทีวันโอ้แล้วเขาเล่น2อินนี้มามันแบบเมเทโอมันเหลือยากอะมีตัวหาข่าว2ฝั่งเลยทั้ง A ทั้ง B อะตามเอาตัวเลื้อยเดินเล่นยากเลย One come into play as well. Look at the way that these rounds have come. Defuse, time, defuse, kills, time. We cannot afford for T1 to have a lot of these rounds go down to the wire. They need to get in. They need to get in your face and hitting their shots, which, to be honest with you, a lot of us were begging for but had yet to see. Oh, เอา well, ตรงกลาง careful what you เว might ท wish ไปโดน for. ตัด This might be โอ้ the เราไม่ round. เช็ค Look โอ้ at โห the แต่เขาดี Oh, Mako just Oh could my not see God. for the love of him. And all of a sudden, it's just freeing, and Hyunmin Yep, left marah to tu dia. hold that thought because Hyunmin still has a lot more to say. Turns Ui. around though. ยังได้เป็นหนึ่ง Zach นะเมื่อ managed กี้ to find square on picture perfect shot. เอาอะ Freeing Spike planted. just wants to probably save. Well, I begged to see a couple of shots from T1 just there. And I guess Beggar's Reward comes into Phantom play. niมันคุ้นๆนะ Pistolas getting the job man. done. Damage Ni wa EMEA. control, maybe even ill-advised. You get a little bit hungry for the Armageddon. โอ้โหดูมันไล่เป้าดู And what does it do if you gift a kill over towards the side of T1 here as well? Stack's picking up the Nightfall. He's far away. Meteor getting a kill, removing the gun. Looks ห้องเลย alright. นะ You also มัน kind ดู of แบบ hold ฟุ on บ to ฟับ some คล่อง of แคล่ว these ว่อง ones ไว for T1. So a round stolen
after your own timeout. Freeing might not even survive. อันนี้ก็ค่อยๆเลื้อย Thrifty. นี่อ่ะ No. เอาแบบคล่องแคล่วว่องไว Other than ค่อย that, ๆเลื้อย very well said. ดูดิมันโอ้โห Thrifty to be picked up for T1. วางเป้า Stop โค the ตร advances เดือดเลย of พี่ DRX. Tied scoreline yet again. สอน Close ไป to a ที couple of turning point ults if you can Yeah, garner them into the next round. Because it's going to have to be orb control. It's going to have to be an early fight. If you want to try and pick that Nightfall up over at the attack side of things, I'm looking towards freeing as well. You want to get that Armageddon online perhaps here. Really back up the rest of the ults that you've got, but you also don't necessarily need to when you've got that showstopper from Hyunmin placed at the right point. If Hermes wants to drop this pit as well, where are you potentially going to be putting that? อุ้ยแล้วมุดไปได้ด้วย Oh, not sure just yet. Yeah, well, you're going to have to get a reel on towards this B side, right? And ready right now. T1. เอาแล้วเรียบร้อยเลย All ดิ in มา with โก the executes. Off with the flashes Kickoff from doon, Bane doon. trying to Paranoia. port it, but unfortunately it's not going to be enough. And one by one, they start to trade. The showstopper even deployed, but only able to bring it down to 1v2. Freeing did pick up the Armageddon in this. Yeah, Special chose a delivery stopper there, and DRX. salvos. How มันไม่เห็น vintage โจ do we รู้ได้ start เลย to get เช็คขนาด at นั้น the moment for him in a 1 versus 2? What do you reckon? มีอันติครับ It's 50%. He wins it or he ใส่ doesn't. ป่ะ Right? มีไกลเนี่ยแต่วอ2เม็ด ใช้ไหม Release to possibly flush out his opponent's positions. Oh, look at Meteor. เฮ้ย What positioning? Unfortunately, Ow, struck at lang the wrong time. And all it took was one ใช้ไหม tap. ไกล ส เนี่ อย งเม็ด Izu tucked in the worst possible แล้ว spot. โดน Well, ด้วย the first one that goes checked. อ้าว Oh no. Might be false information โอ้เรา for เชื่อสุด โอ้มันเช็คไม่สุดเลย as Izu appears out from where he thought he cleared. What? Round before That's a this good sharp shot on towards Meteor. But the fact that Izu did have a gate crash โอ้ย โดน available เฟกเฉย at the right time เอ้ยเทล to เฟกนี่ real เทเล take พอร์ตไป it ที or to fake เฮ้ย it, มัน it เกิน just ไป throws มากตัวนี้ a bit of a spanner in towards Tao mới the game cùi out of nữa there. này. Poor old Freeing, who can't get the job done in the end, didn't go for the full clear on the back of the special delivery. So he would have wrapped him up and posted him. น่าแต่จริงๆฟรียิงน่าใช้ Six แค่ดิส achieved โม for มากกว่า T1. เออใช่ Last Keep it round going, of the Keep half. มันจะได้เคลียร์สุดนะ Of course, for ใช่ DRX as well, มัน if เป็ they น want ดา to เม lay จ on this ยังไง goal, ต้องลง สอง way ลูก you เลย feel ลง confident in ตรง doing ที่ so. สัก Meteor ที่หนึ่งอะ again showing สั presence กที่หนึ่ง will อะ always keep ส you องลูกสัก invested ที่ in แบบ doing ว่าด้านในลึก some sort of แล้ว ไป ก็ ลง สัก ที่ ที่ over at ที่ A. โยรูวับเลยแล้วก็ที่ยืน Hermes loses the pit เอาให้ครบเลยอะ อ่า for น the ขาด last round of this half โอ้โห as well. เกินแต่ถ้าเกินไป Caught in a position individually. แล้วระดับ once ก๊อต more. เมื่อกี้แค่รู้สึกว่าแม่งมีการดิสโม At สอง least ลูก from เลือก Bane, ใช้แค่ส just ตัน trying to find any sort of reaction. T1 will stay away from it. And if you just want to try and maximize things here as T1, you settle for a little bit, you start to have a little bit of this control that you've relinquished, gathered back by Prowlers perhaps. Stacks can drop in a Nightfall. Izu's one away from the Dimensional Drift too. As I say that, he'll pick it up, but ผ only ม in มาก death. กว่านี้ ยิงเสร็จเช็คต่อครับ Crack me มีอีกไหม up, man. มี Well, แล้วจ่าย looks like they're going to start to compete for this middle Yup. positioning though. Both Oh, teams yeah. going in for it. Oh, Buzz wee. coming out on top, but it's still a 2v2. Oh, 2-2 Mako นะ wanting to Kevin peek out. He's Summer, cleared out the Ау. information, Mako. sends out the flash to hold them Kaya yun. back. It's 30 seconds. You can buy so much time right now for DRX as well with the Armageddon, with the Oh, salvos. yes. And I love the 30 position that seconds Freeing left. does slots into. Doesn't need Hey, to commit but, himself to the Freeing- ramp play because the หายอีกหนึ่ง longer อะขาดห that นึ่ง T1 take, the stronger this utility becomes. เป็นเหลี่ยมนี้ครับ As well as ต้องมีสักตัวหนึงฮะ finds a Wow. shot. โอ้ยละ Just revealed for now. Looking for the right time to use Oh. utility. He uses Will it he too get late. caught out with it? Meteor. Oh, that was close. จบทัน He เลย missed ดิ the foresight of Không dropping may that à. down early for the timing on the plant. He's Ah, missing but that's the a good timing, Freeing, which feels a little bit uncharacteristic given his history on this agent. Now Marco Oh, the versus เรียบร้อย two. โอ้ยากเลยอย่างงี้ มาโกะ เมทิโอโดนก่อน It's possible to go toss do out that. aggression smoke, but Meteor's too Far. slippery. So the first half ends 7-5 in favor of T1. Well, a couple of those rounds go Switching down to the wire sides. again Maybe for check, T1. huh? A very slow approach towards these attacking-sided plays. Do like the little fight that DRX try to give back to them in towards mid. Put it in the realm of an Oh, opportune yeah. position to Signature playเลย from deficit, get back into the round, but when push comes to shove, it's the little micro components, the micro mistakes one could argue in these situations as well Halftime. that can get the better of you.
วันนี้มันช่างยาวนานจังเลยตั้งแต่หลับตอนเจอฟูลเซนต์มาหลังจากนั้นมาก็เริ่มตื่นนะฮะจนมินเนี่ย เริ่มกลับมาแล้ว แต่วินนี้ไม่น่าแพ้ว่ะ หืม วินเมื่อกี้ไม่น่าแพ้ อ๋อ ท้ายอะ เข้าใจเข้าใจ เมียนติเทลนะจะได้ ช้าไปนิดนึง เดินโดนเมทิโอเดินมาทิ่มหมดเลย อิสลาออฟเดอะเกาหลีเดอร์บี้ โอ้ยแต่เขาแพ็กกันอยู่3นะ โอ้โหมาเสิร์ฟครับ จะเอาเพย์เหรอ เอ้าอย่าลืมเปิด No, เสียงให้ but unfortunately, that's where 2 of their key players fall. Meteor trying to dance around to stay alive. Kaya It's niya. not enough. Look at this entire DRX army just พยายาม marching, อย่างหนัก flaming this B Kaya side niya on the hanggat, pistol. hanggat. It's just death by 1,000 cuts at the end of that one. It feels like Wow, T1. classic. They're just getting classic. They're just Wow, getting hang on, tagged. You're flashed. You're salvoed. You're overwhelmed by DRX's Dude, forces. but- ว่าด่าน Thought ใบ they had enough to go DRX for ช the นะ pump flash plays for มัน sure. รู้สึกได้ว่า Yeah. เดี๋ยว But on มัน the โค back ตร of เก่ง that ใบ dark cover, you get in front of that. อุ้ย And it's holding around the box, holding around the smoke. ซิกเนเจอร์ 50 เลย shots as DRX. ระวัง Not อยู่แล้วอะดิ being scared to take advantage เพราะเหลือ of ตัว when เดียว your เป็นปืนพก opponents แม่งวิ่งยัด slip เลย up when เปิด you ข่าวหน้า get หนึ่ง on ลงแล้ว top. ตอนนี้ เกิด ซา อะไร น ขึ้น เดโก้ One มาสเตอ pistol ร์ซาน round เดโก้เริ่ม apiece. แข่งวันที่ 28 กุมภา On the map right ถึง now, 15 มี attacking นา sides for both. Not able to get in front of the เรื่อย B ไป main ปะ smoke. You probably don't even want to ไม่ได้ไป contest this right now if you are ตามเว Hyunmin. ลาตามโซนอเมริกาใต้บวก He's going to 6 ชั่วโมง try. Oh, should have spotted Shumong, punch ah. just at the end of that. It's all right, just the classic. You'll แต่ skedaddle น่าจะ on ไม่ out ดึก of มาก it. กว่าทางเงี้ย It is ชั่ว just โมง a full พอได้อยู่นะ T1 ก็เริ่ม lean สมม to ติ this ว่าแข่งมัน B ต้องเริ่ม side at บ่าย the ๆป่ะ moment, เริ่ but ม the บ่าย problem is ถ้า we've บ่าย got โมง problem 6 ชั่วโมง perhaps ก็ ก็ ทุ่ เริ่ ม ม ห เย็ นึ่ น ง เลย Hermes เพราะมันเวลามันดีจัง make อะ you feel ถ้า too บ่ายสาม confident trying to ถ้าบ่ายสาม find the timing ถ้าบ่าย to สาม waltz ก็ in 3 towards ทุ่ม A with only ถ้าเขาบอก the 6 ชั่วโมง ghost. อะ อุ้ย It's อเมริ definitely กา going ใต้ to เวลา be ดี a นะเลยเหรอ ถ้าเริ่มบ่าย big สามก็ call 3 for ทุ่ม DRX to just ensure he's inserted there to stay. มันต้องเริ่มเวลาที่ทั่วโลกแบบ Later. เป็นกลางๆโอ้ยโกะมันโคตร That ร้าย option might not even be necessary, especially with Mako spotting out so ถาม much. มิ่งไม่มีใครมองกบสักคน Repeat at some point. Izu coming in to investigate, but โคตรเปรตเลย he will fall. And the only reason why Hermes does pretty การ much เล่น go มันกวน through ตีน towards ได้ A นะ because of that confirmed information. ตัวปลอม that ตัว Marco ปลอม finds towards mid. แต่ตัวจริง Bane อะดิ gonna get out of that. And Oh, now boy. it's Hermes' อืม time. เฟกทีพี เน้น All of a ๆ sudden, มีแค่ยิงว่ะ and the Marshall kill the finish. โตท่า Tied up score. Fantastically played, DRX. And they lose, ทำไมเรา you คุณ know, มีเวลามัน a ฟิ slight กจริง sliver มัน there, แบบ but they didn't go full balls for the มัน wall มัน purchase. สเต็ป They เดียวจังหวะ actually เดียว have ฟุบ enough เลย credits in the Pen- coffers to be able to have a pretty good เหมือน bonus round if they มา want สเตอร์เมมโมรี่มัน to have a เล heavy เวลเต็มอะ investment here ใช่ as well. จริง This is a little bit interesting for me. But how chewy is this round going to be? And how expected are T1 going to be around some sort of trap play? ให้โอกาสที่ฟูเซนเจอคือเปเปอร์เล็กกับ Nothing too ฟูเซน far. ชนะทั้งคู่ DRX แล้วเข้าไปเจอกัน Just standing off B lane. Immediately push หรือเปล่าวะ Munchkin ไม่ back, ต้อง and ต้องชนะเข้าไป unfortunately for him, เรื่อย no heals like Bane has up on the sky. So that is damage delivered and set in stone. Marshall and a Bucky. Bulldog as well for DRX as the weaker weaponry. ๆว่านอน Still potential though. Susceptible wallbangs as well. Munchkin will unfortunately have to fail. The majority of T1's forces then to come back into investigate into B, especially Garage. They get hit by the โดน Trailblazer. กัด Yeah, but from what you see as well, it was the expectation that they were ready to go for a play of their own T1 back in towards main. And now it's just a exploration for DRX up through mid. Buzz also tagged to half HP. We're starting to chip away
คือมันโคตรไทยฮาร์ด And อะ this เจอเจนจีเสร็จมา T1 เจอ health เดียเอ็ก department, ต่อ Hermes, well, he T1 does find the wrong timing in towards the A กำลัง side, เลื้อยเลย removed ไม่ from the ไม่ได้หัน equation. มองไง The cut wall over at B, no longer เมตร usable. เมื่อกี้ถ้าเข้าบูธ ไม่เมนมันดู ได้ เหมือนมันโดนอ่านขาด Reveal DRX's strategy then. โอ้ So บัต all for T1 to try to Ui, set bat. things up. Ui. Unfortunately, utility not quite landing in time. Bane and Hyunmin Đây will mới still sổ. break them ดีนะ apart. เขาไม่พลิกจังหวะ Buzz แรก coming ตาย to ก่อน them. So it's อยู่ still ยัน a หาได้ 2 แต่ก็ ขา ตาย ว อยู่ ไง ดี Plan goes down, special delivery for freeing. What's your ricochet look like? Or what's the double call, the double swing? Yeah. It doesn't matter Oh. as Izu Oh, lays them to rest. สู ridiculous. Crouch down, 2 ไม่ kills มี in ซูจะอยู่ไงเนี่ยวันนี้ subsequent ที่วัน coordination. อิสูจัดให้รวย จากให้กีวินเลยเนี่ย Some good damage at the end of the day for DRX, don't get me wrong, but T1, the ๆ round ถ้าไม่ that มี they สูต should รนี้ be ตอนนี้ส gathering กอร์ number ให้อยู่ 1, ประมาณ they เท่าไหร่ get on by 15 extra 96 investment. It's not going to impact the econ 96 of DRX either. But they They can were. go again. They can keep things really cool in the contest on this map of Split. So we finish off in the last series. We start off บัตรแม่งอยู่รอดได้ไงวะ this มีเพื่อนมา Korean แทงแท derby ง again. นั่นOne นี่ will นี่คือแม่งจะ fall. วายสวิงทั้งคู่ด้วยนะเมื่อกี้ Yeah, one will carry on, but One will carry on into Paper X that is looking quite vulnerable at the moment. after yesterday, who knows? Next round though, กูจะเป็น DRX ทีม being able to buy back up, of course. อยากให้มันยืนบ้างวะเดียเอกให้โกะยืนเลยอยู่ดีโกะเป็นคนก้าวร้าว How hungry do you feel at the moment as Izu gather that orb to get closer to the drift to give you โอ้ teams น่า some จะยืนแบบ options มายิ้มแล้วก็โบกมืออ่ะเหมือนแบบ in the mix? คนหาเสียงอ่ะ ผมว่าบัตร What มัน do your หมั่น Spidey แฟลชแบ็ก senses ได้ say ตอนนั้นอะ that works around ที่ the มันยิงศพ corner กัน as ใช่ well? ปะ Very เลย different ขึ้นยืน approach for both of ต้อง these มีความใน teams ใจอ่ะ currently. ผมใช้คำนี้แล้วกัน ว่า Wait แฟลช to แบ็ก see มันยิง who ศพกันตอน will นั้น bite first. เขาเรียกว่าต้อง ก็เลยยืน มีความในใจแน่ Especially นอน if it is DRX. ตอนนี้ โห มัน ด ต้ อะ อง They แบบ will be. คนเคยมาแทนที่ They อ่ะ have to. Trailblazer in. ไม่รู้ Destroyed เหมือนกัน before แย่ you ง can spot แย่งโล further นอะ position onto แย่งโล Izu. ไม่รู้ว่าเป็นใน Melee แมตช์หรือมีกันมาก่อน strategy, น่าจะเป็นใน can't แมต break ช์ those ปะ birds no more, and วิ่ he งเสร็จ gets แบ็ก shut เสร็จแบ็ก down. มันยิงศพ เก๊กอยู่แล้ว Quick punish. ไปแล้วบอสแมป Perhaps a launching pad for DRX into the B ผม site. โคตรชอบโดนเทโจกันใหม่เลยมัน You hear that judge มันเล่น though? ได้หลากหลายขึ้น Scares you a There's a little scan bit. there. 40 เออมัน seconds to มัน go. โผล่ Do สโมก you มาแล้วกด decide สแกนเลยโอ้โห to โคตร retreat แสบอ่ะ or try to bully your way in? เฮ้ยโหใจหนัก Omen โอ้ and ใจหนัก Raze confirmed. Showstopper. That will be the bully's tool. Song. Taking off the Left judgment. mid. Boys! ว้าว เนี่ย come on bro Instant flicks back to Come on, back. He man. takes down 3. He's sending them to the moon with that one now, Hermes. He's just The going to get the button, message, yeah. unfortunately, a little bit too late this time. 1 versus 3, Spike, ungatherable. 10 seconds to sit and hold, and T1 will come away Yeah. with the round after some very sharp shots from Buzz. Incredible reactions coming through. Now he's got a showstopper while Izu still แล้วบัต is มาตื่นวัน close นี้ to เฉย Dimensional Drift as well. ดูมาทั้ง And ทั both วร์ these teams needing to be aware of the fact that you cannot let the spike, the time that you have to plant that spike be in your opponent's possession, essentially. โอ้ my god Remember that time exists and going with a lot to spare to pick up the slot. อย่างคม It's a lot of work. Resets the Không được economy of muốn mình đi DRX vào as T1. well to make things a little bit more problematic and T1 to achieve double digits first and foremost. So we'll see if that does come into fruition as a different look right now Oh, di wa for kayo, wala na, DRX wala over na. to this A site, which they really do not favor in history of this one. 1 plant last time on A, 9 on B. They love that secondary site. Well, this time we'll see what they can really garner. Right now getting hit by paint shells. Mako looking for a possible TP across. Does manage to upgrade to a weapon, but out into the open. Nah. Hyunmin though, at least able to Big trade Ben, right Big back, Ben. but look at how T1 are still maneuvering around back and forth. The trades coming through. It's just Hermes left. วิ่งเกือบ Manages to get away. Perhaps into the crosshairs of Izu. Good timing. though. Unscoped. Jiggles trying to bait out the shot. คนล่อหลอกเลย กวนตีน นั่นนะ นั่นแน่ You just มี can't. ปืนนะ No, there's no escape โดน here. ล็อกไปหมดแล้วอ่ะ อุ้ยเกือบ Either โอ้โห Munchkin or Izu. There nearly was an escape. เป็นทอมซูมยิง Gotta be remembering, folks, that there is an activation time on Poison Clouds as well if you want to try and ชอบ get ไอ้ a การที่ Hail แบบ Mary เอาปืน TP โผล่ in มากวนตีน towards the site. There's also a lot of corners that you have to be aware of. So, unlucky. เฮ้ยแต่ถ้า
T1 ชนะแบบนี้มีโอกาส 2-0 เลยนะเนี่ย มีโอกาส2-0ไม่แบบเนี้ย For on this โดนของเทโฮมันบัฟอะไรบ้างนะแบบสงสัยไม่ได้เล่นนาน บัฟกัน คนโดนติดใบแล้วก็สแกนเหมือนโซวาโดนสแกนอะแป๊บหนึ่ง แต่ระยะลด เป็น ล ส ง แนปช็อตทีนึงค่ะนะ ใช่ เป็นตัวเรืองแสงทีนึงใช่ไหม ใช่แต่ว่าระยะลดลง ระยะในการสแกนก็คือสั้นลง แบบความกว้างอะ ที่มันติด แคบลง ใบใช่ปะ ติดใบเหมือนเดิม ไม่หมายถึงที่ระยะความกว้างอะที่แต่ก่อนมันจะกว้าง ไม่ มากเลย สแกน คือ แคบลงทั้งสแกนทั้งไอ้นี่เลยแต่ก็เก่งอ่ะผมว่ามันเอาไว้เล่นกับหน้าสโมกเนี่ย แต่ผมว่าอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่ามันเอาจริงๆเราไม่ต้องถึง30 เมตรหรอกเราต้องการ ถ้ายิ่งเปิดตำแหน่งเรารู้ตำแหน่งถูกปะล่ะ มันไม่เคยตกไปใต้แล้วตัว แต่ก่อนแม่บางที ไกล ทำงานแบบ second ใบ้ on ห the ลายคนจริง scoreboard แต่เราไม่รู้ for ตำแหน่ง T1, but อืม further down the line in the Ding, ding, kill ding, ding, department. รู้แต่มันสแปมไม่ได้ มันเอาไว้เล่นกับ Now ไอ้ with พวก the มุสโมก operator in ผม hand ก็ on this defensive side, might be เข้าใจ able to เข้าใจ get a ผ little ม bit more on that ผมไม่ได้ tally. เล่นเทโฮเลยไม่รู้ไง แอบ เห็น Autumn แอบ Autumn เนิร์ฟ has อยู่ done ลุก some หน่อย damage with it for โดน GE. ทีกลับไม่ได้แล้วแม่งโดนสแก Hermes น as well, the op โดน leader, สแปม might have been overtaken from the ก็ previous มัน series. ไว้ but เคาน์เตอร์พวกนี้แหละโย See ลุ you later. แคมเบ Gap อ of ร์ the wall. ไอพวกที่เล่นคนเดียวชอบเล่นคนเดียวอะ Gotta fix เจ that อ one, สเตล please, โดน Hermes. มา Next ที่ shot. ช็อกแน่นอน Still managing to somewhat slip through though, but T1 is aware. Unless it was the other one. And if it was, Meteor fix that. Oh, that's that well, so who's that one? Attackers? Sometimes hard to tell. No, the call will be for ไม่เจอครับ DRX แสดงว่ายังไม่เดิน though. พาเข้าหน่อยป่ะ This one, obvious. Ramp orb at the right timing. เดี๋ยว Stealth หอย drone, แล้วมันต้องไปแหละ you're looking forward as เจอ well โดน to เฮ remove โจ the นี่ TP, ข้ามฝืน but เล it ย goes off yonder, and DRX get into ตาย the มาหลาย side. ราย There's แล้ a ว little บอ bit ก of time to pick up here ฝืนโดน in เฮ any โจ scrappy affairs. It does look like it's going to be a 5v5 retake. Showstopper though. It's gonna be pretty มัดเมียน tricky. ติด้วย Position as well, however, บอก for เลยว่ามี DRX. ศพ Hermes tucked underneath. Bane beginning to go off on a bit of a journey. I don't know how much time that's gonna take. So we will Yeah, start well, off with initial artillery onslaughts. Snake bites in a common position. Ui, Hung Min. Sunmin popping off. Ui. Buzz answering back with a showstopper. And ส งสัยได้หวยสูงเนี่ย shot onto 140 sight as well. Hermes still tucked underneath, but finally sussed out by Buzz. Bane shows up at the last second, but it's way too late. Mako, what have you got? The spike has been โดนวายสวิง defused. Stacks is just going to go for the old Ferrari peak in that จั one. งหวะ to เร่งรีบ make โดน sure วาย that ส we've วิง got ให้เรียบ time on ร้ our อย side. ทำกับเพื่อน Toy with เก่าได้นะ Marco there as the spike is defused. 4 on the trot for T1 on the back of that timeout, looking good to try and close on this defensive side. The op getting some value in there, the trade game as well. It's an opportunity for Hermes finding the gap in amongst the walls, but at the same time, when those walls are up, he's out of play. He can't help the team, can't look for the trades when his teammates start to fall. Stinger by from DRX right now on this map, looking to send it straight into your face. You almost feel like you got to bully your way back through this wall. Now that the salvos do lock Meteor out, you will stealth drone through TP as well. Try to establish some control in towards this site, but you're going to have to look to go further perhaps. Freeing only has that Armageddon. The rest of your utility is pretty much null. Yeah, I've spent so much. Izu does have Dimensional Drift as well in for the retake protocols. May as well use it. 5 versus 5. You're going to get this one started now. Oh! I wasn't expecting this. I don't think he's been checked. Oh, no! What a shot. I need Meteor POV on that one. Unbelievable blunder, but also amazing from Meteor. Still, though, onto the site. The stingers are still stinging! ไงงั้น Somehow, it's just Buzz left. Out Bad from cut, ramp,ครับ he's looking for the right angles, but running out of time as well. He's starting to feel the pressure. Lines up the first shot, unbeknownst to him, though, Bane. Now spotted at the end. They're starting to peek off one after the other. Buzz completely overwhelmed by this DRX with fully equipped stingers.
I mean, we know ก็ who ไม่ได้โอมัน has showcased the strength of the Stingers before. คุณมินโคตรตื่น And there's a reason why sometimes he ห่างตา saw the body just come out of the wall. Inconsequential at the end though, as the round does not get picked up by T1. Stingers even at a distance. You're trying to wrangle that spray. ยกเว้นช็อตเนี่ย Looks atrocious, but you get the คุณ job มิน done. บอกว่าอาจจะยังก่อน 8, 2, แต่ 10, ระยำไกลจริงเนี่ย แก้ตัวอยู่แก้ตัวอยู่ 11. Sorry. Trying to find 10 first for DRX, and then you start to feel a little bit of the pressure for พอมัน T1. หายป่วยฟอร์มมันก็ Go กลับมา down to a lower variety buy รู้ right เลยว่า now. See what ป่วย Buzz may มี be ผล able to กับ figure กลับ out มา over at the B side with Izu here, as they will go for that orb control and put very deep pit over to the A site. พอกลับมาปุ๊บเพื่อนไปตอนนี้ Outlaw heard as well, should give them an idea รวบ of กลาง how ว่ะ DRX are positioned. They start to peek out towards middle, wanting to investigate. I mean, as DRX, you're probably just not even playing around this pit at the moment. Go for a bit of a mid-B split. That's the general situation, but that's the expectation as well for T1. And they rotate 4 members over to this B site. Stealth drone gone, Trailblazer now. Starting to see some minimalizations of some good utility อุ้ยโหถ้าจรวดมาพอดีเป็นเรื่องเลย DRX. วาร์ปขึ้นไป Potential ult as well. นี่ไง They want to execute with it. Take And good. they'll at least check out towards the back, so one less problem to worry about. There goes the มา showstopper Izu. จะโคตร To เยอะ respond, Buzz out from heaven เขามี has ตัวซ้อน perfect นะดิ line of sight อยู่ outside of the 4 choke point, so DRX feels like they can't make it through. วิโกะ Somehow, the Survivor showstopper จะ does จัด not kill Mako, Too shallow. but he's still เฮ้ยไปเปล่า alive มี and วาร์ปนะ kicking 20 seconds. 20 วิ Still นะ looking ถ้า for a ไม่ way วาร์ปตอน back นี้ into the site. Stacks out with the classic. Izu ไม่ out ต้อง from วาร์ปแล้ว behind. Enough damage done. อะไรโกะ And this round should be gone. Not unless โกะต้องวาร์ป Mako นะถ้าโกะ truly pulls off 10 seconds ไม่ทัน left. ละ a miracle,ไม่น่าทันละ starting ไม่ to ทันละ get surrounded Komodo. ตาย It's 2 HP. It doesn't matter Wrap if they're it, whiffing Zephyr. their shots นี่ถ้ามัน right ขัด now. ได้ เฮ้ย นี่คือแม่ง They ระ know ดับพระเจ้า exactly เล where ย he can be. They hear no TPs in towards the smoke. They know he's got to push out of this ไม่ at รู้ว่า some เจ็บ point in แต่ time. แล้วนี่ โพ ด้ ชั่ วน ย Is ไม่ดี easy เลย for บาง Izu ทีดี as ว่า he gets the 3K in the end. พร้อมจับอัน T1 นี้ will hit map โคต point รใจ first. เย็น Easy for Izu. Well said. And that's just exactly how T1 loves to operate despite having a slightly weaker buy. It's incredible. It's another Thrifty at a tail end of some pretty crucial times as well, right? It was the Thrifty in the first half that kicked off the 3 in a row to end us, and that one will put them on map point. The Viper's pit making things kind of out of the thought process for DRX to go over towards the A site. So they are just funneled to try things over at B. Just does not work out. So many corners that your opponents can be dancing around, that you can angle around. Stingers put to good use, pistols put to good use. 4 chances ให้ here โกะ for มัน T1 วาร์ป to ขึ้น pick เฮเว่น up ไป this เราไป map. เล่น Really big chance, especially with the guns they have bought up now. อุ้ยลอกแบบไวอยู่นะแบบเนี้ย Yeah, looking to take the Wait, challenge look, to wait, wap. DRX a little Wait, bit deeper than they might like. Incentivize you to have to Trailblazer or Stealth Drone to clear these corners. Prowler, going to give you an idea. There can be a bit of a deeper line, so we'll go trade for trade in the drone sense of things. And Flash being เฮ้ย forced ขยับ out ตัวได้แล้ว strong. เห็น Nightfall ไบโอ now เมนแล้ว comes in. Ooh. ยัง This ยัง completely ไอ้ดี throws a wrench into DRX's plans. The Ui. sprays will do GG. wonders for T1. Munchkin Yeah. lapping on the 2. Absolutely discombobulates you, and now it is a Right. flank that is Alarm. starting to close the curtains on this map. You would assume Marco already used from the shadows, by the way, so he can't even grab that spike and get out of there anymore. You need to see shots Right. collected for DRX here, and almost a massive fumble for T1. The only shots they can possibly find out from heaven. Unless Mako can somehow, okay, maybe string up together with them. The pathing is One the only giant way you jump. get out of this for DRX at the 30 moment. The seconds pathing left. that they are taking. เลือกถูกทาง Eventually, ครับ โอ้โหแล้วเลื Meteor อกไป will บี recognize this as แต่เว well. ลา Alright. รู้ Because แล้ว you've ว่า already got รู้ one แล้วรู้แล้ว spawn รู้แล้ว being held by Izu. เฮ้ย No ไม่มีเพื่อน smokes or anything that are เพื่อน deployed เอ there. หายเพื่อน And again, you are Ui, kind sao mày không làm of này? okay. Giving them the sight right Sure, now. they in a can't 5 bring up. versus ไม่ตัวปัญหาจริง 3. โอ้โห And ตัวเป็น Izu หนึ่ง is going to make that 10 even seconds ถ better. กระหว่างทาง Making it a 5 versus 2. 2v5 หนักเลย ถ้าคัดนี่ดิสแบนเลยฮะ โน As โน soon as พิกเจอ Meteor ร์ว่ะ cleared out 5-2 ramps, นะ man, This this bad round lane. was unfortunately almost This bad. done. DRX No pictureว่ะ just trying to hold on to this thread อ้าวแล้ว desperately timing right now. Okay, โอ้ย Meteor Meteor still แต่ละ timing carefully เขา planking, skulking. It's not even needed. Hermes โอ้ onto the โอ้โห site. ยิงตัวปลอมไปที 13-8
บอกเลยไทยนี่ก็ต้องดิสแบนละถ้าโดน มึงเล่นโคตรเฉียบอะทีวันเลยเนี่ยนี่เมทิโอถ้าแฟลชแบ็กยังอยู่ภาพเปลี่ยนไหมเปลี่ยนครับเพราะว่าแฟลชแบ็กมันเป็นโยลูเพเยอร์มันจะทำให้คนอื่นไม่ต้องมาเปลี่ยนโลเรื่อยๆอะ
กล้องมันหันไม่ค่อยตรงนะอุ้ยมันไม่โฟกัสหน้าแล้วไปทำกับข้าวอ่ะเกิดอะไรขึ้นครับกล้องไม่โฟกัสหน้าหรือเปล่าหรือมันโฟกัสแล้ววะthem take that experience from the past. ไม่มีนะ I mean, that's definitely the point, right, of having a super if not some superstar route. Now, Bayern is going to be the second map, and T1 has picked this map. They have a good history here, so how are you guys feeling about how Bayern, especially for T1? Yeah, I mean, they could definitely win the series here. They did win against Genji just the other day, although Buzz didn't have the best of times on the waylay. They were still able to get the game across the line in pretty clean fashion. DRX have also been ผมนั่งเขย่าขาหรือเปล่าแต่จริงมันไม่มันก็เลิกไอ้นี่แล้วนะ sensitive ผมปรับไปแล้ว They want to do everything in their power. eyes on Bind previously. And a 6 a bit more of a the attack. T1 also been looking really good on this. ขยันเปิดบีท This map in the past is just, you think usually the Yoru is going to be the issue of just solo walking you and getting those first kills. For us it was Meteor. First win against Potential for it to happen right here.
Mirror comps all สอง about ศูน as ย์ well. เพื่อนทีวัน Well, except for one, right? The waylay for the Razor. We'll see what is going to happen with this one. I think for me, extending on what Ewok is saying, if Meteor is going to get the better of them เป้า on แม่งดุ this แล้วอะเมื่อกี้เห็ Viper นเป้า right แม่งยิ now, งแล้ว is it going to be an extinction level event? Because But Viper X is put also them around the corner, so Come on. we're going to have to see if that's going to come out to play again. ยังไง That จะ is ให้ going กู to ไป be a ช่วยยั fun งไง one เดี๋ยวรอคุยกันก่อน regardless ก็ได้ of which way this รอจบ plays นี่ก่อนจะ out. ได้คุยสะดวกเลย DRX has also highlighted opting to But start on the then attacking let's side. stop We'll see by if that they everyone. are going to be able to ได้ dictate ก็ the pace here or เสร็จ not. อะไรยังไงก็ Yeah, พิมพ์มา 'cause แล้ว the เดี๋ยวเรา result คุย that กัน we just saw on split, not มึงจะ quite ได้ the คุย one เรา that they สะดว would ก have สะดวก wanted. They are โอ้อะ hanging loose. ดัน I mean, เลย just ครับ ดันเลย push ไม่ all ป the ล่อย way ให้ down. เล่น There's ที a วั lot น of ดัน info. สาม It's และ all the โยรุ information that ว้า you ไปสม need ทบครับ to figure out this round. You've got a double flank happening at the moment. Bên The sòng sảy. Bane is going to have a เชี่ยแล้ว field แล้วดัน day มาแบบ trying นี้ to figure แล้ว out. ดัน ไอ้ร้ายกำลัง This is คืบ going to คลาน be the แล้ว wrong ดันลายนี้ situation บอก for เฮ้ยแต่ him. มาโกะ โดน อ่านวะ อุ้ย Aware. มาโกะเรา อุ้ย ว่า ยิงโคตรเร็วเลยอะ First blood. มึงยังกะเห็น Should he ปั๊บบอกว่า expect สงสัยว่า another? Well, he เพื่อน is. เก่า จะมีอีกคน Meanwhile, though, just out towards Baths, a big Oh, splash oh, out for DRX. oh, They're the oh, ones who come out onแล้ว top อุ้ย of นี่ the มัน exchange. โหมันอ่านเฉียบ was ขนาดนี้เลย absolutely aware. DRX ตีฟ้องโหด The จัด second flank was going to be probable there. You don't even need to care about Meteor in this round either. Freeing hanging around to dispatch of him. It is เฮ้ย a วงใน pistol มา round เมื่ that อกี้ goes DRX's way เขาบอก in a ใส่ bit of โล an โก้ทีม unorthodox เลือกแมป fashion. ผิด They plant their feet, they hit the shots. ใส่โลโก้ อัน ห นี้ รือว่า ไม่ วงใน ได้ มาบอกว่าร้านนี้อร่อยมาก The one that คื I'm นนี้เจอ really กัน thinking about. I mean, familiarity on both sides for DRX to play this passive. This time working out for them. Yeah, caught in a reload, caught with knife out. 진짜 네, 의심 디퍼 너무 코트 잘하고 홀. 있었다. 진짜 나 이거 혹시 몰랐다. 진짜. A Okay. little bit problematic at the end there for T1, but early days, of course. T1 should be somewhat discouraged from continuing to explore too much now. I mean, we have double duelist on both of these sides, and we still Sure. play 95% of the clock. Yeah. Well, Korean teams, what are you going to do? And at the same time, it is อาจจะ relatively มีเฮเม early, ช่วย but ยิงแบบนี้ just not having the Oh. arsenal for this upcoming round. รอดู Hoping that DRX walks into their right clicks. เราจริงๆมันสูสี 1 10 minute นะ mark. เหมือน when รู้ the มือ gate กันนะ crashes usually expire. Going for a play. Great allocation เฮอร์เม from หันมา Hermes. เข้าหัวด้วย เดือด Paint shells as well, just to เมื่อกี้ clear เฮอ out ร์เมไม่ได้เล่นเนี่ย initial position, shall we โดน say. ล่ามโซ่อยู่จับไวเปอร์ เล่นไวเปอร์ Mollies and seizes to cover. เลือก It จะใช้ไว does, เปอร์ well, is a แอบ little bit ฝืนๆ telling กันนะ while they do get ไว the เปอร์ของ spike มัน down. T1 เอาฟรี still ไปเล่นไหม looking ไม่ for เหมือน the มันเหมือน opportune รับ moment. หน้าที่ต้อง And คอนโทร I ลตร don't ง really กลาง think it's going to come when you มันดู consider เล่ it น is ยาก just the มั้ง classics at the moment, unless there is a huge อ่ะต้อง slip ติว up เพิ่ม on DRX. ใช่ ดูวิธีการเล่น Sky ดูแบบ Smokes เล่น looking to ยากไป retake. Ui. Just Munchkin with an initial Ui, tap. tech. The rest of DRX all the way Oi. around. A couple of Bulldog and Marshall kills. Yeah, well, again, we got to remember as well that we have seen a bind already between both of these teams. It was the one for DRX that they managed to find victory in against Varel for the decider. That was เน้นเทรดเนี่ย quite เพื่อน destructive attacking side at half as well in a 9-3. And for T1, I mean, they did technically คุณ best มิน Gen จะไม่โดด G. เดี่ยวครับแบบนี้ How do we feel about that? Gen G currently as well, trying to, you know, integrate Zinx and figure things out with Blackier taking reins and stuff. So it's a very interesting time for a ขอ lot ดู of คอม the โบ teams in สวยๆหน่อย Pacific. เว้ยบัส Trying Wele time, ma. perhaps. They're looking to earn their spots นี่ลูกศิษย์แนท in the middle bracket now. แผ่นทอมน้ำเงินไปเลยนะ แผ่นทอมน้ำเงิน Get knocked down. T1 with the buys this time. Yep, playing a 2-3 with your Yoru กลายเป็น at สกิน quick ที่แบบ rotate if required ไม่มีเอฟเฟก towards ต์อะไร the B ถูก side. ด้วยกลายเป็นสกินราคาแพงไปเลย To แมปประจับบ่อย expire and a pop flash play in the showers. The Hermes does escape in. อุ้ยโอ้โห Turned away so it doesn't get hit by a Oi. headshot. But still, the rest of the team looking to explode Oi. off of it. Unfortunately, Oi. quickly caught. Meteor, Munchkin, they're allยิงนก prepared. เมื่อกี้ All the เดี๋ยวนี้ mollies at the right เดี๋ยว spot. นี้ไม่ได้แล้ว Almond ไม่เลส gets อะ smacked นอกจากนีออนสไลด์ก็มีเลสนี่แหละ Naughty on ตาม that มา one. ติดๆเลย Don't เขา do เรียก it ว่ายิง again. เป้าบิน Player advantage forยิง T1 เป้าบิน coming แล้ว into เมื่อกี้ร้อนปุ๊บ theตายเลย round of DRX. You've got a bit of spotting from Bane over through B long. You've got the B side. Sorry, from Stacks. You've got the B side of Buzz being held. They're going to have a bit of a challenge at the moment. Technically, it is spotting from Bane at B long as well. It's a little bit premature. ลายคืบคลานมาแล้วฮูก้า
Information nonetheless, and สแต็กรู้ว่าเอ้ยเอา trying to วัด work เห็น off แล้ว Buzz. 30 seconds left. Doing a thing. Trying to go off for a quick peek here and there. Oh, Refresh Lennon. back into Lennon. safety. He's got what he's looked for. Meteor and the rest of the team โดนัท arrive. ลาว ไม่ใช่ปัญ Just หา enough for the flawless to come through. และ Forest ด้วย Yeah, from กลายเป็นดับ the เบิลนับ original kill, you wait for quite a while, and then they all happen almost simultaneously. I have a feeling that we're going to get a lot of rounds like this, perhaps. Oh yeah, it's gonna เวลา happen โบนัส all ลาว the แล้ว time. ตัดปืนไม่ได้เลยนี่ไม่ดี But เลย we'll wait and see. หนักเลย No bonus Can't rounds get- that's secured Launa kan by yung the may team that finds the pistol and the second thus far in this เป็นยิง series. เป้าบินจริงว่ะ DRX being able to buy up now. We'll see where they want to try and lean things at the moment too. For the showers control and a bit of a crunch play, well facilitated by T1. Buzz and Izu, the doors getting the job done. Even bloody hungry for some more. Saturate in. Marco should be dead. Flash ต้องทำกะโกะขนาดนี้เลยเหรอ คือแบบฆ่าโกรธต้องทำอย่างนั้นเลยเหรอ Ridiculously dead to rights. That's a hell of a play. Continuing to peek out B-Long as well. There's just โก no บอกไม่ต้องแปดก็ chance, ได้ no ยิ opportunity งก็ for any of the DRX players. I คือ mean, แบบเอา Bane's ชัวร์ just จัดอะ twiddle thumbs. โอ้ What โห are เวอร์ what จริง other ครับ sayings are there? ทำมานี่ทำมา Flawless. Podcast? Not even. Nah, don't really need the time for that one. Guys, Another very clean round to come through from T1 with a very decisive game plan call off the rip. See, DRX playing out these defaults, playing out for a little bit of the showers control. If you do have these calls ripe and ready, you've got so many different options in how to deploy this utility as well. When the Yorus are going through the showers, when you've got the Waylay going through the teleporter. ให้สแกน When เป็น we're ตัว not รอดด้วย going นะ for blindsides through the very small ส window. แกนทำงานปุ๊บ We're ไล just ท์ก็ bouncing ระวัง off the ตัว floor. นะ It's looking จับ all สุด good. นี่ได้เห็นแล้วคอมโบสวย We're methodical. Next round up though. ไอประตูนี้ไม่ได้เลยนะ Yourself a bit of half by Stinger, Bucky. เออ ๆประตูขวา I เนี่ย mean, เหรอ it can always be a bit of a hazardous ที่ round, เผลอนี่คือโดน but it really อุ้ย อื้อหือ kind นี่ of ไง has been layered well by DRX. วิดีโอ And บ so อก far, มา it's อีกไหม Especially not when Yeah. Meteor is just able to go off with Old cool. swings like Song that.ก็คุ้มแล้ว Buzz sets up, refresh back. The rest of the Bud, team Bud. is ไม่ใช่แม่งลงปุ๊บ meanwhile, ลูก they ซอง are มันโบ๊ะค่อย outside of half. They are ดูว่าบัต watching. จะเล่นมุกเมื่อกี้ well, clean your ไม่มีเหตุผลที่เราจะต้อง hands พุ่ง at the เข้าไปเลย moment เมื่อกี้ in this one. หา DRX. ข้าว นั่น อะ ดิ You got a อยากรู้ไง gun มีกี่ for คน Marco, เห็น see สอง what เลย can ไปเล potentially มัน come out ได้หลายอย่างนี่ก็ from ได้ that weapon. You're covering ยากเลยครับ all bases of DRX. flank potential and rotate potential as well. Munchkin's position is just damning. ดับเบิลดาเมจ Not to ดับเบิล mention ดา the เมจ high บน low. ล่างไม่มีภาพ To เลย be ครับ honest พีอ with อก you, มา though, Munchkin's position is the one, if out of แต่ any, มากก็ได้แค่หนึ่ง kind of have ดังนั้นก็ต้องโดนเทรด the most โก favor ด on. สแนปยิงล่างสะ Grouped บัด up บน was T1, but Oh, you're there you go. definitely going through the cave at this moment in time. โดนติแม่มเลยไหม กบบอก assessment. อยู่นะ Either way, DRX still relatively pinned Oh, down. wow. Just going for a wild swing, hoping for the Oh, best. spray Itไม่โดนนะ does reap them some reward. But what more? With 20 seconds left, the off angle on an outlaw มื held อ by แตก User. เกมนี้มันน่าจะยิงมือแล้วลดดาเมจอะนะ Come out, เอา counts เท่าไหร่ the ดี kill. มือ Take it at the end of the day. ยิง T1 แบบเหมือนยิงขา will find the round in again another kind of unanimated round after the initial fights. See what damage that DRX is going to be able to come out with, and then we wait for the rounds to essentially meet its natural conclusion. But within that damage, see if it's going to have an impact or two. Timeout. Get a little bit closer to some of the ults as well for the ยิงโดนมือแล้วปืนกระตุก kills. ใช่ไหม อืม โอ้โห แบบเป้าบานอ่ะ พี่นั่งเคลียร์หมดแล้วไม่ติดแดงสคริปต์อะตอนนี้ เป็นไง คือเปิด อยู่ เปิดตลอดเลยนะ ก็เปิดบ้างปิดบ้างลืม อั ก็ น ไม่ นี้ เป็น เปิด ไร ปะ เปิด อันนี้เพิ่งปิด แต่ก็แดงทุกคลิปแหละ แต่ก็สมมติเราดู สมมติเปิดมาอีกวันสตรีมวันใช่ป่ะ อ่า ก็อีกแท็บหนึ่งก็คือไล่เคลียร์ไปทีละเพลงพอจบแมตช์หนึ่งก็ไปดูว่าจบยังจบแมตช์หนึงก็ดูว่าจบยังก็หายไปทีละอัน อ๋อ แต่ว่า เดี๋ยว ระหว่างที่มีคนมากดดูอะระหว่างนั้นพี่จะไม่ได้ไง เอาใช่เหรอ ใช่ เอา มันจะไม่นับ หาย ในสมมติผมไปดูพี่แล้วผมโดนโฆษณา ในระหว่างที่พี่ยังไม่เอาออก ผมไม่ได้ละ Fast play available too, should you need a retake.
This time though, maybe I am gonna get โหดร้ายที่สุด see a little bit more action nice and early Oh my. over at the B You know, side bit of to keep. the map along Yeah, the my life, blade, I'm- down and deep, Horn destroyed, off on the line, นิดหนึ่งก็ต้อง and the success rate เดี๋ยวก็ชิน is พี่ Good. Oh, Oh, bang on เฮ้ยเทรดจริง Komodo. โอ้โห He's มิน hunting down for a second, but that's where he กำลังจะ was ถาม shut เลย him เทร up. ดจริงปะเนี่ยนึกว่าจะโดนอีกศพ too eager for that. Who would you rather see fall in this situation? Izu for T1 or Put him Bane in. for DRX? I feel like Bane being alive เฮ้ยแล้วไอ้ might ผาย have เอ needed เดิ to นอย่าง be เงี้ย a little bit more worked on. At least you get the space up long for DRX now. You've got nothing in towards Hookah, however. ทำไมทีวันมันมั่นใจว่าบีลองจะเข้า เพราะว่าห้องน้ำเดินไกลอะ I'm looking at the radar, mate. Look Yeah, what's two happening players inside in the A lamps. site. We've got 2 players in lamps. That's crazy. Are they aware of Meteor's flank? This is what you're checking for at the moment as the drifter. You're clearing out of the teleporter ให้ is เพื่อน safe. เนี่ย And now it's the time for Meteor to activate super early, which I believe Freeing has actually spotted แล้ว as นี่กลาย well. เป็น So you ว่าเมทิโอ probably ไอ้ want to นี่ be เลย triple planting, flipping the แต่ว่า map. ได้โพซิชั่นอยู่ Taking out Meteor before you even go for that one is Ui. nice, but you don't even do that. Marco falls. ปืนจัดอะแต่ก็ Crazy ได้เฉ shot ย from งง Meteor, but at least the paint What? shells were ช็อตเมื่อกี้ไม่ได้ there. นี่คือตายฟรี Unfortunately, นะ that means เกือบ they หลับ do กลับมา lose ได้ a ตอน bit นี้ of initiative. Well, this is just going to be a buzz มันกิน conversion มาไว pass ด้วย over towards the Lambs angle if gotta I've ever be. seen one. Perfect line for it as well. เกือบไปรุ่นครับ Prowler, initial scouting, แต่มันเป็นหุ่นมินล็อกอยู่เลย and now it just goes off. เฮ้ย เอาพลาดได้ครับ Munchkin coming through off of it as well. Buzz able to relay forward after กำลังดู Stacks หุ่น has กล้อง fallen. สับไปสับมาเมื่อกี้ Only one left คนเดียว is Freeing Freeing with 0 util. He's hiding, เฮ้ยล่าสุดอยู่ไอ้นี่ไม่เหรอ hoping to be able to spring forward as Spike gets tabbed. Yep. He just Oi. slows off all of a sudden, Audi. and that's where he takes down Buzz. Still full health. Munchkin fires off a warning shot onto that shorty. Comes Ui. back in on a different angle, but Freak still Oh, Freak, snaps what on. the hell, The mate? Red Bull Yeah. clutch for DRX. Timeout feeling more favorable for them. ข้างหลัง And ฟี I ง know เอม they ไม่ are going to Clean love จัด that one in ต็มเลย the เต็ม pace เลย at เนี่ the ย moment. As the Red Bull clutch Skill วางเป้า comes on นี่ out. มาเพิ่มเมมโมรี่อ่ะ Your ทั้ง own วางเป้า timeout ทั้งไอ้นี่เดี๋ยว working ฟลิก with อะมัน treats. ดูแบบโอ้โห T1 ฟีงมันเดือดมากเลย I felt like it was going เป็น to ไหม be ผมว่า a ยูนิ good น่ากลัวกว่า retake. I felt like Meteor was red, ผม dropping. นะผมเลยเขาดู The ฮายูมิน Brimstone น่ากลัวกว่า คีนกว่า You're losing access to Yeah. some post-plant utils, some orbital strikeage as well. แต่ I actually thought T1 were kind จัง of หวะเมื่อ poised กี้ in ก็ the right ต้องให้เขาแห positions, ละ especially with that convergent path. It was a 2v1 at the end as well. Just Yeah. Freeing being จังหวะ insane. คลัชอะไรพวกนี้แต่ขอต้องอย่าลืม Clutch นะ rate. ก็อย่าลืมฟีง Coming มันเล่น around ไซเฟอร์ now, มาก่อน DRX go มันเป็น back ตัว to คลัชอยู่ holding แล้วไง out slow มันน่าจะชิน defaults. อยู่สมัยก่อนเลยอะ Wanting to hopefully avoid Izu, perhaps. Well, the operator out again, of course, so you want to try and figure out where he's going to be positioned in a line that Hermes needs to first and foremost be aware of. นะครับให้ Push ข่าววี stacks ล็อกก่อน back, just with the presence of destroying the Prowler and a progressive Long smoke of your own. Hey, yeah, fire. There's Izu. I mentioned Hermes had to be careful of it. Ridiculous. Freeing as well on the Yeah. chopping board. Dice สอง up. ศูนย์ได้อย่างงี้ Second one. Buzz at the same time also went peeking a little bit outside the teleporter. Not seeing too much outside of A short should inform T1 as to where DRX are. You got the rotations already starting to come from T1 as well. Some extra time being bought by the smokes being deployed, which you just have to disrespect here. They'll fade at, what, the 15-second mark, essentially? You're not waiting to 15 seconds to go. You're calling it early. You're at deficit here. เดี๋ยวนี้เขานิยมสโมกอยู่ Unfortunately, นะ they didn't do that. Smoke So guy. T1 look to Smoke. close in on Ngay the quá. angles. Not even able to break out of garden. สโมกลึกมัน Just Hyunmin. ฝั่งรับมันยังได้เล่น And this is going to be massive as มุมมัน well เยอะอยู่ for นะ T1. มีทั้ง The ใน fact ทู that ทั้ง they อะไร hold onto the pit, they hold onto the dimensional drift, seconds build up to closer Yeah. towards a couple of the extra ultimates. Buzz, he gets a little bit too hungry for that one, as Hyunmin now will try and hold on to the ข้างหลัง weapon. เมทิโอนี่ Bring a เลื้อยหนักกว่าแนท showstopper เนี่ย into the next round to hold on. We've got a lot of เออ ultimates เลื้อยแบบ for เจตนาชัด DRX เจ use น as well, and for Ui. poor old Hyunmin caught just at the tail end of the next round. แนทเหมือนแบบว่าไม่ No เลื้อย access จน to เป็นไอ that คอนิก gun. อะโดนเขาดักไปหมด Yeah, Hermes shoulder peeking out. เนี่ยสไนยิงเข้าศอกตายอะ Definitely feels like you're angling to try and remove this operator from Izu if he's able to find some great comfort on this Yoru op. Not going to happen anytime soon, though. Sheriffs. A couple of sheriffs for DRX. Yeah, well, I mean, that's why there was such importance on holding on to Yeah. that weapon, right?
having something to be able to utilize in this round. He's dead first. Hermes falls second. Buzz gets all the extra information. Kaleidoscope's back. I was hoping for a little bit more. Damn. It's just pistols. Good time to go fishing. Or not. You've already caught a couple. Excuse me. เอ้ยถ้าพี่มีสกิลติดตัว Now แบบว่า spot out towards B as ไม่ว่าจะ well. เห็นใครอยู่หน้าจอพี่จะฟิกจังหวะเดียวมันแม้แต่พิกเซลเดียวพี่ก็ยิงโดน See if you can The whole find thing. Munchkin. If he Hacker. gets his head open อันนั้นก็ for อาจ the จะเจอ fight, ละbut 300อะไรเงี้ย he's just going to deploy these smokes and play on the back with his teammate as freeing. He's getting toyed ไปละ with by คลาสสิกฟิง Buzz. Some happy feet action. And he was indeed too close to the edge. Enemy remaining. อุ้ย And now you สอง just know ศู where นย์ the ไหม last สอง guy ศูนย์ไม่เลย is. ตอง Oh, Mako. 2-0 That's 2-0 ว่ะ a nice หน้า little way to 3 say แล้ว hello to your ex-teammate. Another flawless round to come Nó through bọc from luôn, nó toàn T1 bộ though. T1 They nên are ta sẽ certainly combo starting mà. to manhandle Dễ hiểu DRX nè. on this map. They need to find a way to get back into it. Perhaps find a way to do บัตร the ตื่น early จริง round นะมาเจอเกาหลี pressure. Either Izu on that operator or Buzz potentially going all around. โคตรชอบเล่นหุ้น I ตัว mean, ที่แบบ it's มีวาร์ป the อะไร age-old thing วา about ร์ปกลับ Prime, เข้า isn't วา it? ร์ปมา When เล่น you're playing a โย composition รู้เว that เล only has อั a นติ slight little change in a duelist here or there, it plays the exact same as it always does in these Viper comps. จังหวะแม่งเซอร์ไพร It's ส์ just how are you finding opening engagements and not slipping up for the remainder of these rounds. Speaking of the opener Tian this Ti time,ของ DRX the old โอ้โห paper X Tian type Ti of แล้ว play. ยังไงไม่ให้ Put ใช้ over อะ the top, โอ้โห deep เล in ย smoke. เล่นก่อนเลย A different little look because it's not the คอมโบ double นี้ play down. ฮันเดทีปะเนี่ย But it looks a little bit cooler with the Scan. refractability that Buzz has to get ไม่ out แป of ด there. ไม่มีคนยิงสแกนไง You just call it so well, Komodo. I mean, bang on คอมโบฮันเด again. ทีปเลยแค่คุ้นๆอยู่ And now what do you do as DRX? It's a copy-paste scenario from the past couple of Tian rounds. Ti This ไม่ time ได้ it's ใช้ just อี got ก the แล้ว operator that's opening up the situation for T1 to try and close. It's tough. ข้อ Yeah, ใช้ it วิน feels นี้ like โคตร you เฉีย do บ have เลย to just kind of wait out the early portion of the คือ round. ถ้าปล่อยให้ but คอน at โทรล the ก็ same time, ยาก that นะ costs เล่น you ยาก quite a bit. ซัดเลย Meanwhile, for T1, the way that they're executing these early set plays is incredible. Yeah, It's always so well rehearsed. The thing I talked about earlier as well, right? You're playing a double duelist deployment. When are you doing something a little bit more aggressive and trying to maximize those sort of potentials that the Yoru with their exit ability and the Waylay with their exit ability does? เพราะวินหน้า Perfect ยังไง time ต้อ to งใช้ do อันติ that when DRX Wow. start to feel like they've got an idea of what's happening at the beginning of these rounds. Getting the operators on the 30 line, seconds left. that doesn't come out. There's a different look to it. Catches them completely off guard, and they have to just go for the save. Try at it again. This is the situation where I think to myself as, you know, for DRX, Yeah. do you consider a second timeout in the first half, That's knowing that you 10 are seconds a map down, ปวดชีวะ My ult is ready. เดิน knowing ทำเอา that แน่ this เลย attacking โอ้โห side of เดี๋ยว yours, you know, ชัวร์ เป็น you เรื่อง want to แล้ว get ทำเอา further ทุ than กไปฉีด in this ชัวร์ current ไม่ทำเอา path. ชั It's ว a ร์ good 9-3. question. It's a really big conundrum. I mean, oh my goodness, if you were Termi, what would you do? Your opponents just doubled up your T1 ก็ score เต็ as มกราฟ well, เหมื but อน you กัน kind เพื่อน of feel like you might too, because if you don't, you're just going to start to lose it lose grip of it even further. It's going to start to slip further away and away. Well, the save call of 3 there is the right call at the end of the day for DRX to be able to have another Yeah. challenge and go at it without needing that coach intervention. But you do start to wonder, how long do you hold on to it? Because if it is something like 9-3 and you drop that pistol in secondary round, well, that might just be the series and you're down into the elimination station. That's a elimination station. I like that. Well, we also do have ultimates slowly coming up online now for almost everyone once again. Izu can be a bit self-sufficient, send out the clone to be played, get yourself on the op line, flashes and gate crash to get out of dodge as well. Needs some teammates to assist him potentially, but does just do it by himself, and he can even go at it again. Didn't retreat completely to A, still here to reinsert himself. DRX have, for their control, a bit of long, and Stacks just walks in, catching Hermes. I thought he had a line for Nightfall, but actually the peak instead. Now on towards where Buzz is. And the rotations are already coming through because you just found what the kind of play was. Virgin paths to scout. Perfect timing on the dimensional drift to figure out if it was an angle for a little bit of a later B lean or figuring out if it's A. And you're trying to keep
many T1 members over at this A site right now as DRX. 30 seconds to go. โหแล้วบอมเลยดรอปไปเนี่ย Bully yourself through stacks. เก่ากับใหม่ครับ แต่แตก เกมเก่าเจอ Looking เก to มใหม่ redeem himself as well. เกมใหม่โดน Does back away off โด of น the จับ initial ตาย angle, เพื่อน but falls to Showstopper and ถือว่า Lee. ใช้ คาสมุก Rotations coming through now from T1. เมื่อ And กี้ Freeing has to take that ลงมาไว้ TP เพื่อพิษ really หรือเปล่า early to not play a little bit of a flanking rotator perhaps because the ต้องกลาง pick is what you want to be deployed on towards the site. So it's good กลางเรีย awareness. บร้อย You needed to bring that over. เฮ้ย It's an even better อ้าว incendiary from Munchkin though, cooking เดี๋ยวจะ Hyunmin เชื่อ alive. Painful. Hit for pit and Waylay out going in. Covers so much as well. นะ As Bane just hope to look for as many kills as possible, spamming นิ่ง through. จัดนิ่งจัด Unfortunately, though, it's going to be the trade, and at the same time, for Freeing to spring his trap, Mako managing to hold his own. โอ้โห Time เหลือฟีน ticking คนเดียว away. T1 just hoping to be able Well, to find but- Freeing well, at the but- right time, yeah. but Freeing goes off again. Munchkin gets the kill at the end, sticks the defuse. It's a different outcome this แล้ว time. คัดอีกนี่ เอา Munchkin จัด in นะ that ฟี moment for the 3K. Not sold too hard on sticking around for A. A necessary requirement, though, for the chances of DRX to get Freeing into the site to put that pit down, but in the tail end execution of trying to protect the spike, does not work out in amongst the goo on the site. Quick shoot and crosshair placement in the end to get the job done. 7-3 stingers for DRX. And a bit of a pacier one perhaps up through A short required. As Izu with the operator. An opportunity. He can have at it again, being at the right spot. His teammates all around him as well. Ultimate's still online too, and it's just going to be further shots being found. Picture perfect, sharp and precise. Pea shooting gallery out here. Yeah, especially with the guns that unfortunately DRX had. It's just Bane left with a little water gun, squirt squirt. He's going to pick up an upgrade, but he's still got a lot more to do. I'll let you say that if they're using the Blast X skin, but they're not. Yeah. Or the Blood then. Or Neptune. Yeah, Blood. Would have been nice, but either way, this GG. is pretty much a done deal. 8-3. Yep, and this is why I throw it back earlier on as well. Are you deploying a secondary timeout in this half or not? To have another chat as DRX, because it could go to a 9-3 the way they are playing. Well, T1, they are playing this defensive side. I guess then perhaps for the DRX coaching staff to put a little bit more stock in their defensive side. But if that doesn't work out, then oh boy. Last round and a half. Nerve-wracking. You got to try and break this streak here. 9-3, more problematic than an 8-4 always, but we'll have to wait and see what does happen. Operator rings out. Zach's pressured out of hookah. Does have an answer with the Nightfall. You've also got the orbital strike from Munchkin. Izu, not so much as dropping the ball in that situation. It just rolls a little bit for him to recollect. Bring them down. But then for DRX to think, like, is he still going to be looking around the corner somewhere on this side, or should we go somewhere else? No matter where, you have to consider every angle dirty. You have to clear everything right now. It always takes up so much time. Look at Buzz. Yeah, well, Hermes is going to probably Pinocchio around the corner with this operator. And it might very well be Buzz to find it. That's the clone. Shot, baited in. Can Hermes find the very important kill right now? Yes, he can. Center mass. Perfect square on. Instant reaction with the orbital strike from Munchkin, however, so it does buy a little bit of time for the rest of T1 to get in close enough. Nightfall as well. Stacks landing a shot backside. The rest of DRX trying to break on through. And you got to wait through all of these flames so that you are going to be able to carry on. All the health 30 comes seconds. on back right now, and it is going to be a scrappy fight when you look for the plant to go on down. Not going to be able to deny it, though. And neither side has any more utility left, so it all comes down to the angles and the peaks. Smokes just waiting to fall. Very late flank from Meteor here too, by the way. To work out time correctly, but for now, DRX able to stand tall with the angles being held. Bane, Hyunmin, Mako, and all that's left. Meteor, fortunately, took a little bit too long, just as you mentioned, Komodo. And not opting to go for a 3-2-1 Pete together. Play for the round, play for the spike, maximize your chances here as DRX to
Well, Gather a very, very required round. 8-4, as I said. Necessary here in terms of a 9-3. And Meteor, well, I thought for a second we're going to be padding some stats and going to save the gun for the next half, but we do all end. And it is the 8-4 scoreline here that DRX, again, desperately needed. Better than 9-3 at the very least, and well, would you look at that? Hermes is the one who was somehow, you know, somewhat able to be the one to open things up. I mean, it was very required, right? When you got that solo line, if you're playing that Yoru kit, use that clone to its best potential. Which he does to then find Buzz, and the rest of the squad can really focus on trying to establish a spike plant.ลืมเปิดเสียง Able to sorry respond, just stopping Izu as he tried to pass. Gunman now springing forward, finds 2 shots into his opponent's back of skulls. Do they know that Munchkin is already here, sneaking through triple? They do not, but now aware. 1 versus 3, turn 1 versus 2, plant to be established. Spike planted. Look at him though. Sneaky beaky. Does Munchkin expect it? He managed to back off just in time. It has to anticipate a possible double swing. He's continuing to watch his smoke, or at least to obfuscate himself away from the angle. Finds the first pop. And here comes Free. Was he crouched? He just gets on the right line. In the passive play, taking the fight, knowing that his opponent might read into that being a bit of a fake tap. Talks previously about the difference that a 9-3 would be in this map as opposed to an 8-4. Gathering that pistol round starts to make you assume that things can get a bit closer now. And by the way, I mean, DRX doing better with เอ้า missiles. ผมลืมเปิดเสียงดิสด้วย โคตรโหดมาโกะบอกช็อกเลยอย่างเงี้ย Super 2. There. So a bit of a breath of fresh air buying up now. But also back to the defensive systems, the defensive defaults perhaps. Hero gun for Buzz. See if fortune favors the bold in this situation, because Hermes is already on the line with the technical weaker scoped rifle. ไอ้ของแตก พี่ตัวสั่นว่ะพี่เหมือนหนาว Now while Meteor มันจะ forward gets ช่วงนี้พี่ทายผิดทุกที by เว้ย freeing.
หนาวจัด Great damage with that bandit. Don't get me wrong. He would have loved to be able to finish the job though. Yeah, unfortunately, because of that, now it's going to be layered on with Hyunmin on that Bulldog. He's back in around, maybe waiting for the toxic screen to come up. It's just a very reserved defense at the moment from DRX at this A side as well, on the expectation that it might just be a barrel roll in towards the front side of this site. Yeah. I do see that from DRX a lot, though. Now that they have confirmed information, they will react in kind. Yeah. Boombot is the one that goes ของ off ยังอยู่ too. ครบเลยว่ะ 20 seconds to go, T1. If they can get a plant, it would be good. Kill there from Meteor is alright, but now just stacks. 15 seconds to die. He's going to do it in 2. Great reactions coming out from DRX, just waiting out all the intel, piecing it together, and there you have it. A beautiful wombo combo of a seize, a boombot, snakebite, everything that you have. Maybe you call it cookie cutter Valorant, trying to maximize a bunch of this utility and gather the good reads, but now we need to see these teams start to dig deep. We want to try and close this 2-0 as T1. DRX want to try and push us into หรือว่าจะมีแบบ3ครับจังหวะนี้ Yeah. เฮ้ย 6-8 อยู่ที่วินนี้แหละ อยู่ที่วินนี้แหละ T1 here as โคตร well. ปืน It's แบบ not น่า looking ลุ้นอยู่ too นะ crash ดูดิ hot when you look at เอารอ Mr. ตัด Munchkin there ตัว on ละ the นัด stinger. อะ มีเอารอนแล้ว มี มี 3 สไน ตัว ด์มีออฟ Hermes ด้วย bringing out the ก่อนเล่น operator 3 คน as น่ะ well over on DRX's side. It's going to be ภาพอยู่นะ very interesting to see if this is expected. You know that the Outlaw รูด was ปื in ดรูด play, ปืด so that's got 3 targets that can finish off. แล้วเฮ้ยแล้วยิงแบบ He ให้ did เขารู้เลยเหรอ finish, yeah, fire ออ off ก a สไน shot. มา Yes, he's using the scare tactic. That ไม่ได้ the เซอร์ไพรส์ opposite เลยแบบ play, นี้ you need to แปลว่ายิง really ขู่ clear เนี่ย all of your lines now ได้ as ยิงขู่ T1. ไม่ให้เดิน ยิงขู่ซะงั้น ไอ้ไปยิงขู่เฉย There we go, prowling forward. Portal closed. Hermes up towards B long now, though. And is the better stacked site for DRX. Spotted. อะไรอ่ะ Yeah, it's a cheeky little shot towards his body. Now they're just going to try and layer all the utility on towards him. Hits the TP. And his own one towards the A site. Marco, though, not going to be eaten by the utility, or rather, yes, he is. The C is going to be getting him, but the incendiary buys time before they can get in towards the site. Now T1 look to establish a วิดีโอ plant. นึกว่ามันจะกระโดดเข้าสโมกไปเลยเมื่อกี้ Pretty มัน much ดัก a ไง good มันติด foothold ดึง over ขา the site established as well, Komodo. Oh my goodness, that was โด so นซีด quick. นี่เมื่อกี้ You know, Hermes is just saving this operator right now. The rest of the boys Wait. try and remove some of these guns from T1's possession. ต้องปล่อยว่ะอย่างเงี้ยต้องปล่อยเพราะตัวเองมีสไนด์ Despite ใช่ the เซฟออฟด้วย positioning from DRX, which was pretty good, ใครอยากไปเลย still เมทบอก completely sussed out by T1. The experience speaking volumes right now, and spotting freeing out by the เปย์น่า shoulder. ทำได้ดีกว่านี้วะ Oh, he goes in for it. What the Marshall headshot. I mean, Freeing has so many chances to just line up where Meteor was on that line. He did not เรา budge. ยัง Yeah. Yeah, T1's not going to have any more of that. เซฟ First buy round for T1, and the bonus for DRX not going the way of them, but they will retain this operator, which is going to be a necessary item, you would say. If we look at how Izu was piloting that over on the first half, it was paramount to a lot of great opening rounds, and then save situations, finish situations that you just know how the round is going to end. So we've got a good challenge for Hermie at the moment to continue with his op prowess that he was leading on before last series. Not actually sure if the likes of Autumn did overtake him. วิดีโอถึงกับ Kill at the อู้ end. Well, we'll see. Op still in play, like you mentioned. Guns being bought back up as well. T1 needing to keep all of this in check. And it's just immediately getting all of the space over towards Showers with the haunt through the teleporter. Oh. Sending Munchkin away towards short, but if you're trying to waltz on through, you need to make sure that the music isn't a countdown for your death here. Freeing on a shoulder spot. The info is here, and this position is too hot. Yeah, snake bite, get out. Does give T1 quite a bit of space to work off of, though. Hermes, meanwhile, good little jump peek coming out from Stacks. พี่เคยโปรแกรม Valorant ค้าง should บ้างไหม confirm it, so the whole โปรแกรมอะไร team now just โปรแกรมใน being คอมอะไรสัก cautious อย่างหนึง around these little corners, เฮ้ย around these แล้ว angles. เราเคยเปิดเทคเมเนเจอร์มาแล้วเทคเมเนเจอร์มัน Freeing ค้างเลย managed just to hold his ground. เคย Double kill. And 3 T1 players พี่ค้าง stopped เคย dead in พี่ their ค้างบ่อย tracks. นะคือออกมาโลละครั้ง Gonna be very แม่งควรจะต่อ unfortunate ต้าน to get นะ out of แต่ไม่ here. เข้าร่วม Does เฉย good work to get away with one.
But as ค้างเสร็จปุ๊บ Stacks can't finish กดอะไร any ไม่ได้ other นะกด opponents ก as ดพอ well, ปิด it คอม starts to เมื่อกี้ become ของ a ผม bit มันค้าง grimmer ยาว for the เลย chances of แล้วสตรีมฝรั่ง T1 ด้วยนะ protects this spike and now freeing is Oh. multi-fragging Oh, up. that- Izu that has gột lại 1 mới đai được. HP. The job is done. The defuse is Maybe there. what? DRX find a สูสี pretty แต่ว่าคุณ clean เนี่ย hold. ปลาบีคอนกู้เว้ยสูตรใหม่ You กู้ไว start to wonder as well. Should you, as T1, look to play for a little couple extra picks before trying to force a plant? มันมีเวโต้มากันสกิลใช่ไหมถ้ามันมีตัวละครที่แบบกันกระสุนด้วย โอ้โหแต่ไม่กันสกิล แต่ไม่กันสกิล The เออ coaching เอา staff กัน of กระสุนดีกว่า DRX, น่าจะโกงกว่า Argency, I think. มาเลยใช่ Why Phải did lúc they bên. call that timeout Hay in the chết first lên. half? Timeout. น้อยไป Oh, กลับมาอุตส่าห์ชะล่าใจกดชะล่าใจปิดเพลงต้องกลับมาซีเรียสแล้วเหรอเนี่ย To you if the op isn't in play. So that's why there's going to be a very big importance on removing the op from the equation at the moment. But the real question is, how do we do this? How are we getting him in a spot of bother with a massive advantage for ourselves? especially the composition that you do have. Hyunmin also with Showstopper online for a possible retake right now. Well, Bane Yeah. needs to back out. He had any idea of what was around the corner right here, he would think better of this one. It's good to see that only one member of T1 does destroy that Prowler, but now they want to just ramp up towards this site immediately. There's Hermes. Just sacking it into the site. Unfortunately, not quite enough clearing like you would have hoped, Komodo. Unfortunately, T1 will have to hang around, especially with the mollies tossed at their feet. Everyone has relinquished control of this A site at the moment for DRX, and unfortunately, the opportunity window has closed for T1. No fresh air. Swinging on through that one. Meteor finds Marco. Lives to tell the tale healthily. เดี๋ยวมันไม่สูสีไงพี่ คนเราต้องสู้ด้วยจำนวนเท่ากัน Still leaving Meteor to lurk around. This is where mid-round calling becomes paramount for both of these teams at the moment. What do you feel like might be coming over towards the A site? What can you do with this wall at the moment as Meteor to allow Munchkin to get in? There goes Hermes. That's how you dispatch the operator. But has Hyunmin มันกลับมายากเลย DRX loads himself over at ตอนนี้ this คนยาก A สุด site, คือ put มิน himself in the right จะมีโชว์ position. ซ็อปเปอร์ 20 seconds to go. By the way, if he finds Munchkin, which he does now, priority to deny this plant from the rocket may very well just do it, locking them out of the showers and sealing the deal with the stacks. Hyunmin looking for 4. ได้1 คน โอ้เมทิโอมันอ่านแบบว่ารู้แม้กระทั่งถ้ากูแข่งกูก็ไม่ได้ I could not have said it better myself, Komodo. You are the superior caster, but yeah, this entire round just played out all thanks to one guy, Hyunmin. All because of his positioning. Really bailed them out of the situation there, to be completely honest with you. When Hermes falls on that B site, it could have been the way in which that you crumble at the moment, thinking that we've got no space anymore. That's why it's super important that Hyunmin is just able to showcase, จากหน้านิ่งๆใช่ไหม a very concise play, a very smart decision in that moment. Doesn't overplay his hand, knows that time is his friend. คนมันแม่งเฉียบอ่ะทีนี้ And it breaks the economy of T1 here as well, as DRX are looking to equalize. Perfect opportunity to do so. กูแตกเลยเมื่อกี้ยิงบอลสก้าเข้าไป Change up in their game plan, but not quite reading it just yet. Unfortunately, this time, the 4-1 being red. Bring them down. Just keeping an eye on timing on a bunch of this utility at the moment for DRX that T1 are going to have to try and figure out a little bit later on. You still got the sniper for Hermes doing damage, getting on strong lines. DRX are happy to let him hold เพราะมันเหมือนแบบแม่งเล่นแล้วแบบมันรู้กันอยู่แล้ว rotations, early long information as well that they're happy to give up if they need to, and
buy time with single sky smoke deployments to keep refreshing, of which Marco only has one, so he can pop that down at the right timing and lock you out of hookah yet again. Trying to go in for it anyways. เอาแปลก Bucky kills. The sheriff shots landing square on this time. เป็นเรื่อง After a round like what we just saw, you wouldn't think that they would drop it like this, but lo and behold, now you got Nightfall sent into sight. This is not what the Prophet foretold for DRX at the moment in a very superior ประเด็น round. คือตัดไปได้1แล้วด้วยนะแม่ง5-4แบบอีโคมันยังแพ้ Sudden round, which should have been DRX's. They will still push โดนเอาเนี่ย forward though, แต but ก now เขา we're ดีด้วย seeing อุ้ย spot stacks, low HP will fall. ตัดแตกเฮ้ย Buzz with convergent paths. เฮ้ยมีอันติอยู่บัส They're expecting it though. Look at the reposition that they start to come out with. Now the pit protects Hermes. ผมมันไม่โดนนะดิ Still, just play for time, perhaps enough. One enemy Might do the trick, Buzz. เอาขึ้นก่อน Really low, but he looks to play around with refract. เฮ้ย Is that still enough time? Goes back in. Cheer. Spots him by the What? head. A thrifty pull out of Yeah, nowhere. but man T1 once again extends their lead. Legitimately, there is no other Yeah, he engine made no that can chip do too. that there. You miss your shots in that pit, you are dead to rights. Even as a Yoru, you have that, time to ไม่ได้ activate. ครึ่งด้วยนะ Maybe one could make an argument a chamber could, but do you have the rendezvous at the right location? It's on a dime that Buzz is able to drop that refract in the right spot, and having health, it does not matter. You hit the shot when it's a time pressure moment for freeing. ของจริงของจริงครับ And a thrifty comes Hey, through Ole. for T1. No equalization on the scoreboard here. DRX again have to fight tooth and nail on this defensive side. ของใส่ที่วันต้องใช้ซิกแมน Hermes does have the op once more though, but Yeah, look, yeah, dive in from Buzz. อ๋อ Absolutely feral onto the ให้ site. บัตลงนั่งผมลอง Rest เดี๋ of ยว the team Cái năng đi though, vào đây start to make their way over to the site as well for Yeah, DRX as the yeah, plan yeah. starts to go down for Phải không? Đang stacks. chỉ cầu cảnh Hermes sát. sending it in, โอ้โห denying Izu in a 3v3. Just walking through the same ไม่ทีโอ fight as พ well. ลากลาง Ridiculous. Still เว though, ทพิชทีไร Spike แม่ง in their Không hands. lặng. T1 will get down nonetheless. Hermes Nó goes lười into kìa. dimensional drift as well, so we Ui, need tao the có team đồn to start to be tao able to tơ back à. him Không, up. mới chơi. Bane with a Ui, nó seize mới chơi could nó lock ủ that nó in. đồn. Mình chỉ biết đồn Try hiểm mới đẹp, mà to lên mà play đền. for Chơi this lắm, one as they mà push lùi lắm. Meteor out Còn of the tao lấy pit, mình trying năng to mình mới- laser mới beam hẳn rồi. onto him. Managed to do Oh, justไม่ a ไหว bit, ว่ะ but มัน still วิ่งคม Buzz all around the corner. Bắt đầu hay Finds rồi. a third. Bắt Munchkin's giòn still rồi đi. alive as well, perhaps undetected. Now inside of Bath, Giờ but lên. behind Nè, is liệp where rồi, nó tên Hermes doesn't Bà expect mới phá. Buzz. 2-0 A นะ quad Tì- kill. ไม่หยุดเลยครับ He's got the full bird's eye view Phải at to the split moment, á. doesn't he? Chủ có Multi-frag mà on nó mà multi-frag in giàu. those past 2 rounds. Massive moments from the big man in Buzz. From the opener to the closer as well. He has been absent previously. He is certainly making his name known in the server today. Absolutely sensational and ปา sharp. จับ Both in Bắt decisions Bắt. and in mechanics. And it becomes real rocky right now. เวทด้วยเวททีม That's why I'm wondering. Up, continue to have their way with things, especially Buzz just wants to dive in like that again. Yep, you asked about the economy. Oh, no. Big batch of buckies. Komodo. It doesn't give confidence, that's for sure. But with how long sometimes these teams do take in these rounds, Time to jump. it could thrifty here. We did see T1 pull that off, so Yep. Hermes is certainly window shopping at the moment. See what he can spot. Yeah, he got it. เฮ้ย got just the one. แรงจัง Look at the He's layering so- from oh. T1. Stacks. แปลก Trying to back up his It's opponent. 900 really ป่ะ important. แรงมาก At the same time, โบ๊ะ Meteor. เข้าไปที่หน้า มุมแตกเลยเมื่อกี้ Little ระยะ Journey นั้น of เปอร์ his เซ็น own. ต์รอดสูงนะจริง เออ
The thing for me Like right now Mark. is he does just need to take this super slow, clear every single corner, leaving no stone unturned, and just recognize that Hookah is dirty for his team. As long as that's communicated, it should be a very easy job done here for T1. Even if you are going towards Hookah, you can prowler this. And that's exactly what they do. Oh, it doesn't quite go in the right corner, initially. But at least they still managed to find the trades necessary. So, Bane in with Bandit, quite line up the shot. 1v3 now with just It was that kill right there. Bane finds that one with the Bandit. Maybe a tenable scenario for freeing to have found this one. Munchkin seals แต่ว่าก็ยังเบรกได้หนึ่ง T1 จะมีจังหวะได้เล่น 4 series points to close this มาตรการเป็น to 2-2 earn their first Pacific win against เมื่อกี้ยิง DRX. ไม่ตายไง แต่เพื่อนไกลยากอยู่ที่ดูละ momentous if it does happen in the upcoming round. Fantastically played all throughout. Buzz stepping up. Would be a painful one to suffer if you are on the side of DRX, but otherwise, we'll see what this buy can do for the team of blue. Poison orbs being set up for now, but at the same time, DRX ต้องขีดไปตามเฟดแบ็กกลับมา no nothing, just the rifles. Trying to peek around, 3-8 นะ waiting out the gate crashes once again. Got to make some really big decisions here as DRX, or maybe you have to cut a couple of corners. เข้าไปเลยอันนี้ No matter which way you think about this one, it is gonna be awkward. ตีกลับเลยไหม He will try to apply some pressure for now, at least. Dimensional drift in the sight. Immediate smokes drawn out. ปีนี้มันไม่ค่อยดีนะสถิติต้นปีของเรา Catches onto one. Mako into the corner though, tries to play around, but unfortunately cannot go turret mode. It's gonna be Stacks pushing on through. Munchkin as well covering the back ends, and that leaves free alone. Cold. He wants to go out of the smoke, but he can't. Spike getting planted as well. He will just take a little. คือ หมดใจเพราะบัตใช่ไหมตอนแรก ให้ทีวันเนี่ยเป็นเกาหลีทีมโนหนึ่ง แล้วบัตแม่งไม่เคยยิงเลยไง ก็เลยเลิกให้ทีวัน แล้วพอเลิกให้เป็นไง วันที่บัตแม่งยิง มันมีพลังงานมันมีพลังงานอะไรหรือเปล่าวะเพื่อน unbelievable ใช้คำนี้ได้เหมือนกันนะ unbelievable ก็เฮเลติกไงหมดใจคัมแบ็กให้คัมแบ็กยิงพอไหนเชียร์ เหมือนเมื่อกี้ แม่งไม่ยิง เหมือนเมื่อกี้ที่มึงกับกูพูดไงเฮ้ยสปิดมีภาพนะ 12-8 คัมแบ็กได้ทีละวินแม่งเอาเลยแม่งโยนเลย เอ๋ย เป็นเล็กเจอทีวันเพื่อให้ใคร เปปเปอร์เล็กทีวันเปปเปอร์เล็กเด้ เป๊ปดิยังไงให้เป๊ปอยู่ เนี่ยวันก่อนเจอเจนจีบัตยิง31ตัวลบ17เนี่ยที่โหลเนี่ยทั้งเกมนะ10 คนเนี่ย บัตเจอเท็กเจอร์ดิแล้วแบบเขินยิงไม่ออกเลย เจอหนอทีมก็ยิงอยู่นะแต่ก็แพ้ เอ้ยว่าสแต็กสอบผ่านไหมตอนนี้ยังดีอยู่ไหมยังดีอยู่ไหมใช้คำนี้ด้วย ถ้าในฐานะที่มันไม่ได้สั่งอะผมว่าแม่งไม่ค่อย หาคนมาเปลี่ยนละ ผมว่าอินนี้ดีอินนี้หลายคนดีกว่า แต่ถ้ามันสั่งแล้วสกอร์ประมาณนี้โอเคได้ แสดงว่าคิดไปทางเดียวกัน ผมมีความรู้สึกว่าสแต็กถ้าไม่สเต็ปมาผมว่าต้องเปลี่ยนว่ะ แต่เรื่องการส่งของอะไรมันยังโอเคอยู่ แต่ผมรู้สึกว่าทีวันมันยังแบบมีคนแบกอยู่ มันต้องมีใครแบกสักคนก่อน อารมณ์เหมือนทีมเลยว่าที่แม่งแฟนาติกอะที่แบบว่าต้องมีใครตื่นอะถึงจะชนะ เหมือนแคชชี่แบบ ดูเล่นเนี้ยถ้าเพื่อนมาไม่มา แต่เพื่อนไม่มามันมาให้ โอ้แคชชี่นี่ ตื่นจัดเลยตอนเนี้ยผมบอกเลย ไอ้แคชชี่นี่คุณภาพครับแก้ว โคตรดีอ่ะตอน เหมือนตอนออปติกนี่คือแทบจะแบบคนละล่างอ่ะ สงสัยอยู่กับพี่โบ๊ทแล้ว โดนละลาย ใจชื้นเอง ตอนอยู่ออปติกไปดูหน้าดิเคยยิ้มที่ไหนอ่ะ ตอนไม่ที่มันไม่ยิ้มไม่ใช่มันเครียดเลยแม่งต้องดึงแข่งกับวิกเตอร์ ตึงกันดัง คือ วิกเตอร์ก็ หน้าคือต้องตึง ดึงตอนนี้วิกเตอร์ไปไหนแล้วหายไปเลย หลุดวงโคจรไปแล้ววิกเตอร์ วิกเตอร์ดึงจนพี่เอ๋ยหมั่นเชี่ยวลำยิงหน้าไม่อย่างกับมาเฟียฮ่องกงดึง โอ้เหมือนเลยแหละ ไม่ได้ ดึงที่หายพอมาอยู่กับโบ๊ทนี่แบบไม่ต้องดึงอ่ะยิ้มแบบมีความสุขเล่น ยิ้มตลอด มีพาโบเอสโค
ไปแล้วครับแชทเจอกันครับ ขอตัวไปพักผ่อนครับ ไม่ไหวแล้วตาล้ามากเลยวันนี้ตื่นไวด้วยมันก็เลยแบบทำให้ตามันค่อนข้างที่จะล้าหน่อยครับ แต่วันนี้ก็จะนอนเร็วๆครับ ขอให้ถ้าคือรู้สึกง่วงปุ๊บผมขึ้นข้างบนนอนเลยจะไม่ฝืนเจอกันครับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ มันมีแข่งปะวะพรุ่งนี้ ไม่มีใช่ไหมวันจันทร์ไม่มีเจอกันครับบ๊ายบายขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับผมบ๊ายบายนะครับ ขอบคุณที่มาดูนะครับ ขอบคุณครับ วันนี้ energy น้อยครับ ไม่ค่อยพูด เป็นเพราะว่านี่แหละนอนน้อยครับ เพราะว่าจะเปลี่ยนเวลานอน ขอบคุณครับที่มาดูนะครับลืมปิดสตรีม